Saudason, saudason, nha sta ben dretu? N tevi ki troka di aparelhu li pamó parse-m aparelhu ki tinha prubléma li. Son mó ki sta? Son sta dretu? Ya, nha sta ta ben? Ya, parse-m aparelhu ki N tene li, ki N tinha. Nton, E ka sta grandi e ka sta grandi kuza e ka staba nau e ka sta propi nton son sta dretu ok kel-li parse ma ta fika-nu más más i básiku rial i dja nu troka di aparelhu nton izatamenti sima nu fla xa-m poi djam dja djam djam sta li. Xuensa sta li el ku sabidu Sabidu bo bu sta li Nhos entra sabidu N fla-u ma mandau konviti Nhos ka sta ta fla nada Ora ki N fla-u ma mandau konviti Nhos Nu ka ta konsigi Dja N mandau konviti la sabidu Dja N sta li tanbe Dja N dja mandau konviti Nhos dos li Nhos fla algun kuza Ok bo bu sta li Dja N mandau konviti tanbe Nu odja li si nu ta entra li. Bon, dja entra un, kel kel é djam, kel ku kamera la é djam. Sabidu é, sabidu é bo é djam ki entra. Ah, é bo, bo ki ta pô kamera. É. O bo pentia hoje, ô mãe, tem bom régua lá, mano. Bom régua. Régua na régua. Régua na régua. Ta lembra nha tempo na 90 e tal, quando ta fazeba régua. Eu gosto do cabelo, cabelo está show, não? Yeah, N ta fazeba régua, rap, N ta binha di fera, igual ki minha di fera passa flan si minha mudjer. N fla, mos, hi, nha brother, é bu mudjer. Fla, Cabo Verde, inda es kreba a Copa. Copa es kreba aí, man, minti es ka kre evolui. Es kreba a Copa. Mo, bu sta tudu dretu, Djan, bu sta na paz? N sta na paz, sta na paz. Exato, exato. Yin, yin e yang. Sabiru dja mandau konviti, bu ka sa fla nada. Sabiru, bu ten ki entra. El fla ma bu ka sa konsigi entra. Xantona mandau el la pamodi mi dja mandau konviti. Xa odja, go live. Djobi la. Djobi la, Sabiru. Djobi la pamodi dja mandau konviti. Dja bu, dja bu entra. Gosto de Ó, dja, dja parse dja entra, ma N sa dja só bo dja. Bu só dja-l? Não? N sta li, N sta li, N sta li, nhos ata obi-m? Bon, obi-u nu sta obi-u, ma mi N ka sta odja-u. Dja, bu sta odja-l? Mi Não. N ka sta odja-u tanbe, N ka sta odja-u tanbe. Mi ata Bon, odja dja, ma N ka sta odja-u. e kel é di nhos sabe, kel é internet, basta nu sa ta obi kunpanheru. I nos povu sa ta obi-nu? Kamaradas, nhos tudu, nhos sa ta obi-nu? Nhos fla-nu la si nhos sa ta obi-nu, dja nu tene 65 di almas li. Nhos tudu sta obi-nu dretu? Son? Son sta tudu dretu. Sabidu, sabidu el ka ta liga kamera, el fla el ka me ka me ka ta el ka kre liga kamera, nton nu ta bai ku audio. N ka sai, el fla el kre faze un konversa sen N fala ku el, ma el fla el ka ta liga kamera. Nton nhos ta Nu meste saber kel la sta na bo. Splika-s la bu kondison dipôs ô modi, má si son sta dretu, nu sta dretu. Mi N sta ta odja dja, N sta ta obi nhos dretu. Saudason. Nton, antis di nu kumesa, nhos ta faze un aprizentason i sobri nhos, nhos é kenha, pa kenha ki ka konxe nhos li. Pode kumesa ku Djan, bo ki entra primeru. Bon, eh, boa noite pessoal, spero que sta tudo dretu, saudason. Alguns di nhos dja debe konxe-m, ami é Djam, uh, N ta N ta fla na nha kabesa mi é un kriador, un kriativu. Acho ki fla sô ma mi é artista dja ka sa ta ka sa ta kabe más, mas mi trabadja ku artis, nha área di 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 trabadju, piskiza i studu i enfin é é arti. N ta faze trabadju sobretudu ku artis performativas, artis vizuais. E é isso, mi super un pessoa txeu kuriozu pa temas diversus e e acho ki ken ki ta ken ki ta ken ki ta bai tras di nha trabadju ta konsigi odja kes diversus temas la. Un di kes temas ki N ten dedikadu el txeu na ultimus anus é afrofuturismu. Na verdadi, nu sta ta dizenvolve un manifestu CV futurista, ta spera ma en brevi nu ta ben fala sobri kel-la. E é kel-la. Nton, eu acho ki nu sta li nun puzison di di algen ki ten ta parti di un perspetiva di di lugar di arti komu se ária di formason umanu. Nton, é kel-la. Boa noiti pa tudu algen. Sabidu? Boa noite, boa noite. Ami, ami é sabidu, parse ma nhos dja konxe-m e é un poku difísil ben deskreve nha kabesa, ma oji N ta ben li pa nu ten un konversa ku, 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 ku Djam i ku bo e nhos ten ki ta poi na kabesa, N ka sta ben li da nha opinion, N ka sta ben li pa afronta ningen, N sta ben li pa nu diskuti, odja e nu faze, e nu poi pezu na balansu. Ami N sta li ku dos pesoas, kes dos pesoas nu ka ten mesmu ideia, nu, kada un ten se ideia diferenti, ma nu sta li pa nu dizenvolve, nu ka sta li pa nu stagna nun kuza i, i, i nu ka sta ben li pa faze gera. So kila ki N kre fla. Exato. Pamodi kel la ki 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 N fala ku ku nhos tudu dos é i pa tudu nhos ki sta li é é un é un konversa mesmu, é é un troka i idukativu, sima nu fla, através di informason i dadus i pa nu konversa mesmu sobri kel lei i ki pasa, ki nu pasa na Burkina. Nton e tevi un resposta imediatu, pamodi na mumentu ki N pô-l nu staba en komunikason mi ku Djan pur akazu, nton mi kantu kantu N pô-l, nton Djan komunika-m logu, N fla-l, yo, ta ba ten un monti di kumentáriu, ma mi propi N spanta pamodi kantu N djobe na poku minutus dja staba kuazi 100 kumentárius. Nton normalmenti na post ki N ta poi 100 kumentáriu na poku minutu é un reason rápidu i pa gosi pa 100 e devia txiga 1000 kumentárius i bu ta odja mesmu ma e toka na emoson di pesoas. I mi N pensaba ma ta ba tinha txeu reason, pur izénplu, a favor di kuzê ki lei ki pasadu na Burkina, ma kantu N kumesa lé kumentáriu N topa ma E foi totalmenti kontráriu. Grandi maioria puzisiona mesmu kontra kel disizon la di parlamentu di Burkina i sima nu lé li artigu ta fla di BBC ma Burkina staba entri kes 22 antis di kel lei li paízis ki ka sta ta kriminalizaba i pesoas di mesmu seksu pa ten relasionamentu ou permitidu pa ten algun relasionamentu entri es i gosi li dja torna parti di kes, inkluindu nu ten, N ka sa lenbra si é Uganda ki ta ta bai ti pena di morti pa pa ki lei ta fla kontra i relasionamentus di mesmu seksu. Ago, nu podi kumesa ku Djambo ki entra primeru i kual é bu análise ki bu ta fazi sobri kel kiston li en relason a Burkina? Pamodi Burkina bu ten Traoré, un joven 30 i poku anu, nton ses ideia sa ta bateba tudu lugar ku disizons ki es sa ta tomaba. Nton, kantu bu odja kel notísia li, sin, kal ki é bu análise ki bu ta faze? Sima N fla, nho ta da nho 5 minutu pa ninhun ka ten kel más ténpu ki kel otu. Si bu krê tirmina antis, nhos pode tirmina, má nu ta tenta ten un konvérsa ikilibradu li. Kual é bu reason en relason a kel kiston di kel lei li ki pasadu na Burkina? Ok. Bon, pa kumesa, N krê fla ma realmenti Foi aquilo que me falou em off, acho que a última coisa, ou, talvez a segunda coisa que nós estamos a discutir ali é o sexo dos anjos. Acho que a primeira coisa que nós estamos a discutir ali é uma coisa que não pode pagar dois conceitos que acho que é muito importante no pensar, o conceito de biopolítica e necropolítica. Que é basicamente, necropolítica é um conceito de Achille Mbembe, que é um dos maiores teóricos que não tem africanos na atualidade, e que está pega na konseitu di biopulítika di Foucault pa pensa di modi ki kualker mekanismus di puder ki izisti na sosiedadi pa di algun forma faze juston da vida, ou seja, faze juston di ken pode vive, ken pode asede, kuze ki algen pode asede, ken ten direitu a, ao ke, kuandu, komu. Nton, óras ki bu ten un, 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 un tipu di komunikadu di kel-li, né, ki ta pa apanha-nu asi meio di surpreza nos tudu, di un pesoa ki nu sta ta odjaba kon un nomu komu un nova vanguarda di, di movimentus pulítikus na Áfrika, komu inspirason ku, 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 ku sertus movimentus ki, di algun forma, munti di nos juventudi sta ta revindikaba munti tenpu, nun jerason ki ten stadu ta faze ruturas ku justons afrikanus ki realmenti, di algun manera, ta perpetuaba lójikas di kolonialidadi dentu di Áfrika. I óras ki bu ta ten un, un tipu di disizon en ki Stadu ta pasa ta arbitra sobri. é, intimidade, né? Sobre é, a intimidade de pessoa, sobre controle de reprodução, também porque tem a ver com isso, sobre controle de corpos, mas também sobre controle de liberdade, de liberdade de corpos, de a ser e a prazer e a desejo, e de como que isso é um mecanismo de manipulação da subjetividade, de manipulação de um projeto de pensamento, que tem vários e várias e várias camadas, que não também falamos com certeza ali, mas isso é um primeiro resposta, e que devem a pensar o quão isso representa um retrocesso, né? O quão isso de alguma forma, para mim, para que as várias pessoas que se bufla comenta e que de alguma maneira acredita que pensa o avanço do continente, o avanço de tudo que é histórica, de culto, de, de, de alguma maneira de dignifica, de bem para viés históricos, desmistifica, descoloniza a mente e de realmente não entende como a África é plural e que existe todo um passado pré-colonial que não que se está cada vez mais, mas que é propriamente completamente desconhecido, porque existe literatura bibliográfica vai publicar que tá documenta povos originários, povos diversos, espalhados por diversos é, de meu só corta, de informação corta. Não sei se Não, você tem algumas interrupções, mas pode continuar. Tem alguns cortes, é internet, Zé. Yeah, sorry, pessoal. É, horas que ela está acontece, que que num movimento histórico que não se vive de realmente pronto, tem esse processo que fala acordamento, né? Acordamento e de uma certa reivindicação de uma perspectiva de uma África plural, uma África diverso, onde que não reconhece o sentido de humanidade a todos os corpos, a todas as formas de expressão, a todos os credos, a todas as crenças, e de repente tem um posicionamento que é um posicionamento de opressão, de perseguição, de pressão, de, de um fator que parece para algumas pessoas assim, ah, mas é o relativismo cultural da religião que não pode discutir, dando que discutir em outras lives para desmistificar a questão biológica, mas o que mais importante da primeira dessa primeira intervenção é falar modo que é possível não equaciona, né? Modo que é possível não estar perante uma decisão que realmente está dita sobre a gestão de vidas e a gestão de mortes, a gestão de acessos. E qual é que é o perigo, né? Já isso por si só já é grave, qual é o perigo que isso constitui para a liberdade de bo enquanto homossexual, né? Porque se, então lembra no nosso primeiro live que não falava sobre isso, ainda conclui dizendo isso. Se nós luta que for para a emancipação de todos, né, de todos, se não se, não, se nós enquanto africanos, afrodiaspóricos, afrodescendentes, nunca entende que a luta pelo combate ao racismo é a mesma que é para o combate ao patriarcado, ao feminicídio, que tudo é um germe que está bem de um lugar que é o quê? O lugar da crença de que existe um ser humano específico, que é um homem heterossexual embranquecido, né, de preferência loiro, que tem direitos superiores a todos os outros e que te domina sobre e habita sobre aqueles corpos e te detém o privilégio e o poder de evitar as regras dessa maneira. Então, se nunca entende que todas as lutas estão no mesmo toxicidade, e se não está ser a favor de uma coisa, mas para outras não está ficha ódio, vai acontecer que, por exemplo, se para finaliza, bota tem um casal, um pai e um filho está andando na rua, ou como um abraçado, está a ser apedrejado e morto por ser acusado, por simbólica ela representa um atentado à tal sagrada heterossexualidade, masculinidade frágil, todos os outros. problemáticas ki kela ta traze. Então, o primeiro impacto é, é, de, é de um certo desesperança perante, perante um, o, o que pode ser, na verdade, o futuro de, um, de, um, de uma governação que, que não esperava certas coisas, mas lá está, é, é preciso é preciso realmente não entende que, que é um, um caminho um caminho que é preciso analisar para vários arestas e isso, minha primeira intervenção está começa para ali. Yes, beautiful. Sabiru, e jam, jam tem 7 minutos que, que, que toma ali. Sabiru, e então tá dá aquele 7 lá, ou que se você toma aquele 7 ou menos. E mesma pergunta, qual foi, qual que é a interpretação em relação, quando hoje aquela notícia lá, qual foi o sentimento, o que você está trazendo ali como introdução? A, minha, a minha primeiro sentimento foi, pessoalmente, me fica de acordo, mas antes de me ficar de acordo, tem que ir hoje aquele lei, é um artigo, tem que estar ali, ponto para ponto. E naquele lei tem quatro parágrafos. Então, antes de, de, de agir com emoção, de alguém também ser, também ser penalizado, a mim vai ler artigo e depois vai, vai, vai entender o que é que é aquele artigo. E, e justamente é bom na, naquele post, primeiro reação foi reação que alguém veio com, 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 com emoção, sabendo uma cada lei que está saindo num país está saindo de acordo com, com, com sua cultura, com sua raiz. Que lei, se horas que nos vale artigo para artigo, está certo, é, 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 tá pune, mas se nos vale artigo para artigo, é para contra um certo agenda que se quer puxa para, para, para a África. A mim está falando, eh, horas que não estou o primeiro, primeiro parágrafo, coisa que está falando, de, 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 definição da prática homossexual. Considera-se prática homossexual qualquer acto sexual entre pessoas do mesmo sexo, bem como manifestações públicas que promovam e incentivam ou, ou facilitem tais práticas. Coisa que está a falar? Ele é que está proíbe diretamente alguém de ter de, de, de ter se escolha de fazer coisa que crê. E até explica no primeiro, no primeiro parágrafo que é para alguém que promove que lê. Tanto e, e que, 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 que lei sei que antes de que lê, tinha um lei que, que já saía, que era para alguém, que, especialmente mulheres ou homens, que fica a adopta um, um disciplina de mostra-se corpo. Você percebe? Então, que lê, para mim, a minha ser é que alguém pode fazer coisa que crê, mas e, e lá te, e, e te defende, como está falando, eh, para alguém que fica a mostra seu corpo à toa, para que fica a sexualiza seu corpo. Bom, a minha foi a coisa que, que tinha para falar de que, de que ele volta ali. Uau, o, o que usa, usa pouco tempo. Bom, Não, essa da descrição usa menos que 3 minutos. E, bom, Jam, nunca sabe se você quer comenta na algo que é falar ou fica o parte de boa apresentação, mas vou pôr vou pôr toma lá. Não, acho que tenta prestar bastante atenção e ok, vamos lá, várias coisas que me apontaria. Primeiramente, ainda acho que tem um, um, um coisa que, que, que na fala de sabido também anotar que é algo que, que, que eu gostava para não refletir sobre. Essa questão de agir com emoção. Acho que é uma coisa que é é cheio deslegitimizado, né? Tipo, nós notação é algo que de alguma forma não, não uh, é próprio do, da própria forma como o Ocidente tá, classifica o que é que é a maneira de lidar com situações. A nós é seres essencialmente emocionais, ou seja, a emoção é bússola, emoção é conhecimento, emoção é aquilo que está apontando para onde que nossos valores, nossa crença, nossa sensibilidade no mundo estão. Então, agir com emoção é também um tipo de sabedoria. É claro que, provavelmente, o que não deve fazer é não agir somente com, né, e tenta como é que não estou a conseguir para a emoção, de alguma forma, ser bússola, né, não ser destino final. Porque a emoção pode ser, lá está, pode ser uma interpretação também de alguma forma que nós nunca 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 consegui nunca consegui decifrar totalmente, né? Portanto, isso porque normalmente isto faz, por exemplo, ser muito, é muito emocional, você está a ser muito emocional, você está a ser racional, como se emoção e não fosse um caminho de conhecimento também, né? Uma forma de expressar aquilo que na verdade é da ordem do sensível, do corpo, do saber e de toda uma experiência que não tá, que não tá, que aquele corpo, né? Na mundo. Depois, tem outra coisa que foi trazido na fala de Sabino, que é a questão de acordo com a cultura do país. Ele não tá acaba, volta para a questão de relativismo cultural, que é algo que é muito discutido e que acho que é algo que faz seu sentido não discutir ali, que é pensa, ok, até que ponto é que o relativismo cultural é superior a denominador mínimo comum para a categoria de ser humano? Ou seja, botar um, botei sociedades com seus códigos, regras, formas de ser está nesse tempo, nesse espaço, nesse território, nessa forma de convívio. Mas o que é que te garante, o que é que te garante, o que é que te garante a categoria de ser humano? O que é que está fazendo conseguir considerar o outro como ser humano se nunca tem um denominador mínimo comum? E acho que, embora não saiba, mas direitos humanos é um grande construção de um pensamento iluminista ocidental que era racista e até faz exclusão de um conjunto de, mas pelo menos acho que já não estou conseguindo hoje em dia, enquanto geração, de fazer um afrontamento de aquele lugar do que é ser humano, né? A mulher, o negro, o gay, a pessoa trans, a pessoa PCD, que é pessoas que naquele projeto de homem moderno, né, do ser iluminista moderno renascentista que existia, que era aquele que no projeto de expansão e expropriação, atrocidade marítima que se fazia, esse quis levar para o mundo inteiro. Mas isso para Flama, quando não fala de cultura e país, e não está hoje o relativismo cultural, sem uma salvaguarda, a busca por um dominador que te protege o que é o direito à expressão, prática, né, a vida e ao acesso, porque quando não tem uma lei, né, quando tem um Estado que arbitra sobre o controlo da prática sexual, que é uma prática íntima, porque você falando, mas não é que criminaliza a prática em si, é que não criminaliza em público, mas quem estava a fazer, quem que estava a fazer a prática publicamente, né? A prática sexual em si não é punida por lei, por qualquer pessoa que o faça, né? Que tem que estar ser especificamente haver um agente na tribunal ou no corpo legislativo para ter uma lei que está especificamente fala para um público que com todas as letras e fala que essas pessoas em si serão perseguidas, serão, né, criminalizadas, serão multadas, em outros países serão mortas. Então, o que isso quer dizer desse tal projeto que bu ta fala? Saber, qual que seria esse projeto? Um projeto que até reconhece que existe praticamente 1500 espécies de animais que tá, pratica sexo com animais do mesmo, né, do mesmo sexo. Então, como é que isso, do ponto de vista biológico, se não era para existir, porque é que existe, né? Porque é que existe na forma, na, nas mais diversas formas da natureza? E porque é que existe um projeto, lei, que tá, especificamente controla isso? O que é que isso quer dizer? Qual que é camadas de visão que pode ser um reforço de um ideal de masculinidade, de um ideal de que a heterossexualidade tá, de alguma forma contribui para uma ideia de reprodutibilidade, como é que isso pode já rapidamente bem incidir sobre a gestão de corpos femininos? Daqui a pouco está proibido anticoncepcionais porque a mulher ela serve para parir e não pode, enfim, ou seja, até que ponto uma quebra num lugar de reconhecer o direito do outro pode ser uma destruição. de, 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 de vários, para todos os lados, né? Para todo, para toda a gente. Então é, é isso. E há mais coisas por dizer, mas um, um querer passa. Ok. Beautiful. Sabido, bu ten Ok, tempo, sim. espaço, mas espera, antes de responder rápido, já não tem aquela pergunta ali que Sheila faz ali, SFV, que foi, mora que europeus convencem africanos uma poligamia é errado, mas uma homossexualidade é correto. Que essa pergunta é, foi pergunta ali para bo, para pôr, entende, pin ali, exatamente, foi, mora que europeus convencem africanos uma poligamia está errado e uma homossexualidade é direito humano. Pergunta para John. Pô-la para pôr e trel, para que ficou frente e rosto ali. Mas, olha, espera, mas isso não, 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 eu não considero aquela, aquela, aquela afirmação lá completamente correta. Primeiramente, é, a questão ali está, é, é o contrário, o que acontece é, isto de coisas documentadas historicamente, né, porque durante o processo de invasão do continente africano existe existem vários documentos historicamente que pode ser consultado inclusive na internet. Inclusive quem que foi rei especialista naquela foi inglês. Isso foi muito específico na, na questão de documenta se, se essa forma de se essa forma de, de violenta povo, povo, povos africanos, que os vários povos. E um desses projetos, como, como, como únicas principais, um, digamos, financiadores e parceiros desse, de, desse episódio histórico, era a própria Igreja Católica, no momento em que realmente queria-se fazer um, uma difusão de controlo e de, e de, e de, de certa maneira, de imposição de uma religião na, na grande escala. O que foi o que foi o que aconteceu é que para que para para poder defender a ideia de a sagrada família, a reprodução, etc., foi feito uma, um reconhecimento de que os vários povos que existiam com, com práticas, atenção, práticas que não são consideradas homossexuais, porque não tem que ter uma coisa. A leitura homossexual, heterossexual, não é uma leitura universal. Pessoas que fazem sexo com outra, isso é uma leitura ocidental, ou seja, é o outro que vem e que diz que o que tu estás a fazer é errado de acordo com a sua leitura do mundo. Ou seja, aquilo que Nuta falava que era relativismo cultural, o problema é quando o relativismo cultural se torna hegemônico, se torna uma coisa de controlo, de achar, de achar que todo o resto, né, deve, deve ser submetido a uma forma de, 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 de ser e tipo elimina, e tipo mata, tipo, tipo extermina quem aqui de alguma forma cata, cata bem. Euro, em, ah, desculpa, num país europeu que aceita a poligamia, onde direitos humanos de que os homens lá. Naquele país europeu que casamento poligamo é aceito, nenhum. Mas isso não é um problema, eu acho que isso não é, um, não é uma discussão, até porque a poligamia, ou seja, porque, porque que isso não é. Vamos lá, já que eu queria para a poligamia. O que é que a poligamia João, é? espera assim, espera um segundo, sim, que se saber o que responder, vou pôr toma por Yeah. por toma questão ali Yeah, como assim, não é como é que a conversa sobre a poligamia. Não, é aquele que Yeah, só foi, ok. ele deu vários, e, bom, ele também fica a fazer perguntas em sequência, bom, a gente entende esse raciocínio, só que vou pôr toma, como bem retoma a partir do comentário de Sabiro, ok, Sabiro termina, vou pôr retoma, vou responder a ele, então, para mim, ele também, ele também fazer várias perguntas ali, sim. Aí Sabiro, pode e, e trazer o, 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 o entendimento essencial sobre o que eu tinha por responder sobre o comentário de Jam, depois na hora que Jam toma, ele aborda aquela questão de pergunta de brother ali. Ok. Então, uma pergunta tem uma afirmação. Primeiro, naquele lei, para modo nós não há para pedir lei, a nós nunca está para pedir ser ou deixa de ser, para modo ninguém que te pode controla coisa com alguém está querer fazer. E eu e, e, então volta para aquilo. Para modo aquele lei, quando é bem baseado na cultura, na espiritualidade. E a nós já não sabe, mas a África está a ser atacada para tudo cá. Então, que ela é um ato de soberania para modo Sabiro, na Sabiro, Sabiro, Burkina tem que- espera, para, para, pausa, um segundo, nunca queria interromper o mesmo, mano, queria fazer um aviso ali para pessoas que entram tarde. Nós ponderem os comentários para mim que li que aqueles lives à toa aqui no canal. Já me falava no início, comentários gaiato ali, que tem nada de acrescenta, comentários que sai fora de tom. Nhos ponderal. Nhos tene algun kuza pa nhos kumenta o nhos kre entra na live, nhos pode entra mas tardi. Nhos sta avontadi di faze purgunta, ma N ta staba ta odja uns kumentarius li nada a ver. Nton, ultimu avizu ki N sta faze li, mas un kumentariu fora ton, anos é adultus ki sta li, so algen grandi, a. Kualker kuza ki nhos tene pa nu fla, ka nu fika li na kkkk, gargalhadinha li ka sta nu adolescenti li. Nton, ultimu avizu, sabidu pode pode retoma la. Diskulpa-m la, bon, sta odja uns kumentarius la, nu tene moderador la, nhos ta faze kumentariu gaiatu, nhos ta tradu di li. Pode toma la, Yeah. sabidu. Kuza ki N kre flaba, kel lei é di akordu ku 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 ancestralidadi i ku i ku i ku no rais. Sima N ta flaba, dja nu sabe ma Áfrika é takadu na tudu pontus. E ka só na, na rasismu é un kuza global. Sima Suprimo ta fla senpri, é é maior relijion ki ten na mundu. Inton, kuzê ki kuzê ki kel lei ben pa faze? Ben pa proteje família, pamodi na ancestralidadi i na i na spiritualidadi afrikanu ten un omi ki é simenti i ten mudjer ki é tera i ten fidju ki é kontinuason. Inton, dja nu sabe desdi skravatura dja nu foi mortu i nu sta i nu sta na na un na un retórica supremacista branka undi es es ta fla ma nos é minoria sabendu ma nos é ka ninhun minoria. I kel lei ben tanbe pa proteje kriansas pamodi oji na Europa ta ten kes ajenda LGBT N ka sta fla ma é tudu LGBT, mas tras di kel ejenda LGBT ta ten kes kamufladus, kes é violadoris, es é sploradoris i es es ta es ta kre puxa kel ajenda pa kriansas i i i i pa seksualiza kriansas, ta ben mostra kuzas indisenti na kriansas, é kela é pa proteje kela, pamodi na primeru artiku e ta splika ben. Djam dja bu oia dja bu oia dja bu oia dja bu dja bu lei 4 kes 4 artikulu di di kel lei? Bu lel? Bu lel? Nton si bu leba bu ta odja ma é pa proteje família pamodi el é ben ku kel manera ki é pa artikula ki é pa pamodi si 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 anos nu ka asumi nos soberania i kel Burkina Faso ka ben ku se própiu raís i ku ses própiu pensamentu, sabendu ma mésmu si kel lei sta la, ta ten sénpri opozison i ka ka ninhun lei ki un pulítiku ta poi ki ki ta ben reji realmenti ser umanu, pamodi ser umanu el é ka ninhun robô, el ta reaji di akordu ku ses ku ses manera. Mas Di kel manera ki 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 a ta bai é ki exatamente es dja fla ma kel-la é ka bon, dja retrosedi sabendu ma el a ta bai na ses rais. Nton é pa pa adopta tudu kes kes ataki di di Europa sabendu ma maior instituison, maior obi oji ki sta li oji é ka judeus, é LGBT. Es ki ta kumanda, es ki ta faze, es ka ta es ki ta disfaze. E muitas das vezes es ta entra pa kel porta di freedom, sabendo ma kel é ka freedom, sabendo ma kel próprio agenda de LGBT de, de, que, que, que está hoje, es mesmo que es, es é capitão de racista, es ka gosta de, de africano. Hoje em dia bu pode papia de tudo kusa, bu pode bu pode bu pode tudo alguém tem se direitos, mas o único que ka tem direito hoje em dia é africano ku si ku, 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 si, ku si kultura, sabendu ma é omi, mudjer ku, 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 ku fidju. I kuzê ki es ta faze? Es ta seksualiza tudu, es ta adultiza kriansa, es ta faze tudu kela. Si é pa un ser umanu adultu toma si direson, faze kuza ki el kre, kada un faze ku si kabesa. Ma pa puxa kel ajenda ki é pa eh, nu ten ki ta seta konportamentus ki é, ki é imoral, e kela ki nu ka ta seta. Nton, na kel sensu kel lei ben pa priubi kuzê? Kes kes paredi undi algen ta sta ta sta mal bistidu, ki ta anda la atoa, i kes ajenda ki ta ba pa skola pa pa splika kriansas ki es sta pikinoti, ki es ten ki ta prende kuzê ki es ben pa prende, pamodi un kriansa ka ka omi ka mudjer, un kriansa é un kriansa, es sta la pa prende. Nton, as vezes nu ta emosiona, nu ta ben ta torna ben la, nu ta emosiona, nu ta fla kel li kel otu, não, ma anos é un ser ki anos nu ten ki ta prende ku nos erus. Si kel kuza la sta mal, manha nu ta odja, ma oji ami, pa mi, N sabe ma sta é normal, sabendu ma oji afrikanus kuze ki ta odjadu é sima na kel tenpu ki nu sa di di barku, é pa o é pa faze dinheru. ou é pa ser un objetu seksual. I as ves nu ten ki ta pensa ma tudu kes kuza la as ves ta tokanu pamodi anos nu ka sta pensa ku kabesa, anos nu sta pensa ku utru kusa. Era so kila ki N kre flaba. Wow Jam, dja parse-m odja ta tra un monti apontamentu, inkluindu kel kumentáriu di broda. Bon, tenta mete-s tudu na kel ótika di kual é bu resposta li. É monti kuza. É, ok, responde, bom, sa ben tenta ser super rápido, embora é, é, é coisas profundo. Bom, sobre questão de poligamia é o seguinte, e, ka nu skese ma o projeto, mas tanto poligamia como monogamia não é só um projeto, não é só um projeto de organização social, é um projeto econômico, é um projeto de, de um planeamento. Enfim, ou seja, isso para fla ma o projeto europeu, de acordo ku, ku kel ki pessoa, ki kel pessoa fla, desculpa, não se lembra nome, porque que é uma coisa que é outra? Porque é o que interessa àquela sociedade e para e pa o conceito de família, família nuclear, pai, mãe, filho, e mora que ela é uma questão também patriarcal, de, de, né, de, de seguir linhagem, e mora que bota fazer toda aquela questão da família margarina e, e gestão, né, da, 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 da do acesso à escola, à educação, etc. E, e, e ter um controle sobre os corpos e sobre como é que a suposta reprodução e a gestão econômica é feita. É mais fácil vou fazer gestão de, de, de famílias nucleares do que vou fazer gestão de famílias uh, né, poligâmicas e, e, e na única que existe. E, e de alguma maneira também para ter uma, uma, uma espécie de moral, uh, uma moral um, patriarcal, né? Ou seja, a figura do patriarca que de alguma forma terrenos, tem territórios, tem propriedade privada, e uma conta fazer gestão de propriedade privada onde, onde que tem, né? Para botar um bilionários é preciso que haja toda essa questão do contexto socioeconômico de por que as sociedades eurocêntricas não são tão poligâmicas. É uma questão da questão financeira mesmo. Um, agora, respondendo a várias coisas ali que Sabino partilha, de qual, da qual uh, então, se eu perguntas que é quando você fala, a lei não serve para controlar ninguém. Uh, como assim a lei não serve para controlar ninguém? A lei é exatamente feita para controlar. É, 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 é quando a família que está controla o desejo. A lei que está controla o desejo, mas ela, ela está é, de alguma forma arbitra e opina sobre o desejo. Essa está falando que bobo tem o direito de sentir aquilo que você está sentindo e que se você sente e praticar, bota ser, uh, bota ser penalizado. É isso que a lei está falando. E, e sim, e sim um lei que é lei. Uh, depois, outro, outro argumento que me acho que é extremamente interessante de não pegar nele, é essa questão continuar de falar de utilizar ancestralidade, espiritualidade e raiz, que estas palavras do que foi usado, para cometer um, um ato falho, na minha opinião, que é parte do princípio que existe um, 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 uma concepção universalizante de que é que é tudo coisa ali. Existem várias ancestralidades africanas, existem vários, e várias raízes africanas. Um deles existe uma lista de, de sociedades pré-coloniais, na onde que práticas que pessoas de, de mesmo sexo existia há muito tempo, né? Entre século entre século XII e XIX, na, na, na República, no Sudão, República Centro-Africana, tinha guerreiros, né? Os tais guerreiros que tá falando, né? Que tá, tinha que tinha práticas com outros guerreiros. Na Nigéria, na povos Hausa e Fulani, povos de Zimbábue, etc, etc. Gana, no Zulu, Lovidu, na Uganda, vários, vários, vários e várias sociedades pré-coloniais e ainda nos dias de hoje, na onde que tem aquilo que eu volto a falar. A, a prática homossexual ou heterossexual, inclusive, eu falando naquele primeiro live que no, que no, que no faz, foi inventada no final de, sé, de século XIX, foi pela psiquiatria e pela medicina, com o objetivo de criar uma categoria de controlo uh, acerca de o que se chamava de um, desvio de desejo. Né? Inclusive, a heterossexualidade no início era desejo de todos os sexos, por, to, por fazer sexo. Era um patolo... A heterossexualidade surgiu como uma doença. Na psiquiatria, está escrito no livro, nós pesquisa a história da sexualidade, nós pesquisa, te recomendo a leitura de livro de, de Jonathan Kantz, A Invenção da Heterossexualidade, vamos falar naquele live, na onde que não está por ter, digamos, a perspectiva histórica. Portanto, Quando nu ta bai, nu ta ba odja pa un, pa un sociedade pré-colonial, nu ta fla-s, nu ta txoma-s di homossexual, isso do ponto de vista histórico txamadu anacronia, ki é o ki bu ta panha un conceito contemporâneo e bu ta odja pa un, un tempo e un espaço ku esse conceito, com esse conceito quando kila é ka ta kabe, é ka ta kabe, é ka, é ka é, é ka era, é ka é o mesmo nome. O que nu ta txoma di mudjer, omi, gay, lésbica, não se aplica nesses lugares porque questões sociais ka, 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 ta, ka temos, a própria palavra não existe entre as pessoas. Tem palavras que nu ta utiliza na nosso vocabulário que não existem nesse, nesses vocabul, na, naqueles vocabulários lá e que, que, e que ka ta E ki otus ki ta izisti na es ki ka ta izisti na nos vokabuláriu. Purtantu, esa ideia di leitura di mundu i di difende un ideia isensialista i spiritualista i di raís un sértu di un sértu di un sértu perspetiva, nu ta txoma-l sinédoki di Áfrika, ki é tomar a parte pelo todo, achando que toda que toda a Áfrika é igual e que toda e que tu e que tudo vem de uma certa ancestralidade, espiritualidade que que muitas vezes é tóxica é, é pré-condicionada, é já também com, com, com o que é que é a regra e a norma, e tudo que é fora disso é desvio, é errado, é, é incorreto. E depois outra coisa para finalizar, a questão de proteger a família, né? A lei que protege a família. É engraçado porque, de acordo com dados estatísticos, quem mais viola são os, os heterossexuais. Quem, quem faz a, a taxa de abandono parental que fazem são as famílias heterossexuais. Quem abusa, os dados estatísticos estão a mostrar, são os tios, são os primos, os, os, os homens do bem, são essas pessoas que estão supostamente protegidos por essa não lei, de, porque não há, porque que não há uma, uma, uma lei, né, que, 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 que incide sobre, sobre esse, esse controlo, por exemplo, né? Onde, onde, onde é que não existe aqui um, um, uma construção na própria mídia de, de ideia de que o inimigo, o outro que é diferente de bom, é o mau, é o errado. É ele que vai adult, adult, a adultização da criança é feita pela comunidade LGBT. Não único que não sei com não único não sei com o que ela. Quem é que construiu aquilo na, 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 na nossa cabeça? Quem é que, né? Okay. Disney, onde que botam, onde que botam a maioria de que as vilão, de que as vilão que é tudo, que é tudo queer, né? Scar, Jastan e tudo que esse vilão, Úrsula, tudo isso tem, tem, tem um, né? É, nosso, nosso imaginário, nosso imaginário ocidental tá, associa a comunidade LGBT como o outro, como errado, como, como, como maligno. E de que maneira que isso que está, de certa maneira, tá, tá, tá embate na, não tá chamando, é completamente contraditório, é completamente contraproducente, não tem uma agenda que, na verdade, não se está flama, se está, se está tenta eh, liberta a África, modifica a África, e, no entanto, não se está reproduz a lógica ocidental colonial, que é de panha uh, um grupo de pessoas e, e, e torna-se a referência e a norma, e patologiza tudo que as outros, discriminiza tudo que as outros, e quando, e desculpa, mas a lei, a, quando tem uma legislação, uma lei, isso é persecutório, isso é uma proibição, isso não é da ordem da, da espiritualidade ou da ancestralidade, isso é da ordem da vida real. A pessoa, ela, ela não, não é que essa está falando, porque se, se a prática, se a prática entre pessoas é feita entre quatro paredes, para que é que precisa de criminalizar e de, e de, e de proibir? O que é que isso impacta? Né? Damos falar várias vezes, tem impacto só se você está fazer, você está a fazer rijo demais, você dorme. É o único, é o único momento. De resto, acho que ela ali várias camadas e vários lugares comuns que, que nem, a, nem, a, nem a forma de hoje que essa, que essa contribui para não avançar na, nesse, na, nesse discurso e, e de não continua a repetir aquilo que não nos foi ensinado pelo, pelo nosso né? o mestre da casa, estamos aqui a fazer com os nossos irmãos e, e nunca também para frente. É isso que está Ok. Sabir, eu tenho tempo suficiente e, e sim, já me toma 8 minutos. Não, então, não. Está à vontade. Vou ter menos espaço de tempo. Não, preocupe. A boa, primeira coisa, é, é, a boa, buscar artigo, terá apoio a ler artigo. Segundo coisa, é provado, mais que provado, tudo que esses dados que Buda é feito para o opressor. Nenhum referência que Buda é africano. Você pode pegar na lei de Maat, você pode pegar na lei de Dogon, você pode pegar na qualquer coisa espiritual africano, o todo é uma coisa que Ki ki N fla i kel lei ta bai di akordu. Nton, bo ki bo ta toma kel bo ki ata toma kel ason komu pesoal i abo bu bu sta kre mesmu kuspi na na spiritualidadi afrikanu. Pamodi ka ten ninhun reinu, ka ten ninhun kuza supostu ser, pamodi a poku tenpu foi pruvadu ma tudu kes reinu ki es flaba ma tinha ki ki tinha ki tinha kes pratika la é mintira. Un pesoa individualmenti, tudu algen ta ten ses prátika sima es kre. Mas fla-m go, si, si abo, si é ka LGBT, kenha ki ta poi kel, kenha ki ta poi kel ajenda di ipersexualizason i di mostra seksu na skola? Responde-m, é kenha? É LGBT, pamodi es es sta nun géra ki é pa ser aseite. Kela bu ka pode fla un kontráriu. Bu sabe pamodi esensia i spiritualidadi di un afrikanu é mudjer, omi i fidju. Abo bu sabe ma ta izisti omoseksual, lesbika, kel i kel otu. Ningen ka pode sta fla ma ka ta izisti. Ma di ti la ti prumove é mintira. Pamodi si abo bu leba artiklu, bu ta leba pa si bu leba lei bu ta odjaba artiklu numeru 3 ki sta tudu ben splikadu. Ma abo bu ka lel, bu ka pripara bu kabesa pa obi li, ami N panha nha tenpu pa N pripara pa N le, ma abo bu sta aji so ku un imuson, bu ka sta ben le di akordu ku ku kes 4 4 artiklu ki sta na kel lei. Nu sabe ma omoseksuais ku lesbika na txeu país ta ser oprimidu. Anos nu ka sta li pa ben diskuti kela, anos nu sta li pa ben diskuti kel kel kuza di lei ke nu ata lé di un pontu di di artiklu numeru 1 ti numeru 4. Se ka pa kela nu ka meste. Pamodi bu ata mistura bu imuson ku realidadi. Pamodi realidadi di Burkina di, di burkinensis é un kuza diferenti di kel di kel ki abo bu ta vivi. Bu persebi? Realidadi di un povu afrikanu é stremamenti ligadu ku spiritualidadi i ku se kultura. É pur isu ki nos kabuverdianu nu sta perdidu na mundu pamodi dja nu korta kel elu di, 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 di spiritualidadi ku nos kultura i anos nu ka kre aseita. É so pamodi ta, ta xintinu faze ta, ta fazenu dretu ki anos nu, nu, ki, ki anos nu, nu, nu ka sta dre, nu sta ben. Oras ki dja, dja faze nos mal, nos nu ka ta aseta. Nu ten ki ta prende, ten, ta xina nos kabesa ma due é un kuza ki ta evoluindo. I às vezes nu ten ki ta odja na kel sistema ki nu sta oji. Nu sta num sistema undi ke di supremasia branka, undi es es ta utiliza numbrus. I la undi ki N ta kre ben é, oji em dia es ta fla ma nos é un minoria, sabendo ma nos é ka un minoria, nos é un, un, un maioria. I kuzé ki ta engendra kela? Kes agenda la ta bai ki anos dentu nos tera, anos nu ka ta buska evolui, sabendo ma es dja es tene kes pratika desdi pederastia, kel i kel otu, sta markadu tudu na livru, sta la tudu, ken ki kre ba prokura ba odja, ba odja. Anos nu ta fika sima ke? Sima komu nu staba na senzala seksual, undi nos nu ta obrigaba ta reproduziba ku propriu mai, ku propriu pai, i dipôs pa nu ba trabadja. Oji em Áfrika é kuzê? Anos nu sabe só dansa, só, só, só ser artista i dipôs pa vive nu ten ki ta, nu ten ki ta imigra num, num país ki é ka di nos, num kontinenti ki é ka di nos, ki é pa nu ser maltratadu. É la ki ta ben kel agenda di números. Então, ok. Então é pa nu fika só, N ka sta kontra, N ka sta a favor. Então é pa nu fika tudu lésbika ku gay, undi ki sta prosperidadi? Sabendo ma nos, nos sangi, nos sangi é un kuza spiritual i oras ki anos nu poi un, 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 un simenti é nos kontinuason. Abo, djam, kantu algen ki, imajina abo, N ka sta ofendeu, imajina abo, abo é un menti brilhanti, abo é un artista. Nton, manha, si abo bu ka da kontinuason na bu sangi, bu sangi dja mori, bu spiritu dja mori. Ta fika la so kel átumus di Jam, ma Jam ka ten un fidju pa da kontinuason. Pamodi kela, si, si, dexa-m perguntau otu kuza, abo, eh, biolojikamenti, é pusível un omi naxi omi I móre mudjer biolójikamenti? Inpusível. Inpusível. Nu ten ki ta prende vive entri nos, ma tanbê ten sértus kuzas ki anos nu ka pode puxa pa la, pamodi sima bu fla é un kuza pesoal. Inton se pesoal, pamodi ki agó nu ten ki ta puxa kela pa tudu algen aseta ô pa tudu algen ka seta? Ya Sabiru, dja bu ta pasa mikrofoni pa Jam ô? Não, não, N ta pasa, N ta pasa. Yes, beautiful. Jam, toma palavra. Bom, complicado, né? Muito. É, não, realmente não, tem muita coisa que às vezes é preciso respirar, né? Pronto. Bom, é, thanks para partilhar o pensamento e saber, mas ali sim, é, então, a pergunta, então, começando para fim, que o cabo de falar agora ali, se é pessoal, para que que existe então um lei, né? Para que que existe um lei que te arbitra sobre algo que é do domínio pessoal? Mas não tem que ter duas coisas ali que acho que é dentro disso que é coisa ali pessoal que não acho que não devia pensar. Um, se é pessoal e existe um lei que te arbitra sobre ele, significa que a expressão de sexualidade ele também está atrelado a um conjunto de coisas que que é só a prática sexual, porque não te pensa sexo enquanto a, porque uma coisa é a prática sexual, outra coisa é a expressão de sexualidade, né? Porque lá está, a pessoa que é apedrejada numa praça ou é assassinada num beco porque ele é um sujeito que se que tá, identifica traços femininos para um determinado grupo e que está matando porque tá representa uma ameaça àquele grupo, isso quer dizer de uma forma de gestão social. Ou seja, no caso da fala, porque a pessoa não é que ela estava a praticar sexo, né? É que ela praticava sexo. Ela estava, por exemplo, andava na rua ou estava de mandada. Então, a expressão da sexualidade é muito maior do que só a prática sexual. Por isso que não é só pessoal também, né? É pessoal e é coletivo porque, de certa maneira, não se ali discute aquele assunto ali. Senão não era um assunto político, né? É um assunto sobre gestão de vida coletiva. Depois, outra coisa que eu falo, mano, é a questão de epa, epa, agenda sexual na escola, de mostrar sexo nas escolas, é uma agenda LGBT. Isso é uma grande confusão que, sei lá, este, aquele tema ali da desdobra para 200 mil temas, não por isso nunca está sendo nunca mais, mas só para ganhar adenda sobre aquela, a questão é quem nos dera ter tido educação. Acho que um dos maiores e grandes problemas é que nunca tem educação sexual, nunca tem educação sobre o gênero, nunca tem, nunca, nunca conche a pluralidade e a beleza da diversidade do ser humano e a possibilidade de ser humano é ter diversas maneiras de expressar, de estar e de ser, e não ter uma lógica binária dominante que é fake, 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 fake. É tão fake que ele é passível de ser. Não, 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 ninguém interrompeu. Anota, vou estar falando depois. Não, é só para falar uma coisa, não te deixar eu continuar. Não te falar agora, se não te falar. Sabiru, marca, Abir, Sabiru, anota, o tipo bem responde, mo. Ele fala. Anota, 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 sim, se não está interrompendo. Anota tudo coisa. É, tá, ok, mostra, ou seja, isso é uma discussão que acho que está cabe para ele é um tema que por si só está levando para muitos caminhos. Depois, outra coisa que vou voltar a falar aqui é atenção na questão de se até ser essencialista, de se até ser generalista, reducionista quanto a termos ancestralidade e espiritualidade africana, falando em defesa de uma visão essencialista de África, quando não está bem ali, não está bota na manuais, não está bota na livro, não está encontra. Há vários, um Flávio antes, há vários povos, há várias civilizações, sociedades, na onde que a prática entre pessoas do mesmo sexo que é considerado homossexual, é tem outra função sexual. O sexo não é só visto com fins reprodutivos, é visto com fins espirituais. Não tem a questão do two spirits nos povos indígenas, não tem a questão de, inclusive, tem povos que acreditavam que um homem transmitia suas habilidades espirituais. através com outros homens. E quem somos nós, né? Já que vamos alegar a questão do que intromete, do relativismo cultural, para não bem falar que ela está errado também, né? Ou seja, até que ponto nunca se está a ser, nunca se está a ser show, isso, a espiritualidade africana, mas é uma certa espiritualidade africana e as outras. Há muitas espiritualidades africanas, não existe uma só. E não é por esse caminho. Depois, outra coisa que o Flam, botou na volta a fala de emoção, é I'm an artist, I'm apaixonado para a palavra, para a vida. Então, aquela é a minha vitalidade. Então, a emoção que está guiando, me fala assim, é emocionado mesmo. Depois, e o que Buta fala, acho que há coisas, há pensamentos muito perigosos de associar pederastia à comunidade LGBT. Acho que isso é extremamente preconceituoso, extremamente é lamentável até, porque não sabe, inclusive, que a pederastia reina e corre solta na Igreja Católica, por exemplo, né? Onde que não tem um outro um paradigma, né, de um Deus, de um monoteísta, etc, etc. Enfim, e para a ficha, só a questão que tu fala biologicamente, sim, é possível uma pessoa nascer biologicamente com órgãos reprodutores de um sexo e fica para outro. Isso há vários, é só uma pesquisa, há vários relatos de pessoas que nascem dentro de um género, de um quadro biológico e transita para outro, e outros que também têm tudo doce. Portanto, não sei, não é por não, a biologia e a biologia, ela já há muito tempo que a Tuta fala a questão da no reiterou várias vezes a questão de a família nuclear, a passagem, a continuação, como se isso fosse algo que é tipo um destino, né? O destino do ser homem é nascer, reproduzir e morrer, tipo, e passar a estafeta. Inclusive, só para você saber, na vários espécies de animais, animais que ainda têm sexo com animais de mesmo gênero, de mesma orientação sexual, do mesmo gênero também, eles estão utilizando como uma forma de dar continuidade à espécie. Por quê? Porque como existe muita, não, existe muitas crias, esse tem que te organizar entre esses para poder cuidar daquela. Ao contrário que que acontece e que é o que acontece também, né? Tipo, os heterossexuais fazem filhos, jogam os filhos para fora e quem também adota-se, a maioria é famílias homoafetivas, né? Que acolhem as crianças, porque é isso que não está até hoje. E era uma coisa que eu queria falar desde o início de live, que é a minha principal statement para aquela discussão ali e qualquer discussão que entra com pessoa. Se tem uma coisa que é, se o discurso que você está fazendo é um discurso que te causa semente de vida ou semente de morte. Se o discurso ele tem, ele produz a aceitação do outro, é também é tem a dinâmica do amor, a dinâmica da tolerância, a dinâmica da curiosidade e a generosidade, ele tenta entender que existe algo mais além de bom e mora que pode acolher as pessoas que de alguma forma se a ser daqui mesmo posto, né, de espezinhado por um sistema, ou se você se a ideia, se semente, ele é o contrário. Porque às vezes não tem ideias que te parece que é ser coerente, é preciso que não entenda qual que é a semente que está na base daquela ideia. Coisa que aquele que você defende, no final das contas, você produz. E pode parecer emocionado se não botar falar, mas aí, eu acho que é aí que está a água que divide, né? A água que divide, porque nunca tem que estar concorda com o bom, nunca na tudo coisa que está falando, nem boca coisa na falar. Mas no final dos dias não tem que estar percebe quem que se beneficia de lá, quem é que está a ser ou não perseguido, morto, atacado, e afinal de contas, no fim, o que é que isso significa? A hora que tem uma lei, e que lei deve ser superior à vida, se lei deve ser superior à existência de pessoas. E lei é criado para seres humanos. Portanto, lei não é uma coisa que cai do céu e tem que seguir para uma assim. Inclusive, vou falar sobre aquela questão de pesquisa. Ami N piskiza sin, N enkontra, N piskiza na várius sites e não está disponível, bu ten ki ta pasan kel dokumentu, N ka, realmenti N ka enkontral, deve agora mesmu N ta torna piskizal e não foi sosializadu kel kel dokumentu, di akordu ku nhas fontes. Se bu puder apresentadu N ta fikaba txeu kontenti, porque acho ki é importanti konxe lei. Ami tanbe N ka N ka N ka é advogadu, N ka jurista, N ka pode fala do pontu di vista da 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 análise jurídica, mas o ki N pode fla, enquanto un pessoa ki ta ki ta akredita na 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 humanidadi, é ki a a lei ela é ela é fazível e passível e ela muda durante durante o tempo do período histórico e a lei deve ser para pa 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 regula a sociedade, né? Então horas que bu tem um lei que ta prejudica um grupo e ta e ta e ta desmerece e ta favorece outros, significa que ta falando txeu sobre aquela sociedade e aquilo que ta gere aquela sociedade. E pa finaliza, e depois bu ta toma mesmo tempo, por favor, ki é pa fla ma inclusive pa kel ki ta pesquisa é uma lei anticonstitucional, porque se a se Burkina Faso ta autodeclara se cabeça como um estado laico, a partir do momento que bu tem uma regulação a partir de uma viés, se for pela viés religiosa, de que é por causa da sua cultura e eles, eles é cerca de 60% islâmico, nos está entra ali num domínio muito perigoso que é a dogma e a fé estão a legislar sobre, sobre, sobre os corpos. E isso, se não falar, o problema são os próximos capítulos. O que é que, o que, é que isso que, quer dizer que ele está abre para não bem entrar num conjunto de problemáticas, porque a fé, a crença, o dogma, a espiritualidade, seja o que for, não pode arbitrar sobre a vida, a vida, o direito à vida das pessoas, o direito ao acesso à, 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 à dignidade e a poder construir uma existência e que é aquele que é bem, como bem, e, e, e se há uma espiritualidade que é válida e justa, é aceita que cada um bem como tem que estar bem. Mesmo que ela é mais xuxo que, que não pode considerar, essa expressão aquela, aquela é essa espiritualidade. É, é, ela é bem daquela forma lá e é assim que deve que, que, que deve manifesta. Portanto, tudo o que existe é a expressão do divino. Na, na minha concepção de espiritualidade, obviamente. Só que nunca te impõe, nunca te impõe aquela sobre os outros. Obrigado, Bless. Ok, Sabiro. Já me toma 11 minutos, bu tem 11 minutos se bu crê, você fala pouco agora. A mim que a mim que me fazer um discurso e fazer um mixtape para para ser preciso. É, não volta naquela coisa. Primeiro a Bobo Flama, é, é, biologicamente o povo muda. É mentira para nós, a nós não tem, tem dois cromossomas. Que tem 1000 cromossomas, que tem A, B, C, D, tem dois cromossomas. E, e depois, eh, a mim é um filho de Cabral. Que Cabral, coisa que fala, não tem que reafricanizar nos espíritos. E horas que, que Cabral fala que lá, ele fala um coisa, e, e fala que lá para morrer. Quando ele vem eh, para luta para nós independência, ele junta tudo etnias que é para luta para nós. E que exclui ninguém. Devia estar lá alguém homossexuais ou lésbicas. Mas coisa que a boba tá fazer, que não tá torna a falar. A boba cabale artigo e a boba tá age contra emoção. Para morrer, no artigo 3 está a falar, promoção de homossexuais e também ilegal e punível. Distribuir materiais que promovam homossexualidade, organizar eventos ou atividade e incentivem práticas homossexuais, ensinar ou disseminar ideologias que consideram a homossexualidade aceitável. Coisa que não interpreta aquela. A bojabubi homossexual já está atingido. É a falar de promoção de desviação sexual, ou seja, promove aquela agenda. É a coisa que a boba está faz. Bota bem ali como um, de, de, um, um pessoa que te defende eh, bu, bu, bu ideologia. Mas a mim que está falando, mas eh, para morrer é homossexual, para não matar tudo homossexual. E, e também tem, não pode falar uma coisa, a mim é uma pessoa extremamente emocional. Tanto que é meu emocional que hoje até controla a minha emoção, para morrer se não estava ali, te coba. Quando ka ta percebe N ta koba ma N ta kontrola nha emoson, no ta faze un konversa sobri kel lei. Bo ta percebe? E às vezes abo bu ta adota exatamente kel komportamentu ki Ibrahim Traoré a ta faze kontra kes ideologia eurocêntriku. Pamodi na tudu pontus ki bo ta papia, abo bu ka sta bai na essência e às vezes mesmo bu sta kontra spiritualidade. Fla-m kuzê ku konxe di spiritualidade, N ta fla-u kenha ki bo é. Sabendo ma nos afrikanu nu ta aceita tudu algen, ma ninguém ka ta aceitanu. Pamodi ki es ka ben papia kontra Rússia que é kontra kela? É só pamodi dja ten un pontu, pamodi hoje em dia óbvio mais poderoso é ka nenhum país, é kel lobby lá de homossexualidade. Então, como não sabe, mas homossexualidade é uma coisa praticamente eurocentrista, então só um africano levanta contra ele, já não está, já, já não está, já, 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 já não está bom. E mesmo aquele coisa que o Flé, o Flé, mas tem civilizações que o homem com o homem tá passava aquela foi na pederastia, onde era um coisa pedófilo, onde esse tá pegava crianças, homem, que um outro homem tinha que tá ter relação com o outro homem, que passa que ritual é lá que está vinha homem. E mesmo mulher era considerado como um lixo. Percebe? Às vezes, antes do bem com emoção, a mim, hoje, canto um Supremo Pepe comigo para modo que ele live lá, e dá um conselho. Explica mais de canto vez. Sabido, controla, vai cuidados. A minha ata chega ali, minha ata crepe em papel de dados. A bobo está a ser vago. Nenhum vez buca papel de artículo, nada de artículo buca venda. Para modo, no artículo, que está nenhum vez, mas ata mata alguém. E ata fala naquele artículo para alguém que faz certos tipos de comportamento em público e para que promove que ele era acima que hoje na Cabo Verde ou noutro país cabo-verdiano, esse é uma lei que é para que promove aquele sexo descontrolado que cabo-verdiano tem ou africanos têm. E mesmo outra maneira que a bobo bem, a bobo bem tipo ataca heterossexual, flama é para morrer ter heterossexual que tá fazer filho, que tá larga filho. Não, tem seres humanos que tá fazer filho, que que teve educação desde pequenote, que está descontrolado, que larga filho. Que é mistura. Então, se horas que o bem, gosta de ataca heterossexual, para morrer de larga filho. Então podia falar você hoje. A maioria de que alguém que está adota filho, que é homossexual, está viola seu filho. Ou podia falar boa também que está provado clinicamente, mas mais de metade de que alguém que hoje é lésbico ou gay, é para morrer esse foi violado na pequenote, esse que foi tratado e hoje está com trauma. Está com, de aquela maneira, não podia utilizar aquela contrabom. Mas não, a mim bem com mais pedagogia, a mim vai ler, vai estuda. Você vai estuda, xinta, me lê, me percebe, e depois fala, não, nunca está bem com a minha cabeça, não. Não tem que ir bem, não tem que estar bem, ba hoje na coisa que foi baseado que é lei. Nunca bem só para morrer, LGBT não tá ataca, não. Se era para aquilo, nunca bem se nem vai estudar, não tá não tá entrava ali, não tá os pontos. Ok, ou tinha uns a favor ou tinha uns contra. Que live ali é no âmbito que é para não encontrar uma solução. Percebe? Se a nós nunca encontra solução, então fica sempre assim. Para modo de emancipação, é que um coisa que tá um coisa que tá frio, tenta atacar aquela guerra naquele ponto. É hoje, ouve, aprende. Para modo, melhor alguém que tá aprende, ensina a cabeça, aquele alguém que tá socuta. É que aquele alguém que tá papeteu não. Coisa que tá faz e bata que o Burkina Faso vou também ser atacado. Não. Que ele é um lei que é feito para famílias. Se a nós, então, imagina, se tudo alguém fica que compreende que é lei, vem pensar, é só contra Burkina Faso. Então, que mesmo alguém que podia apoiar Burkina Faso na kel, na kel andamentu la, es ta fikaba kontra el, sabendu ma si povu sta kontra, sta ku, sta ku el, kenha ki é nos pa ba odja un lei kontra LGBT fika kontra el, sabendu ma kel lei foi, foi, é baziadu na kel povu. Kuzê ki nu ta ben fla, ah, é un retrosesu, é un kuza. Não, é ka un retrosesu. É un lei ki, ki antis di, antis di ser, di ser votadu, es pô lei, tudu kes algen ki sta la xintadu la, na la parlamentu, es vota-l a unanimidadi. Kenha ki é nos, ki un povu ki ata luta pa se imansipason, se soberania, kenha ki é nos ki é pa ben fla não, kel-la ka bon? Sabendu ma es es ta es es ta vive es es ta es ta vive baziadu na ses propi ideolojia. Abo bu ten bu ideolojia, pamodi ki ami N ten ki ta aseta bu ideolojia, mas abo bu ka pode aseta di meu? Pamodi ki N ten ki ta rispetau, ma abo bu ka pode rispeta-m? É sima e, e, e bo, bo bu fla então um alguém que é xuxu mesmo que ele é xuxu então tem que ta aceita. Então é sima bu fla tem um assassino que já mata 50 alguém nu tem que ta aceita-l pamodi ele mata 50 alguém nu tem que ta aceita-l. Continua su kre. Trump tem palavra la. N tinha nha palavra. N tinha, N tinha, N tinha prometido a mim mesmo que N ta, N ta fazeba nha termómetro de até onde que N ta, de até onde que N ta baxa que a gente txiga, a gente txiga na nha, na nha máximo de contribuição pa assunto. É voltar, acho que tipo, tudo que, tudo que N sa ta be, tipo, é tão, é tão deslar, deslar, desarmante assim, como bu, bu ta monta todo um, um discurso onde que bu ta tenta fazer um contexto e, e voltamos outra vez ao mesmo lugar, acho que acho que acho que já já para mim já cada faz sentido já faz sentido porque ainda volta a repetir a mesma coisa a partir do momento em que não está bem está a falar mas que tem respeito à ideologia mas está defendendo a ideologia está a falar mas biologicamente é não sei que como é que ele é homem mas então tá acha que não existe para mim não existe mais um não existe mais nada para ser dito. Acho que acho que é preciso outros caminhos, acho que é preciso ouvir outras vozes, talvez. Um, esteve John fala teu, se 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 o controla lá e se não responder ali, não tá fica num bate-boca, chama que tá que tá bem para mori. Há coisas ali que que é que é da ordem de de uma forma de pensamento que realmente que tá, que tá conhecido, né? Que tá conhecido. E então fica tá defende não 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 é que aquele aquele é que é o objetivo, não não nem se tá discute sobre a questão de uh, sim de lei, uh, é lei sim, ao contrário do que que que, que saber dessa forma que se tá discute lei, não se tá discute lei, porque lei é tem consequências sobre a vida e nenhum lei que pode ser ka ta kontise descolado di realidadi, descolado di impacto ki ta faze sobre, sobre tudo nos, né? E também ta atxa ma nu ka sta li também pa nu txiga na un lugar final. É pensamentos, um, mi nka ten, nka, ten coisas ki ka ta faze sentido N responde. Sobre, ora ki N ta fla sobre a questão di a pessoa assassina, acho que isso é, é, é uma distorção, é uma distorção tão grande de uma coisa que, que é preciso um, um tempo de assimilação uh, para poder conseguir entender o que é que é que a sombra existe, luz existe, um, o, mal, o mal que nem é mal, que nós que chamamos de mal existe, bem que chamamos de existe, e horas que existe um, horas que tem um discurso onde que se está defendendo um, um preceito de espiritualidade que é muito sui generis, que é muito específico, que é muito impositor de um de uma ideia de que essa espiritualidade se atrelaram a uma forma de, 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 de viver, né? Que, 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 que também muito nesse lugar também da persona, da, da persona a persona espiritual, né? Ou seja, só és espiritual se vestires de branco ou se tiveres esta e esta roupa e usares essas e essas palavras e, e enquanto que a espiritualidade não é a expressão, né? A expressão do universo em tudo que existe, aquilo que me quis falar. E o que o que está dentro de uma determinada forma é ter essa expressão porque é a forma, a própria existência está manifesta na assassino, na na kel ki ta djuda, na kel ki ta komete krimi, tudu isu é a expressão da própria vida e por aí podemos discutir otu kuza Porque vale pena, então ta passa a palavra para quem é que quer fala na live. Minha prometo a você fazer. Só o xinte uma coisa, posso você. Vamos lá. Então xinte uma que só tá na massa. Mas é, é realmente é, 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 Obrigado, obrigado, obrigado. Jam, deixa, de, deixa eu ajudar hoje. Hoje, penalidade, deixa eu falar, não te ajudar no, no, no artigo. Está penalidade, você sabe quanto que é multa? Multa é de 2 mil, dois, não, não, deixa eu falar. É de 2 mil, 2 mil, 2 milhões de francos CFA a 10 mil francos CFA. A mim tá, tá ajudar. Sabe, para mori, para mori África, eles é pobre. Eles podia baixar aquele, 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 aquele multa para mori 2 milhões é tchau. E mori que alguém tá, mori que alguém tá fazer, um, um homossexual mori com alguém tá fazer, sabendo uma Burkina Faso é um país pobre economicamente e, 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 e mori que está fazer para chegar lá para pagar aquele multa que é teu dinheiro. Olha, já o próprio pele, que é para ajudar, para mostrar o que está contra bom, mas que está a favor também. Era, era, era naquele senso que há para Não sabe, mas às vezes não tá outra palavra de minha boca, também teu duro, mas às vezes não tem que estar para não perceber. Ah. João, se uma bufanga, só se não crê. Yeah, yeah, ok, go ahead. Não, agora, manca trazer se nunca trazer factos, gente, então, às vezes não fala, e já acontece que ela, que ela, que eu disse na primeira live que não fala. 2 horas tu fala. Te traz exemplos, não põe computador nem à frente, não bem põe várias referências, não, não cita nomes, não dá, não dá exemplo de livros para ler, não fala sobre, sobre questões. E acho sabe qual é o principal problema? O principal problema é que é a quem a quem a quem que não tá a quem é que não te escuta, né? A, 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 quem é que não te identifica aquele que não quer escuta. Por exemplo, se não tivesse apresentado, vamos supor que não criava uma identidade falsa, gosto ali, não tivesse apresentado a minha cabeça na lista para quem que com mas minha doutor especialista em estudos, não sei o que, não sei o que mais. Tudo alguém está ouvindo a mim com outro tipo de ouvido, para Mário dizer. A economia da fala é sempre acessado conforme não crê ou não da credibilidade daquela pessoa que você está falando. É óbvio que horas que o médico falou uma coisa, bota, bota, bota toma aquela como uma verdade, quando muitas vezes existe, existe erro, existe erros médicos, existe laudos médicos que podem ser induzido em erro, etc. Ou seja, lá está, essa discussão, essa não há muito de opinião, obviamente a, essa área específica que você está falando, nunca sempre da falar Supremo, nunca está entrando na live para falar de nada que de, que de alguma forma, muita gente está fazendo, já, devia fazer uma live, devia falar mais show. Na família nunca está nunca também entra em nenhum lugar na única em que está sem manter uma propriedade intelectual disto não não significa que propriedade intelectual seja não sabe as coisas todas é que aquela é mas pelo menos vamos ter uma bagagem de anos, de, de muito tempo de conversa, de coisa para conseguir ter um pensamento embasado na única que sabe, na única que está bem, e na que não construir pensamento. A minha que você fala de coisa que não acha, de coisa que não está Você está tentando costura um caminho a partir de pensadores, filósofos, um começa para falar sobre necropolítica e biopolítica, que acho que é conceitos extremamente importantes que não utiliza, para não falar, é, é para não ficar tá, é para não ficar tá cita e toda hora teóricos, etc., para poder mostrar a mim, então, mandando conhecimentos, acho que, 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 que aquele que é o objetivo. Ele quer para não ser basófios, etc. Mas, mas a, a partir do momento que termina a live com a sensação de pessoas estar a falar, mas apresenta emoções, mas apresenta fatos, então, é, é, aquilo que a sensação que tem é mas nada nunca fazia realmente então nunca foi nunca foi escutado aquele que me fala nunca foi escutado nunca foi que, que foi assimilado então é, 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 é só lamentar enfim é lamentar que, que se calhar então nunca, nunca comunica de forma que, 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 que consiga ressoar nas pessoas mas é, é muito lamentável para mim sair de live com, com a acusação de que foi emocional porque e quem quem fala de factos. Mas pronto, tudo bom, tranquilo. Isso é, isso é válido em estatuto. N sta, N sta di boas e isso é um tema que certamente N ta ben discutindo com várias outras pessoas e é, é sempre bom para mim gostar de debate porque tá fazendo prende txeu, prende txeu. Esse live foi tão importante para mim e é isso, é tranquilo. Sabiru. Mano, mano, um coisa que eu tenho que te perceber, a nós nunca bem ali para bem ter um choque entre mim e o bom, no bem ali para não fazer para povo. E a mim nunca nunca para pa mi, a mi ben papia pa povu. É sima un spiritu entra kanba na mi, a mi ben faze pa povu. Manha si kalhar N ka sta li, ta ten otu algen ki ta ben toma nha lugar, sima ta ben toma bu lugar. So kila. Claro, claro, kel-la kel-la ka sta nen en kauza, mano. Aliás, se fosse por isso, nunca te entraba ali, pamodi é, é ka, ka ta faze parte di, né? Nka ta, nka ta nem obi pamodi nta manti dentro di nha própria E é muito bom também conhecer perspectivas e, e que é completamente diferente de nossa, mas tá fazendo tá fazendo compreende também o que é que o que, o que é que o que é que não pode contribuir mais, né, para para debate. Acho que ele isso assim tem só coisas que ainda gostava que que acho que é conversas é conversas de dias, de semanas, só não ter, é, é, é assuntos que sei lá, tá resvala na vários lugares e para mim da senti que eu da senti que eu mas nós não temos carência de discutir que esse tipo de tema. Por isso que sempre aparece coisa e e, e uh, Supremo tá, tá pinchando, mas não fala, ainda fica naquele lugar. Não, a minha militante da, dos, dos, direitos, né? Minha até ali, que eu lá falou contra a heterossexualidade, mas assim, poxa, tipo, como, como assim? É que é contra nada. É, é, um, é, um, é um lugar onde que tem realmente que não precisa de falar mais sobre aquele assunto ali, porque é, é, tá, é, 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 tá, é tá bem de muito outros, se não for, muito outros germes que não têm que tá desconstruir. O que tá fala de, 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 não é porque não está emocional com aquela, é, ou então não está, não está, tá, entra numa agenda, como eu falo, anti-próprio África, mas eu não está colabora com uma agenda eurocêntrico. É preciso entender então é, porque é que existe esse movimento sempre de repetir o que, o que, o que, é, o que é o padrão, o que é a norma de, de, desse, dessa agenda dessa agenda eurocêntrica. E como é engraçado que tudo movimentos fascistas da extrema-direita uh, e que resvala em nazismos, em massa, não é? E que no historicamente e outras coisas têm a mesma semente da ideia. É sempre um grupo que é alvo, que é o outro, que é o inimigo, e que de alguma forma não tem que criar leis especificamente para arbitrar sobre sobre essa questão. Não é não é não é não é outra coisa além disso, né? É, então então aquela acho que juro uma não fica num lugar onde que que se não falam da para também não da papia, Já, a, a boa para bom explica coisa que está fazendo que é para proteger ou, ou para modificar aquele lei lá, coisa que está fazendo. Primeiramente, acho que ela que deve existir, você entende? Lei, lei que deve existir porque, primeiramente, eu tive um que foi uma coisa super, super sábio na, na comentário, não consegui ler tudo, mas é com a, a lei não foi a lei, quer dizer, eu estou eu estou ainda em processo de, de aprofundar cada vez mais minha minha conhecimento acerca de como é que a lei foi foi colocada em, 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 né, em, em, em vigor sem ser socializada e apresentada antes, ou seja, é, é, ou seja, ou se foi que nunca dá conta, que nunca dá conta também, a uh, que ela foi colocado, né? Uh, depois me acredito, me chama a lei é aquilo que me antes, ou seja, é um âmbito, entra num âmbito do controle, do, do, do controlo de vida e de gestão que que acha uma, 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 uma lei que deve interferir, é que deve interferir, é que, é que, é que por aí, é que, é que é essa, é que, é que é isso que tá, de alguma forma minimiza tudo aquilo que o apresenta como principais problemáticas, que é um, um lente, é apenas um lente. O, o, quando, quando não consigo perceber, mas um lente. Então, então tudo aquilo que você está falando, me entende, o lente de defende a família tradicional, a família nuclear, a questão da transmissão, da herança, dos conhecimentos. Isso tudo é. o, o, que, o, o que é o discurso que já foi dito historicamente e repetido. Só que, epá, me está a chamar uma, uma é tão, inclusive, é tão boring, que é a palavra que lembro em inglês, é tão aborrecido, com tanta diversidade e possibilidade que existe dentro do ser humano, de arranjos, de forma de bife, de forma de pôr cabelo, de forma de, de forma de, de brinca com o próprio coisa que é ser humano, que não te reduz a uma coisa que é tão pequeno dentro de nossa grande capacidade como ser humano, não te usa um modelo mínimo, né? Que já uma que aplica, né? Porque, pelos vistos, a monogamia é um projeto falho, a poligamia só funcionou para um lado até agora, outras formas de arranjos entre pessoas, ninguém, nem, na pessoa, está todo mundo está doente, deprimido, ansioso, por causa de realmente de não se tenta replicar modelos de únicos, modelos de padronização, modelos que tenta disciplina corpos e pessoas e subjetividades, hasta não só que é o projeto é o projeto capitalista, é né? O vai passa, carimba passa, carimba passa, siga a vida daquela maneira ali e siga aquele, e botam estruturas de controlo, escola, Estado, a polícia, bota seguir aquele roteiro e bota bem, e bota passa. Acho que há tão, tão mais do que isso e acho que isso é que é a verdadeira praga, né, da visão eurocêntrica de mundo, que é de impõe que ali. Agora, que também botou hoje povos ameríndios que te orienta para sol e nós não tá, não tá vangloria de não ter smartphones. Ou seja, o que é esse projeto de civilização? O que é essa África que não está tenta tanto defende, que na verdade é uma África projetada por uma viés, querendo ou não, por muito que não está tenta, nós não tá, nós é de bom, na tenta flama não está livre de um modelo eurocêntrico, mas por muito que não te acusa, além no lico, Coca-Cola, calça jeans e etc., e smartphones. E a pergunta é, isso é, ou seja, isso é tecnologia que também se surpreende, não, mas foram os africanos que inventaram isso tudo, isso foi tudo. Será? Será que não? E as outras tecnologias que foram inventadas por os africanos que nós nunca adota, que nós nunca conche? Então, é isso, a minha ponto macro é defesa de pluralidade, defesa de Áfricas, defesa de várias espiritualidades. Não existe uma, nem a minha é a verdadeira, da concha pessoas que têm diferentíssimas formas de pensar espiritualidade. Aquele que é rico, aquele que é realmente, na minha experiência humana de 33 anos, é aquele que de alguma forma dá flow, que está fazendo pai em cena para meio de monte, é o fascínio que ainda tem pela capacidade de não ser tão diverso e plural, e se nunca se consegue percebe que existe uma lei que está, está foca em realmente controla uma coisa específica em vez de abraça a diversidade e depois discute coisas que eu acho que é que não se fazem leis é, o hoje coisas mais transversal a todo mundo. Educação. Porque hoje uma agenda de educação forte. Porque hoje uma lei que também atrás de uma prática sexual. Então, tá assim, o que que isso fragiliza de um projeto de nação, né? Como é que uma nação está construindo essa cabeça à base de automaticamente só te regula, por estar falando, ah, não, mas é que a é que se controla a prática. Não, se controla, só que essa está controlando dizendo, não, nunca está flow, nunca está flow, mas boca pode fazer, nunca está flow, se você fazer, você é preso. Então, é claro que estou fazendo uma questão de interpretação, mas, come on, é interpretação, então, é, não, boca pode fazer que, não, dessa forma boca pode, só que essa forma se fazer go, ali no tá bicho vai pegar. Então onde que não está, você entende, saber? Onde que não está, onde que não pode encontrar um ponto comum onde que, independentemente de crenças religiosas, crenças ideológicas, não pode conseguir sustenta uma vida. un vida equativa, porque igualitária não existe, porque somos todos diferentes, equidade para o máximo possível, para o máximo possível. Não, não, não tem que conseguir, não tem que conseguir entender se a nossa agenda africana que for um projeto na onde que, né, que não está conseguindo reconhecer a pluralidade, porque essa espiritualidade, essa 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 lei, esses ideais culturais que já automaticamente deixa de fora várias pessoas, está soando ao fascismo, está soando a um caminho na onde que isto vai vai revelar várias faces de uma moeda que pode traduzir na, na problemática. Um segundo, antes de tomar a palavra, antes de tomar a palavra, enquanto eu está a fala, está, e talvez nos dê oportunidade também a alguns jovens, como Elissa Bululi, e que se pide entra, pes de alguns, em sessões não pode fazer negócio, pes entra, pes de alguma opinião, para este pide entra. José Guinhosati. Pode. Pode pôr, ok, pode bater fala, saber um esse lista, se lista mais um também, brother ali, que pide entra, nós bate, pode bater fala, saber. Não, é, coisa que eu queria falar de novo é que, que ela, que lei e que coisa que vem é um ato de soberania para modo na toda a África tem ataques onde onde alguém exterior que te dita África. Então, que lá foi no âmbito e um ato de soberania e escolha de população burkinense, burkinabense. Sim, é aquela que eu queria falar. Ok? Saudação, Hotep, minha mana. More, more que saúde, espírito, está tudo alinhado. Está tudo direito, obrigado, eu conheço. Não está ali na máxima que no Porto, agradeço que os dois irmãos ali sempre para, para esse momento mesmo de troca. Yeah. E mesmo foi, yeah, exatamente, aquele que está, mim está direito ali sempre com aquela conversa ali, como eu vezes nunca tu consegui sinta para não troca ideias, e que ali foi um momento elevado mesmo, mim se ali rapaz, assim, tu estudos, te absorve e observa, então aquele que nos está ali na construção. O que é que eu trazendo ali, mano? Yeah. Antes de mais, mais uma vez, obrigado sempre por trazer bons, bons temas para para não poder entrar na para o Ministério discutir algo importante que é que só dancinha de TikTok. Um, acho que é super importante que esse live que é para fazer chegar um certo para poder chegar na, na grande massa, na grande principalmente nós mais jovens, meninos ainda mais jovens que estão sempre online, é uma ótima maneira de trazer esse tipo de coisa ali para esse para nem que de uma maneira ou de outra fazer se pensa, se cresce que participa, se cresce que opina, de uma certa forma, a chega nesse de uma maneira ou de outra, se pensa um bocadinho. Um, a mim sabe ali hoje a coisa e, e entra assim quem, quem pode, tanto não consegue entra, sabe ali tá ouve opinião de comentário de todos dois. E um coisa, não quero começar logo tá falando aqui no começo, no começo ali com coisa tinha uma desculpa ali, e, mas ninguém, mas está muito emocionado e um, Sabino foi muito, e julga muito direito. É bem na se calma, na se certeza, mas sempre que é papel, papel muito passivo-agressivo. Mas quando começa a papel, começa a ah, mas a nho, ok, não tá entende. A questão de homossexualidade é uma questão bastante sensível, para é, e é uma coisa que, sinceramente, nunca te entende, até um certo, então, nunca procura ouvir, que é, se você é homossexual, se você tem, tem dúvida, não certeza, qual que é o problema com alguém que é homossexual? Para a mim, se nunca tem problema com, se nunca tem, uh, se me é com lésbica, que está importando as mulheres, só tá namora. Como é que está afeta a minha, minha, minha orientação sexual? E nunca tem a maior parte de homem heterossexual, mas que se fica tão ofendido com homossexualidade. Outro homem tá namora com outro homem, Ave Maria, eu, acabou. É que chamou, é que chamou. Se eu fala, vou falar, não, eu respeitou, já está mais que bom. A nossa mulher, por exemplo, nunca tem que acusar lá. A nossa também algum cobra, ela tá não fala, não tá falando, não, brota fica, mas chora, lá, tá morto. Se tiver que nunca fala, não se casar, não tem homem, esse cara tá larga de pé. Esse fica lá um, um tras outro. Ou seja, se eu é homossexual, brother que chega na boa, ou se chega na boa, fala, não, é para. Qual que é o problema? Deixa-se. Agora, Nu bai pa kel, N tra un dos apontamentu li pamó kel kiston di ajenda seksual pa kriansa na skola. Ajenda seksual pa mi inxina mininus a ser omoseksual. En primeru lugar, nu studu kantu nu studa na skola, la CV pelo menus, nu studa reproduson, nu studa korpu umanu, nu studa nu studa seksualidadi i sobri reproduson seksual. Ora ki li na Europa i na otus país moda na Merka faladu nel i na Brazil tanbe faladu nel sobri introduson sobri omoseksualidadi na na pa inxina minis sobri omoseksualidadi e ka pa txiga na minis pa fla yo nton kel brother ku kel brother ta fazi gera di spada no ka ten nada a ver ku kila nha genti nhos kalma e simplismenti un kiston di nu Sima sabidu fla i mutu ben, un kriansa ka ten seksu. Un kriansa el é linpu. Nton úniku kuza ki nu sta fla é sima sima nu ta krê pa pa fladu, pa inxinadu ma é normal un algen ser branku, loiru, di kabelu kunpridu, stikadu, tanben é normal un algen ser pretu, di odju sukuru, ku un afro. Ou seja, sô un kiston di bu ka inprimi na mininu ma el ten ki ta faze kel-li ô el ten ki ta faze kel-la. É sinplismenti dexa sabe pa ivita un sertu prekonseitu. Pamodi nos nu ten kel kistãu di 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 kel-li ta kontise na skóla pamodi minis ka ta abituadu. Nton, óra ki es ta odja un pretu un pretu na skóla, es ta kumesa ta da si tras, es kumesa ta ta kuza i ta kel-li ta kel-la. Ok. Mininu ka ten ki prende mo ki seksu ta kontise. Kel-la é algu ki ta txiga na adolesênsia ki mininu ten ki sabe mo ki seksu ta kontise. Nton, óra ki nu sta na skóla ki kantu nu studa na siênsias integradas mo ki korpu di ómi, mo ki korpu di mudjer, Nu ka fala sobri seksualidadi. Ou seja, nu ka sa pui mininu ta fla ma el ten ki faze seksu ku rapazinhu ou el ten ki faze seksu ku minininha. Nos sinplismenti nu splika kuze ki é un korpu di un mudjer i kuze ki é un korpu di omi. Ora ki bu ta txiga na adulesensia ja bu ten fala sobri seksu i seksualidadi. I la, N pode fla-u di gosi, é ka so nha opinion, nos tudu kantu nu staba na adolescência dja nu sabia ma nu sta ta interesada pa kel bro pa kel brodjinha la ou pa kel minininha la sin. Ou seja, nos sexualidade dja sta ta desenvolve. Ou seja, kantu nu ben fala di sexu, independentimenti si é sexu entri omi ku mudjer ou omi ku omi ou mudjer ku mudjer, ki nen nu ka meste bai na detalhis kuma é ka kela ki nu prende na skola, ka foi kes tipu di detalhis la, Nu ben nu ta ben kumesa ta fala ku mininu ki é adolescenti, ou seja, dja el sta sexualmenti ta disperta, sobri sexualidadi homoafetiva ou heteroafetiva. Nu pasa go pa kel otu parti di pruteje familia ki sabidu fala i N ta konkorda ku el. Agora nu sta ta pega na kuza eradu pa nu fala sobri pruteje familia. Si nu kre realmenti pruteje familia, nu ten ki ta kumesa ta fala un di kes grandi prublema ki nu ten Desdi senpri, ki é abandonu parental. Maior parti di nos família é matriarkal i nos tudu nu kria, nos tudu na Kau Verdi, txeu di nos, si nu ka foi, nu konxe algen, munti algen na nos sírkulu ki ses foi kriadu pa avô, pa tiu, pa madrinha, pa tia, pa madrinha, pamodi ka da, ô pamodi pai abandona mãe fika el sô, mãe prisiza di ajuda, ô pamodi pai é imigranti tevi ki Ou seja, si nu kre fala sobri prezerva na familia, nu fala sobri responsabilidadi familiar. Ami, ora ki ami, mudjer, N disidi na ten nha fidju, N disidi ma N kre ten fidju, primeru kuza ki N ten ki ta pensa nel é nha responsabilidadi, nha commitment, ja ki nu sta tudu ta ta uza spreson na ingles, nos commitment a longu prazu. Ou seja, kela tanbe ta bai pa omi, ora ki sa pa ser pai, e ten ki ta pensa na kela tanbe. Né? Nu ten ki ta fala tanbe sobri kapitalismu. Oji en dia, si nu kre proteje familia, nu ten ki ta kumesa ta fala sobri kapitalismu, modi ki el sta ta afeta nos familia. Na kiston ki pai ku mai sta trabadja di palmanhan pa noti, es ka ten tenpu xinta ku mininu, ki é pa inxina mininu valoris di nos familia, valoris afrikanus, ki kela ki son inportanti pa nos nes mumentu, i kes tipu di kuza la. Si bu sta na Kau Verdi o si bu sta na stranjeru, gosi li na kantu ultimu bes ki N teve na Kau Verdi, N nota txeu tanbe kel kiston di nos Kau Verdi sta fika mo Europa. Pai ku mai ten ki sai pa trabadja pa faze un dos trabadju, ta pasa dia ta trabadja pa ganha un minharia ki ka será pa sustenta, ou seja bu ka ten tenpu pa bu pasa ku bu familia. Dipos, komu tanbe bu ka ten dinheru pa sustenta, bu mai ku bu pai ainda sa ta trabadja, enbora es seja bedju, es devia sta na kaza reformadu, inda sa ta trabadja, bu fidju ka ten un akonpanhamentu familiar. Kuma bo bu sa trabadja di palmanhan pa noti pa sustenta un vida karu, Bu pai ku bu mai sa ta kontinua ta trabadja, oseja, si bus gintis grandi ki ten valor pa transmiti ka sa ta da kela pamodi el tanbe sa ta trabadja i pur ai afora. Oseja, si realmenti nu kre fala sobri prezerva familia, sobri pruteje familia, e sobri kes kuzas mas inportanti li ki e strutural, e bazi ki nu ten ki ta kumesa ta fala nel. Dipos nu ben fala sobri. Kel kiston di identidadi seksual i orientason seksual ka ten nada ver un kuza ku kel otu. Ami N pode ser li, sima nhos odja-m li, N pode N pode ser identifikadu komu neutru, komu mudjer ô komu ómi. Agó, nha orientason seksual é algen ki mi N ta prifiri sta ku el. Ou seja, ami é mudjer, N ta prifiri sta ku el, la agó nu ten fala sobri orientason seksual, kuze ki mi N ta prifiri. Nansi mudjer ku móre mudjer, nansi mudjer ku móre ómi, nansi ómi móre ómi, nansi ómi móre móre mudjer, kel-la é é bu é é bu identidadi seksual, é di bo. Kuzê ki é nha seksualidadi? Ami é mudjer, ami é ómi. I Neguin fala sobri ermafroditismu, ki bu ta atxa-l na várius, i kel kistãu di asves bu ta nase, má kel-la é kazus muitu pontuais, N ka gosta di uza kel-la komu izénplu pa kes tipu di dibati li, pamodi kel-la é kazus médikus muitu pontuais i dja kontise un monti bês mininu nase ku dos órgon seksual, un más dizenvolvidu ki kes otu, médiku ta tra un óra ki mininu txiga na adulesénsia, ki aí sin bu seksualidadi, bu orien, bu sek, bu identidadi seksual ta kumesa ta ben pa fóra, fizikamenti i psikulójikamenti, ki ben kumesa ta notadu ma nau, e nase ku un pénis, e nase ku un vajina, nu tra pénis, afinal, gósi ki e kria kumesa ta sai barba, e sta ingrosa vós, e ten kuza, afinal éra ómi, ou visi-versa. Nu dexa pénis, kantu txiga na adolesénsia, minininha kumesa ta sai mama. Má mi kes kuza N ka gosta di uza-s komu ezénplu, pamodi es é kazus muitu spesífikus, es ka ta ben abranji kel kuza ki nu sta ta fala li nel. Kantu nu ta fala sobri difinison di omoseksualidadi i tudu kes kuzas li, dualidadi di kuza, ómi ku mudjer, dretu ku mariadu, kes kuzas la, nunka nu ka tevi el. Si nu sta ta fala sobri nos identidadi afrikanu i nos spiritualidadi afrikanu, nu ten ki ben djobe tanbe ma kel dualidadi, dretu ku mariadu, abo é bon, abo é mau, sen kel nada na meiu, é ô 8 ô 80, bu ka ten nada na meiu, kel-la é un ideolojia europeu. Kel é un ideolojia eurosentradu. Kel kel kiston, pur izénplu, ki un kuza ki nu ta atxadu mutu faxi oji en dia informason na el, pa ser más fásil di piskiza, si nhos kizer ba djobe, pur izénplu, sobri kes Oxun di afro-brazileru, na na kultura afro-brazileru. Bu ta atxa-l un Exu, e ka ta, bu Exu ka, e ka so dretu, e ta faze-u dretu komu e ta faze mariadu tanbe. Bu ta bai na bu ta bai na na Índia tanbe ora ki bu fala pur izénplu sobri Kali. Kali deuza di distruison i da géra, ma el tanbe ki ta traze reproduson, fertilidadi i renovason. Ou seja, ora ki bu ta fala di dualidadi, Deus é dretu i diabu é mariadu, dretu i mariadu, dualidadi ka ten nen nen ten ten yin yang di Xina di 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 kel parti la tanbe, ma ora ku ta fala di dualidadi, dretu mariadu, kela bu ten so na un kultura so ki é kultura europeu. I ki foi trazedu pa kristianismu. N odja brother ta faze tanbe, pamodi dja N sabia ma mas tardi o mas sedu kel-li sa ta binha kontiseba na kel live li. N odja komentariu di brother tanbe ta ben fala sobri Biblia. Na Biblia ta fla na na ka se ki livru, na ka se ki kapitulu, ki versikulu, ki nhos le nhos ka ta uza Biblia na nhos dia a dia pa nhos ser algen, pelo menus un sidadon minimamenti respeitável, ma ora ki Bíblia ta ben afeta sobri omoseksualidadi, ki é kel ki nhos ka ta konkorda, ô ora ki nhos pikena, nhos mudjer ka sa faze kel ki nhos krê, la nhos ta ben buska, nhos ta ben buska Bíblia pa nhos ben da izénplu. Bíblia sô sai ku omoseksualidadi, ómi pa deta ku ómi, é mariadu, sô na últimu traduson ki fazedu di Bíblia, ki traduzidu Vai-se lá saber porquê, né? Nu ka sa fala sobri questão di, di pedofilia na Igreja Católica, mas vamos, sabe-se lá porquê. Ben fla, ben fazedu tradução ki antis ta flada na Bíblia ma ómi, ou seja, ómi adultu, un algen adultu ka pode deta ku un kriansa. Era kela ki ta flada na Bíblia. Ma tradução foi mal, foi mal fetu. Sabe-se lá porquê, mais uma vez, nu sa ben fla. Ben fladu ma ómi ka pode deta ku ómi, sendu ki spreson ka éra ómi ku ómi, éra ómi ku mininu. Tá? Um, Sabidu ben fala sobri dadus, ma, ma, ma nigin ka da dadus. Sabidu, da-m pur favor bus dadus na undi, pamodi N sabe ma kel studu li ka ten ki ka seja na kabesa di neo, di neo, neonazismu ki sa ta surji li na Europa gosi li, aliás, sa ta surji nau, sa ta toma, sa ta bai di vento en popa nes mumentu. Na undi ki omoseksualidadi ta vi, o omoseksuais, kazais omoseksuais ki pasa pa diabu i sapatu pa adota un kriansa pa forma un familia ku valoris, ku amor i ku karinhu i ku kondisons, viola sis fidju. Da-m bus dadus i bu da-m izénplu di peloménus un. Dipôs bu fala tanbê sobri omoseksual. ku tudu kel ki é lésbika ku omoseksual já foi violadu. Yo, da-m bus dadus pamodi kel-la é mintira. Bu orientason seksual pode ser influensiadu, mas nunka é difinison. Pamodi nos, ami kantu N disidi fika ku omi, nunka foi violadu pa omi. Bo kantu bu disidi ma bu kre fika ku mudjer, nunka bu foi violadu pa mudjer. Ou seja, bu orientason seksual ka ta ben di kuza ki pasa na kantu bu éra kriansa. Ami úniku kuza ki N sa fla li É, liberdadi di un ta termina na undi ki ta kumesa di kel otu. Bu liberdadi é infinitu até mumentu ki ben piza na di meu. I kel-li nu sa ben fla ma bu pode faze kel ki bu kre timenti e ka sa ta magua-m. Ou seja, ami N pode ser livri, N kre ser un omoseksual, N pode ser, N pode durmi ku kenha ki N kre, não sei ke, não sei ke mais, tudu muitu ben, Desdi ki N ka sa ta forsou el. I ti agora nu ka ten nada forsadu. Nes mumentu uniku kuza ki sa ta kontise bu ten omoseksual ta ser kada vez mas mas voz pa fora, ta fala kada vez mas i nu sa ta perdi medu. Un gaju ki é omoseksual el sa ta perdi medu di mostra ma el é omoseksual. I ora ki N ta fla mostra ma el é omoseksual é ka sa ta manti kel postura di oh nau, el sa ta txiga na un mumentu ki el ten liberdadi di fla, di sta mas relaxadu i di ser el mesmu. Nton li nu ta ben fala di Es sa ta ser el mesmu i kila sa ta kel tudu nu sa ta odja kila ta kontise ta ben fladu ma gosi algen sa bira gay omoseksual é mintira ka kila inti nos nos kalma omi ka sa falta nos na nun kou i mudjer ka sa falta nos na nun kou liberdadi di un ta termina na undi ki ta kumesa di kel otu i uniku kuza ki N kria flaba li sobri kel lei di Burkina Faso pamo na fin nu fazi live pa fala sobri lei na Burkina Faso nu ben fika li ta kritika i ta fala sobri omoseksualidadi. Ami, desdi ki sai kel lei li, sima dja da pa odja na live, ami N ta super apoia kada un ser di manera di manera ki el kre. N ta atxa ma ningen ka ten direitu di fla ningen mo ke debe faze pa ser filis si kela ka sa ta mago si kela ka sa ta mata otu algen. Xa N fla si klaru, si kela ka sa ta magoa otu algen, ka sa ta prejudika ningen. Ami ka kria falaba sobri kel kuza li, pamodi ami ate gora ami é super apoianti di Burkina di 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 Ibrahim Traoré i di tudu kel ki sa ta pasa non só na Burkina Faso, ma na tudu kes na kel plaka di país ki sa ta kontisi la ki sa ta ser un maravilhozu. Pamodi ate agora nu ten odjadu tudu kel li nos ki é afrosentradu nu ten stadu ta akonpanha i nu sa ta odja kuza maravilhozu ta kontisi. I ningen ka fala nisu. Ningen ka sa falaba nisu, TikTok kontinua na si vida normal, ta e dansinha, e e konbersa txabi, na se ke, na se, nu sta tudu kontenti. Primeru lei ki sai, ki konvenhamos, na nha opinion, e retrógrada, Lago tra algen kai riba, ai, nhos odja, do you know what is happening in Burkina Faso, oh, Burkina, Ibra, Ibrahim Traore, moda es gosta di fla la, ta fla kel munti nhenhe. Asin ke da-m un kuza ki é ka dretu, supostamenti, na, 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 na view di alguns, es kumesa logu ta kai riba del. Sobri Burkina Faso nu ten mutu más pa papia, nu ten munti kuza pa nu papia i mi N ka kria falaba sobri mis, ma dja sabia ma sin ke fazeba kela, pamodi kel asuntu li dja dura ke sa ta falaba nel, é ka di gosi, a lei sai gosi, ma dja dura ke sa ta falaba nel. Kantu lei sai é di kela i foi lei tanbe ma gosi ka podi ka podi uzadu leis ku ku peruka, ku kes tipu di kabelu lizu ki ta imita kabelu di branku. Na Arábia Saudita é proibidu. Ma ningen ka sa fla nada di Arábia Saudita pamodi es ten dinheru, nu sa ta nu sa ta mama nes li na Europa, Europa sa ta mama nes, Merka sa ta mama nes, ningen ka ten ningen ka sa inporta. Ma komu nu sa ta kre dimoniza Ibrahim Traoré i tudu kel ideia panafrikanista ki sa ta sai, asin ki saidu kel lei li tudu algen kai riba del. Ai nos odja kuse ki sa ta kontise, gentis nos kalma, nu manten koezu na kuze ki nu na nos foku i ami N ka ta konkorda ku lei, mas N ka ta atxa ma kel é kuza mas inportanti ki nu ten pa diskuti nes mumentu. N ta atxa ma vida di algen é super inportanti, direitu a liberdadi, direitu di spreson. I filozofikamenti falanu, N ta konkorda ku bo, Neguin, nu ten un grandi prublema na kela sobri omoseksualidadi, ma ami nen N ka sa ben entra na kel diskuson li pamo, pur favor, man, uniku panafrikanistas ki sa ta sai na Afrika gosi li, es tinha ki ten ses difeitu, na nha opinion kel é un difeitu, nhos diskulpa-m pa kenha ki ka ta konkorda, ma pa mi kel é un difeitu. Kel é ka é ka nha é ka nha é ka nha géra gosi li. Antis di N luta pa direitu, N ten ki ten luta pa N sta vivu, N ten ki sta vivu pa N luta. Ibrahim Traoré sa traze oportunidadi di Burkina Faso sobrevive. Ora ki Burkina Faso tiver ta sobrevive, la gó nu ten fala sobri direitu di trabalhador, direitu da mulher, direitu di homoseksuali di di komunidadi LGBTQIA mais i por aí afora. Nes mumentu nu foku foku, forsa i fé ma kuzas ta kontinua ta ba pa frenti panafrikanista panafrikamenti falandu i nu djobi kuze ki realmenti é afrosentradu, kuze ki realmenti é eurosentradu. Txeu di kes ideolojia ki N sa ta obi minis ta trapasa li komu ah europeu sa traze kes mentalidadi li pa ben matanu nos na Afrika, txeu di kes kuzas li é ideias eurocentradas. Por exemplo, ora ku ta bai pa norti, no é fala di indígenas, povos originários na, es ta reconheceba pelo menos 5 identidade sexual. 5, 5 identidade. Não ta fala di orientação sexual homossexual, lésbica, não, não sa fala di identidade sexual. Ami é mudjer, ami é homi, ami é neutro, tinha 5. Kantu europeu txiga la, europeu na ses kabesa kela ka ta kebeba pamodi es ka konxeba, la ki es txiga es ben korta-l, es ben da-l komu eradu, es ben kriminaliza-l, es ben entra na ses vokabulariu. Kantu es txiga la ki es odja ma tinha otus povu ta rakonhese más di ki dos seksual, dos seksualidadi, kela ben ben kai na es, es ben faze lei ta kriminaliza-l. Ou seja, nu djobe txeu bes di undi ki realmenti nos lei i nos ideolojia sa ta ben. Ya, antis nu fala sobri spiritualidadi afrikanu, nu djobe realmenti si é realmenti un spiritualidadi afrikanu ou si é somenti un más un eurosentradu, ideolojia eurosentradu ta txiga na nos di un manera asin bastanti subtil i ta fazenu duvida di nos i disvia un bokadinhu di kel ki realmenti nu devia staba ta foka na el. Yes, é sabido pa dar palavra ali, Jambo. E, e, sa fácil para passar a palavra, mas já sabido bem. Como, e John, eu, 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 John, tu é, a energia é um fluxo, é aquele que, é aquele coisa, é, é, o check, é aquele que inflou, mas não tem que dar oportunidade para alguém para falar, para não entender. Às vezes não te assume, mas conversa ou debate sabe de uma maneira, mas realmente também um ou dois que tá realmente expressa. Então é aquele onde alguém tá escreve para alguém entra que é para bem defender ideia de sabido. Nunca se necessariamente defende ideia de jam, nem de sabido. Não se ali num conversa. Não, não. Então sabido, toma a palavra yeah, yeah. assim, sim, vou por yeah, fala yeah. para bom me. Yeah, a mim tá papel para mim mesmo. É uma, é bom, Lisa Bola, bo bu entra, bu ka entra pa ben diskuti sobri lei, bu entra só pa ben ataka-m pontu pur pontu. Ami N ka meste da-u dadus pamodi kel tenpu ki N perde pa N ba buska dadus, bo tanbe bu pode ba perde tenpu pa ba buska dadus. Nos nu nu faze kel live, primeru pontu era pa diskutiba sobri lei di Burkina Faso i di, i, i di povu di Burkina Faso. Abo bu entra, bu papia di tudu, bu faze un mixtape, bu faze memu un longu metrajen, ma nada bu ka papia di kuza ki nu staba li. Abo bu ben ku bu imuson tanbe, bu ben tenta atakan, bu ben tenta, eh, modi ki fla, bu ben tenta diskorda di tudu kuza ki N fla. Ami, N ka sta entra na bu jogu pamodi ami N txomadu pa N ben papia di lei i di Burkina Faso. Simplis, N ka ten ninhun tipu di risposta pa N da-u, pamodi nha risposta é, nha ideolojia é nha ideolojia i bu ideolojia é bu ideolojia. N ka sta ben gera ku bo, N ka sta ben ponta dedu sobri X pontu pamodi si N pega na un simplis pontu di papia di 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 omis ki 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 foi kobardu, odja, ami nha pai N kria sen nha pai pamodi el foi irresponsável pamodi el bebe álcool ti ki álcool distrui si vida. Ami N kria ku nha mai. Ami N ten homossexuais na nha família, N ten tudu kela, ma é ka pur isu ki N ta seta. Ma N ka ta ben poi en kiston kela pamodi oji nu ben pa diskuti, nu ben pa inkontra soluson, nu ka ben pa géra entri povu. Si N kreba, N tinha Más di 500 mil faramenta pa N atakaba bo, pa N kontrataka. Ma mi N ka sta li pa pa kila. N ka sta li pa kila. Persebe? Nton, óras ki nhos konsigi axa soluson sima anos nu kre buska ramedi pa soluson, é kila. Ami N ten serteza ma tudu kuza ki N papia é sobri dadus verídikus, é faktual. Ami N ka ben li pa N pa N pa N difende un étero ô pa N difende un omoseksual. Nu ben li pa papia pulitikamenti sobri un kuza ki ta izisti, sobri spiritualidadi. Ami nha spiritualidadi é di meu. Óras ki N ta kumunga ku nha spiritualidadi, é mi ku nha spiritualidadi. É ka bo, é ka Juzé, é ka Supreme, é ka ningen ki ta ben splika kuzê ki é nha spiritualidadi. Dipôs nhos ta ben ataka, ah, panafrikanista. Ami N ka, N ka ta konsidera nha, nha kabésa komu panafrikanista, nen komu nada. Ami N ta konsidera nha kabésa komu un sinplis afrikanu ki N ta luta pa nha povu. I ami N ka ta krê, N ka ta puxa ninhun tipu di ajenda pa ninhun povu, pamodi nha lus é nha lus, bu lus é bu lus, kada un ku si lus, kada un ku si kaminhu. N sabe ma kada un ben, kada afrikanu ki sta na mundu ben ku pa, pa, pa mundu pa un mison. Si abo bu mison é kel-la, é kel-la. Ami N ka ta kóre dos ratu, ami N ta kóre un sô ratu. É sô kel-la ki N krê flaba. Well, só, bu toma só 2 minutu, bu ka kre fla mas acrescenta nada anti Jam toma. Não, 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 ka meste, ka meste. Jam? Tene mic fitxadu? Nu ka sta obiu. Wow. Bom, Lisa, se bu kre ba ta acrescenta, N ta djobe Jam pa odja kai li sin. Nha, eh, ami N ka ben pa ataka sabidu. N da nha opinion sima el sa ta daba di sel. U fatu di nha opinion ka ser, ka bai di akordu ku di sel ka kre fla ma N sa ta, ma N sa ta atakou. Mo ataka é fala sobri bo i atakou diretamenti sobri di bo. Ai ami N ka faze kela. Mo ami é ka kela ki nha. A, abo bu ka pode, Distorsi di abo, bu ideologia kantu i manera ki bu fala ku kel otu abo, abo bu, partisipanti abo bu ka pode atakan, Minha abo bu ka pode atakan pamodi bu ka konxen, bu ka sabe ken é ki é mi. Já entendi, ok. Simplesmente. Não sabia E que esse abo, e conversa. abo, abo Não bu, sabia que bu, esse bu ka conversa. ben, abo, abo bu ka ben num sensu ki anos nu faze um, nu faze um live pa diskuti sobri lei, abo nem bu ka lê lei, bu ka lê nem um artiklu, bu ben tanbe ku bu emoson pamodi si kalhar abo bu pode Xinti ser, grandi bu, pamodi bu, bu bu agora te, agora bu agora pode, bu pode, diretamente bu sta xinti bu, grandi ma kuma bu lê bu lê lei e bu sta ta parti di prinsípiu ma N mi ka, N ka N lê ka lei sta, N ka sta, sendo ki N ka mi sta, ka N ka fala sta sobre fla-u, isso. N ka Não, sta não. fla-u, N ka sta Dja, fla-u, N ka dja sta bu fla-u sta ma, N ka sta questão fla-u ma N é ta xinti grandi. Pamodi, dja bu sta odja, xinti grandi abo pa bu óras, lê lei, sta li óras, ta ami bu N lê ka lei, sta bu xinti lê lei, grandi, ami nem ami ka N ka sabe sta si lê xinti, lei ou si ka lei, pa mi nem ka ami N comenta ka sta sobre xinti, tá? ami N ka sta xinti grandi, anos é tudu igual. Óras ki bu ta móre, bu ta móre, nu ta móre tudu dôs, nu ta bai trabesadu. Ma óras ki bu entra num debati, bu ka pode bai salta, salta pa tudu kau. Bu ten ki ta rispeta, bu ten ki ta rispeta kuz, tema, bu ka pode diversifika pa, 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 pa algen ka bai na pontu. Oji pontu Isso é aí desde o início de kuzé? live, você acompanha isso Oji desde o início pontu, de live. O oji único que pontu, faz oji foi pontu é aqui. lei di Ibrahim Traoré, kuzé ki nu pode faze pa melhora ou pa, ou, ou pa nu avansa. Ka, ka Yeah. kuza ki sabidu fla, pamodi kuza ki sabidu fla, e fla baziadu na lei, baziadu na kel kuza ki pasa, baziadu Yeah. na povu di, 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 mo ki ta fla, di Burkina-Bé. Simples. Ok. A mi É única bom, coisa que é, eu vou dar boa opinião, a mim flow ele. A mim entra, não estou viva live desde o início. A mim, Tudo a mim, que cabe, ele a mim, a mim, Não, a a mim, você a era mim, você flow. é, moderador, moderador, fazia cada, cada quem é apenas seu tempo, hein? Sabido, a mim sali desde o início de live, então ouvi coisa que Flávio. A mim entra, me dá minha opinião sobre pontos que nós que nós debate li nós dois. I na fin, N konklui ta fla ma N ka sa ben fala sobri lei pamodi enbóra N ka ta konkorda ku el, ten munti di otus país ki ten lei más pior, komu N da izénplu di Arábia Saudita, má ki komu Europa ku Merka ta kontinua, grandis puténsias ta kontinua ta mama na es pamodi petróliu, ó, boka kaladu. Ma Ibrahim Traoré, ma na Burkina Faso i tudu kes país ki ta ten es novu vaga di pulítika afrosentradu, es ta speraba el da un kuzinha, da un un faíska asi na kel ki é konsideradu eradu na ses pontu di vista pa es kai riba del indipendentimenti di kual fosi. Ami nen ka fala sobri lei pa bu ben fla ma N ka lé. Ma bo bu sensáriu li ta fla ma bu ka lé pa el ki ka lé ki e asumi ma e ka lé lei. Ami N sa ta fla ma mi N ka sen diskuti kel lei, infilismenti, se kela ku sa spera di mi. N ka ta konkorda ku el, N ka sa ben diskuti-l, pamó ami dja N fla i N ta torna fla. Agó, Abo abo ka si sta li bota pa na rostu diskuti. di Ami, nigin, ma e ami, ka da ami, dadus, ma e ka ten dadus. No Ma breathe, bo no ami ta ka respira, fla no, no respira, dados. sabir. Lisa, xonbi i jam li, i jam, bom n ka odjau, pur isu des ki ora sta kalka na boton, ma ka sa mostra mo sta li, n ka sta odjau gosi, n obiu ta Alô, papia, n da alô. konta ma dju entra. Bu sta li? Bu sta li? Bu ka Ah, sabe-m? ok, gosi N sa ta odja so Lisa, é pur isu mi sta kalka ku dedu, nton algen fla pa Ya, N kel óra. kontrola. Bu sta li nton? Ya, kel kel óra. Ok. Ya, N sta li. Kel óra N ka konsigi tra, N ka konsigi dismuta, N teve ki sai. Ah, primeramenti, N kre, N kre agradese intervenson di Lisa, ki N obi atentamenti. Ten un, N akonpanha tanbe kumentárius i ten un kuza ki dja ki N ta atxa ki é extremamenti e sintomátiku di nos komunidadi, difikuldadi ki ómi tene di obi mudjer ta pâpia, i di mudjer ta pâpia komu deve ser, né? É pamodi é foi kusionada, di ka sa ta papia dretu, di sa ta ataka kel otu, so pamodi e ben ku ses argumentu, tudu muntu ben, muntu ben pontuadu, un splikason ki independentimenti ten txeu kuzas ki ki bu fala ki N ka ta N ka ta N ka ta atxa ma ma N ka ta konkorda ô ki N ka ta kuza, mas é é lamentavel, é lamentavel odja na kumentárius várius di nos manus i manas ta Ki nu sabe ma é sintomátiku, sin, di un sosiedadi ki ta deslegitimizá ó ki mudjer ta sta na lugar di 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 fala i nos nu ten ki sta na lugar di obi, pamodi ómi ten ten sénpri a palavra, né? Dipôs, a kiston li e so é un mar di kuzas, mas pa konklui, N ten três kuza pa N fla i A nos sa ta diskuti lei sin, e sabidu, pamodi lei é ka algu abstratu, é ka algu ki ta kai di séu. Lei é kriadu pa seres umanus, lei é kriadu pa, i é ka pa tudu seres umanus, é pa seres umanus ki ten o puder di disidi sobri a vida di todos. Enton, ó ku ta fla ma nu ka sa ta fala di lei, pamodi nu sa ta fala di o ke ki sta pur ditras di lei, di kuze Di undi ki lei ta insidi? Kual ki é a vizon di mundu ki lei ta reforsa? Kual ki é as konsekuênsias na vida prátika, na vida diária di pesoas ki kel lei sta ta ben di faktu di di ben di faktu a a produzi? I ki bu ta ki dja bu fla várias vezes ma nau, ma ka sa ta proibi i ki dja splikau ma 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 é un ma ma é un kamuflajen. Bu fla bu ka pode faze, ma si bu faze bu ta penalizadu, ou seja, é a mesma coisa dita de outra forma, né? É, é, é claro que nu ta bai pa kel, ta lembra-m um vídeo di kel ki roda ki di kel brasileira ki ta, n ka sei se era meme ou não, el ta bai pa juiz e ta fla si, ah, e, ah, ah, e, e daí que 50 pessoas viram ele a matar? Eu não vi, então ele não matou. Ou seja, se nu bai pa interpretação di, di lei, cada quem ta, ta interpreta também de sua maneira. Mas a verdade é que existe um documento que foi emitido e isso tá, isso tá, e que nu sa ta discuti é o contexto histórico que aquele documento foi emitido. Para quem, a quem se dirige essa lei? Por que que essa lei, por que que exi-, porque sempre que existe um movimento de de, de supostamente extremismo, não pode mi ta atxa ma, ma os movimentos de bem extremistas, mas não significa que extremista aqui seja no sentido negativo, mas extremismo porque essa tá ser radical realmente, essa tá, essa tá radicaliza, essa tá ser txeu radical e isso, acho que isso é é, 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 é verificável, né? Ou seja, essa tá, essa tá tendo vários atos de ser bom, ser mau, nunca sabe. Muitos de nós não identifica com txeu kuzas, outros nunca sabe. Mas esse foi mais um ato extremista, radical, no sentido de, de ter sido, né, não é negociável, é imposto. E, e a minha pergunta é sempre, na onde que isso também resvala? Depois, só uma coisa que daquele que Lisa fala, Ki ki ka ta ben, pronto, ki ki N ta atxa ma ma ne ka é não é ki N ta discorda, mas a questão da proteção da família e depois acaba pa fala de abandono parental e tal, e e e e tem uma ideia disso assim ki N ta atxa ma é um é uma ideia poético, mas é uma ideia tão poderoso que inclusive foi o movimento feminista, movimento um, queer que traz isso, que é a ideia de nós nunca queremos inclusão, não queremos explosão, não queremos a destruição de tudo que foi construído pa es modelo. Porque nu sa ta tenta faze li é kria, é replica os modelos de família. Esses modelos são modelos, modelos falhos. Existem famílias e mais famílias que foram criar. Depois, a ideia de que Enquanto que então, tá nota ali assim, engraçado que enquanto que não se está discute quem é homem, quem é mulher, quem é família, a ciência já está a reproduzir fetos fora do útero. Já tem um monte de avanços. Mulher que nem pare mais. O ser humano já ultrapassou a biologia há muito tempo, gente. Já não está numa outra etapa, não, está, não tem pessoas. Tem, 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 tem robôs que se está a dar vida. Então, não se está a discutir o sexo dos anjos, o sexo das pessoas. É, é, haver uma lei que vai controlar quem é que faz sexo com quem, enquanto que não devia desenvolver para valores humanos, valor, justiça, igual, fome, para não dar dignidade, renda universal para pessoas para, e etc. E, e não se está discutindo, não se está a criar leis e, que tá, controla isso. E para finalizar é como é que uma coisa que Elisa faculdade aqui não entende, mas ao mesmo tempo minha forma de hoje é é, é, tudo bem, é preciso erguer uma nação, é preciso garantir o básico, é, é preciso. Só que as coisas, na, na forma como, como as ciências estão mostra, mostra, ciências sociais, tudo está intrincado. Uma, não existe resolver o problema da, da, do, da fome sem resolver o problema da, de quem é que tem acesso à comida, porque as camadas e feministas negras mostraram que lá a interseccionalidade, sexo, raça, gênero, sempre, sempre a mulher negra, pobre, periférica, sabendo ser a, agora imagina a mulher, a mulher negra, gorda, periférica, lésbica, como é que, é, que é, a vida dessa pessoa é completamente é, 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 é inexistente na, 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 na sociedade, né? Uma pessoa, a, a, pessoa, a pessoa, a pessoa negra, a pessoa LGBT, a pessoa PCD, é que pode luta para inclusão, para maior incluir. Como é que é ser incluído nesse? Que sistema é esse que não quer fazer parte? A minha quer fazer parte daquele sistema ali. A minha quer para aquele sistema ali destrui, para explode, para desaparece. Não precisa de criar outras lógicas. A família, daqui a 10 anos, gente, que live ali ridículas, ridículas que não sabe discutir o sexo dos anjos. Também tem vida reproduzida em óvulos, em, em outra. Ou, já nos, e isso já é mais real e mais próximo de que não devia ser de Jobeba era para a dignidade de ser humano. Por mal que não pode contribuir para não pensar renda, renda universal. Chega de trabalhar, chega de escravizar pessoas, depois pessoas está, né? Depois pessoas está tá, tá bem de suas vidas, seu tempo de vida. Isso é que é discussão. A lei tem que discutir isso. A lei não pode estar. Né? Isso é discussão de lei, sim. Não se está discutir porque que há uma lei que é feita para, outra vez, um problema, e em vez de ser, não se está foca noutras coisas que, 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 que é muito mais importante, que, que é muito mais relevante, e que dá volta outra vez, apanha algo que historicamente já não avança tanto para não estuda, para não entende, para não, para não, para não luta, né? Para não pensar mais que há, há, 50, há, há 50 anos atrás, no dia que tinha nem podia abrir a boca para falar coisa que, coisa que você pensava ou deixava de pensar, ou votava, etc. É recente, então não acredita que isso tudo é um processo, não, não está bem, não está, não está, só que na nossa discussão está está assim bem bem atrasado no, no, no onde que, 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 que ritmo de vida está bem. Isso é uma flor, tem sabedorias ancestrais que, que de, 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 de povos que que tem mulher como mulher que está queria criança lá no cômodo que, que não estão preocupados com não estão preocupados com isso, gente. Eles não estão preocupados com isso. Eles geram vida, geram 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 potências, cuidam cuidam de si. Essa que está polui o ambiente, essa que está persegue aquele outro, para aquele outro põe cabelo assim, está chamando de mulher com a mulher. Então nós não está com doencinhas e e coisas que não me cura e o, e o processo tem que ser pessoal e estudar e vai e, e, e não deve bem tem coisas que não tá fala que não tá perguntando mas onde, onde é que de onde é que vem de onde vem essa ideia de onde é que de onde, quem formou Essa, essa ideia universal que tanto nu sa ta replica e de repente sima N odja Rony li ta fla coisas que é verdade. Tanto se fala de africanidade, nunca ninguém pisou uma umbanda, um quilombo, não, não sabem, não, não é? Não sabem os dialetos africanos, não sabem os não, sabe, não sabemos nada, não sabemos muito pouco, não sabem muito pouco, não estuda, não vai atrás de conhecimento, não estudo, não tenta, entende e talvez escuta o que é que não se fala, se produz, se, se está realmente tá, tá mantém um lugar de certa prepotência, de defende que só tal só pessoa que é parecido comigo, com forma de um pensa, que é isto, isto, aquilo, que pode ter direito à vida. E, e, e é, é, válido, é, é válido, não nunca se está falando de opinião, você está falando de direito à vida, gente. É completamente diferente. De, o direito, o acesso. A partir do momento em que você tem um edifício, por exemplo, que tem a rampa, você está falando de acesso, acessibilidade. Então, significa que tem uma sociedade que está preparada para pessoas que têm acesso. Ou que tem uma lei que está que tá, que tá focando na administração de corpos sexuais de um grupo específico, você está falando, mas aquela sociedade é homofóbico e está faz perseguição sim de sexualidade de pessoas, etc, etc, etc. Não pode continuar aquele nunca, num, num coisa sem fim, mas é, esse, é, é, é preciso colocar perguntas em vez de tanta, tantas, tantas, tantas e, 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 repetições. Então, ele é muitas repetições de, de determinados tipos de pensamentos que, que me está falando, mas assim, jura, não se está falando sobre, sobre pessoas do mesmo sexo, mas é possível fazer. Gente, a sexualidade não é só penetração. Hoje em dia há muito de brinquedos. Porque nunca precisa de ninguém hoje em dia, se não, se não bem no bem. Nem, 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 nem antes, e não é recente. As tecnologias, há, há, há objetos nos jeroglíficos, objetos sexuais lá, que já que existia. A, a sexualidade já foi uma brincadeira de há muitos, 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 muitos milhares de anos atrás. Nunca se está inventa roda, não se está descobrindo outras coisas, talvez. E, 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 é isso, o conhecimento que não tem sobre, sobre sociedades pré-coloniais é muito pouco, como nunca está estudando, e não está fazendo as ideias de que a África era, a África, quer dizer, era tudo alguém era rei, tudo alguém era magnífico, tudo alguém era não sei o quê, e, e, e strong man, quer dizer, não, né? Tipo, há muitas Áfricas, há muitas formas de ser, há muitas formas de ser, e põe que ele põe no lugar do outro, de crer pelo menos generosamente, entende que há, há outros e outros e outros, e não dizer, ah, não, você fala assim, mas você está tentando impor boa ideia sobre, sobre de meu. É sobre uma ideia que, um, alarga o leque de possibilidades, versus uma ideia que está falando, não, que ele é a ideia só porque ali. Então é mais ou menos coloca na balança. Bom, você está defendendo uma ideia que, de certa forma, você está semeia a possibilidade dos outros, ou você está excluir-se e, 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 colocou na, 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 numa posição de privilégio. E é isso. Então, nós a falar com nada, então pronto, nada com nada, não nada no mar, bota piscina no Bahia. Não, e Sabiro, você ali não, me gastou de quem que se cai, para ser ali, se cai, Sabiro, você ali, ah, ok, você ali, já nunca sou de gosta, sou de aquela hora. Bom, eu não tenho uma pergunta antes de responder, Sabiro, que um, um mana pergunta tem uma hora atrás, é, que é Andrade Neves, não sei se você está ali, fala, me crê perguntava para Sabiro aquela questão ali, perante espiritualidade, o que é que não está fazendo com homossexuais, que essa foi assim. Não sei se você percebe que é ângulo que essa perguntou ali. Eu falei, perante espiritualidade, o que é que não está fazendo com homossexuais? Perante espiritualidade, o que é que não está fazendo com, com homossexual? Yeah, o que é que, yeah, o que é que não está fazendo com esse? O que é que não está fazendo com esse? Homossexual está vivendo lá, o que é que não tem que estar fazendo com esse? Essa foi no campo espiritual, não social. Como assim? Modo que não está fazendo? É para não. Não, que ele nunca está conseguindo responder. Não, é só falando num campo espiritual. Talvez o que ele perguntou é na, na onde que está é na onde que tá fica aquela questão de homossexualidade, ali dentro de um campo espiritual, na boa opinião. Que, você para quem que pode responder que lá, para modo uhum. na África tem uma maneira de ser. Na otus kuza ten otu manera di ser, nton ka pode responde-l el. E, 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 ele ten ki ta spesifikan pamodi oia, ten Yorubá, ten txeu, ten, ten mesmu, mesmu katólikus ten, ten spiritualidadi. Nton ka pode responde-l kela, kela é un, un keston ki é mutu vastu pa responde-l el. Kampu spiritual mo ki N ta rezolve-l, mo ki N ta odja un omoseksual, N ka pode responde-l kela. Ok, N ka se se sta li pe spesifika, bon dja ten un ora ki N oia kel pergunta la, N sta tenta odja mora mumentu di enkuadra-l pa faze bo kel pergunta li, nton se sta li ke ta pode poi mas perguntas li, no ta odja li sin sin kuze ki kuze ki no pode kuze ki no pode faze, ma kuze ku tene po po traze li en relason a kuze ki Lisa flaba i e fazeba várius kumentárius. Dipôs i dja-m ben faze tanbê se intervenson. Kal ki é respósta ki bu tene? Sima N fla-u abo, sima N ta fla tudu algen, anos nu ben li pa pa nu atxa un suluson. Abo bu sabe ma nu ta faze nos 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 life tudu dia nu ta papia txeu bes, nu ta papia txeu. Abo bu da un konsedju ki N toma sima un bensa na txada kabesa, ki oji N ben li konsentradu, N ta limita txeu risposta, pamodi si N ba risponde, é, é, é ka pamodi N ta ser mi mé, ma N ta salta di, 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 di kontestu. Enton tudu kes kuza ki, ki sta fora di kontestu di kel kuza di, di, di Ibrahim Traoré, di imansipason di, di soberania di kel lei, N ka ten nada responde-s. Si es kre, es ta txoma-m, nu ta papia, nu ta papia, nu ta papia, nu ta ten más di 10 óra, nu ta papia na respetu i la, la nu ta ben diskuti. Li na, li na kel live era kel lei, nton si, si é pa N ba responde sima N pensa, ami, si bu repara, ami N ka ben responde N ta pensa ô nha ideolojia ami ben ku fatus verídikus. Pamodi N xinta, N ba studa kila, N, N ka fla ma mi é más di ki algen, ami é ménus di ki algen, ami N ba studa. I abo bu konxe-m, si éra pa N ben pâpia kuza ki N ta pensa ô, ô kuza ki N ta atxa, N ta da tiru manxi fulha. Tiru ta bai, tiru ta ben. Ma komu oji anos nu ben li ke pa nu atxa suluson i non po, po, po lumi na, na, poi óliu na lumi, ami N ta obi, N ta nxina nha kabesa, é so simplis. É kila. Yes. Pa bon, odja alguns kument e bon, duranti tempu ki nhos ta falaba, nton alguns fika ta fla di ma kal ki tema ou nu sta fora tema. No, nu ka sta fora tema, nu sta dentu di tema, sempri nu sta dentu di tema, pamodi kuze ki nu sta faze é tenta persebi mesmu lójika di di kel lei, intendel. Sima bo fla sabidu, bo bu lé bu lé artigus i pontus di lei, bu fla ma djam ka lé, mas é inposível nu fala sobri kel disizon na Burkina, ou lei ki foi instauradu na Burkina, sen nu persebi mesmu intende tudu kel strutura di fenómenu di kuzê ki kel lei kondena. Nton tudu kuza ki sta li pa mi N obi é válidu, tudu argumentus ki trazedu li é válidu pa nu intende várius pontus i versons antis di nu persebi si é kuretu ou inkuretu. Você ta percebe? Nton, e si nu sta sempri dentu di tema, pamodi é ka so mesmu percebe kel lei sen nu intende na kuadru mesmu di undi ki no nu ta sta, dentu di país ki nu ta sta, dentu di kel kultura ki no nu ta sta li sin sin, pa nu intendel. Nton, pur isu ki N fla ma mi so N tenta fika kel moderador sen da opinion, I nen ka sen da opinion gosi, pamodi N dexa spasu, N kria spasu ô uza kel i plataforma li pa nhos spresa, pa nhos konversa, pa nhos dialoga, pamodi i nu ka ben so djobe kel lei nun perspetiva juridika, mas sin persebe di un pontu di vista modi ki el ta afeta abo sabidu ô modi ki el ta afeta djam tanbe, bu ntende? Dipos Lisa ben entra da kel opinion di un mudjer. A el é ka é ka el é ka homossexual, bu sa ntende? Nton e e manifesta kel pontu talvez, N ka sabe si nu pode fla di neutralidadi, mas é inpurtanti nu obi tudu pa nu pode persebe mesmu, pamodi algen li N odja ta pergunta si mo ki kel lei la foi sosializadu. Nton tudu ki nu sta papia li é kuzas ki propi Ibrahim Traoré tevi ki obi. Nton, mesmu kes dibati ki nu sta ten li, é dibati ki foi fetu na Burkina, es pensa tudu kel kiston li antis di es ben traze-l. a tona la na parlamentu. Nton tudu kes diputadus la, menbrus di parlamentu, es tevi ki obi tudu kes kuzas li ki nos nu sa ta papia. Nton é inpurtanti nu ntende ma sin, nunka nu ka sai fora tema. Nunka nu ka sai fora tema. Nton tudu é válidu. Ten nhos ki fika ta fla, ta fla kel otu li sta emosionadu, kel otu ka emosionadu. N fla, bon, é, é bunitu, inpurtanti kuzê ki nos sta faze li sin sin. Ka sa ta ofende kunpanheru ku palavras groseru i nu sta li ta xinta i pa nu fala, pa nu ntende kel lei. É inposível bu ka fala sobri kel homoafetividadi, é inposível. Má bu ten fala sobri si lei é koretu ou nau, si sabidu ka da se frutu i dja ben poi kontrapontu pa nos tudu nu intende i toma un disizon pa persebe mesmu. Pamodi sima N fla nhos, tudu es pasa pa kel-la na Burkina antis di es toma un disizon. Nton é kel-li ki nu krê i ki N meste mesmu pa nhos ba ta foka ma no é inportanti nu ten kel konversa li pamodi si nu ka sta ten kel konversa li é kuzê ki nu sen papia del. Maioria di ves nu sta papia di futebol ô di jogu ku kamarons. Inda oji N odja ki N poi la sin, imajina, un kantora di Kau Verdi ta podu ta faze publisidadi ku Federason di Kau Verdi poi-l ta faze, el fla ten jogu Kabu Verdi kontra Kamarãu. Para, N fla si, para, dja N obi kel minina la ta fla é Kamarãu ki el fla? Bu sa repara, imajina, Bom, mi sima nu ta fla, N da grasas a faktu ki no sta li, pelo menus ta tenta ivolui nun otu planu. Pamodi nu pode staba undi ki es sta li ta fla Kabu Verdi kontra Kamarãu. Kamarãu. Ker dizer, el intende ma Kamarões debe ser plural, ma país é Kamarãu. Nton, nos nu sta na Kabu Verdi, plural di Kabu Verdi é Kabu Verdis. Ma kel-li ki é pesoas ki nu tene a frenti i es ta konversa sobri kes kistons li. Es ka sta dibati sobri kel kiston asin sin. Nton, indipendentimenti si nu sta di akordu ku kunpanheru ô nau, é kel faktu ki N sta odja nhos ta artikula sen koba kunpanheru na mei, sen ofende, ta poi pontu kontra pontu, li sa entra, li sa bira, kel óra bu fla mi atakau. Nau, é kel kiston di atakau, el é ataka, é ka di ataka, el é diskorda ku pontus. Nton, lójika é bu anota. Bu ben ku, ok, Lisa, sima kel e faze? Si da bu anota tudu di sel, bu fla, Lisa, bo bu fla keli. Mas e keli ki N kre transmiti bo. Bu ka ntende keli. E ka kiston di. Sim, ami ami ntende, ma si N ba respondel, ta ta torna num rebulisu ondi nu ta diskorda i anos nu sta li pa nu atxa suluson. N ka sta li pa N fla, odja, ke ke keli é mau, keli é bon. N sta li é pa nu atxa un suluson. Kal ki é soluson? Si, kal ki é soluson? El obi-m, N obi-l. Soluson ki nu debe atxa. As vezes é ka tudu algen ki nu ten ki ta responde. Pa ke ki N ta responde un algen si el dja sta nun ideologia, mi N sta nun otu? Não, ma é ka kiston di, é kel ki N sta fla, é ka kiston di responde ou não. Pamodi, pur izénplu, ami é kel ki N fla, N ta agradese bo ku Djan. N ka se Djan sta li ou dja kai? N ka se nen si sta li. Ten, ten otu brother ki N poi li, N ka se si sta ouvinu. Bu sta li, N sta obiu. Nhos ta obi-m? Nhos ta obi-m? Ok, Ami bom, N só ta atxa ma, ya. Nhos, Super, só es super. só, só conclui já rápido, um minuto só, que é para falar saber daquele parte que é, canto um chama nhos, então já sei, de certa forma, imagina, N sa konvida Djan pa un spasu ki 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 txeu bes é ostil pa el, bu sa ntende? Pamodi rapara, i ka ben kel ora N odja-l, N fla, Uou, Djan konvida broda pa un spasu undi ki nhos é livri di da nhos opinion, ma maioria di pesoas, rapara, kantu N poi kel artigu, maioria di pesoas da opinion kontra lei di Burkina, so ki kes pesoas es é ka kauverdianu, es nen es ka ta sta li, ma gosi el é un spasu pa kauverdianus i kauverdianus ku un vizon, nton kel kanpu é ostil pa el. Nton faktu ki é ben li é, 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 é un kuza ki N fla, wow, respect, yo, pamo e dja sabe kuzê ki el sta ben konfrontaba a el. I, i, i faktu ki nhos sta li ta da-l kel puzison, ki el sta ta toma-l, kel di opozison, é rei di inpurtanti. Nton, repara ma el artikula, e ka fla, no, Supreme, N ka sta bai la pamodi kes, kes públiku di bo la e tudu ka sta ntende, es ka sta ta evolui. E ben, e ben faze un enkontru, brother. Nton, é kel mesmu pontu ki Lisa fla-u el, Lójika é di bo bu sta nun kanpu ménus óstil na difende na difende kel pontu ku Lisa ki el es sta pamodi repara es Lisa sin es sta un minoria li na li na no li ku nos pa kumentárius ki N sta odja é un minoria mi N ka sta fla ken ki é kuretu ô inkuretu ma N sta fla-u si el konsigi artikula na meiu di tudu kela abo tanbe kel óra pa ben fla nau N ka sta respondeu li bo bu responde dja Bo su responde djam, para, bo bu xinta bu respondel tudu kuza ki el fla, bu, bu, bu dal resposta tudu kel ki el fla. Nton era so bu kontinuaba ku kel mesmu enerjia, kantu txiga Lisa po, po dal kes resposta, pamodi po fla, o pa nu fla, no, N ka sta ben. Pamodi se ideologia ka sta muda. Lembra kuzê ki N fla bo ku Djam na ta entra? Ke kuzê ki N fla nhos? Nu ka sta ben li pa nu purfia, nen muda ningen se ideologia. Pamodi kuzê ki Djam ta xinti é ka konversa di ningen ki sen muda lel. Sima bo tanbe ka ten nada ki Djam sen fla-u ki ta ben muda bu perspetiva na ningen li. Ma é sima ki nu sta faze li, konstrutivamenti nu ta poi nos pontu. É Djam, nu ka ta konkorda, nu ta diskorda. Nu ka ta konkorda pamodi se kuzê sabidu. Má bunita é kel ki N fla nhos. Yo, nu pode sa txomaba kel país di Kamarãu. Brother, nu ka sa faze. I kel-la é uma vitória. Sima Marcus Garvey fla, pamodi ki ómi afrikanu, mudjer i kriansa ka pode filozofa? I é kel-la ki nu sta ten un spasu undi ki nu sta filozofa, na konkorda, na diskorda, ku étika, sen falta kunpanheru ruspetu. É kel ki N fla dja-m kel óra. No, no, ka meste, ka meste fla, nho, dja sta bon. Não tem ki bai pamodi pamodi ka kela rapara Lisa ka entra dja fika si wow bu sa tempu ai ka sa speraba kela e por isso ki nsa fla nhos ma é importanti nos vitória li além di Traoré ou além di kel lei li pa nu fla ma nu ka sta na tópiku não nu sta sim nos tópiku é nu tra 2 hora di nos vida pa nu papia di algu super importanti man super importanti kel algu é kuzê é nos nu sta li ta artikula brother. É kel-li ki sô ki N krê dexa nhos el i ku el i N ka sa ken krê fala pamodi nu tene kel brother ki dja dura parse N odja li dja ten un monti ora ki pidi entra ma kel ora nhos sa ta fala na inísiu N ka sa si nhos krê dexa-l da un opinion la antis nhos toma sabidu ku u Djam pa dexa-l sô da se pontu li. Mano, N ten ki ta sai go pa N sa na un poku N ten ki bai N ten ki bai Kuza xavi ma sta fitxa li. Nton, se calhar nós pode, até pode ben entra mais tarde, mas daqui a Ok. pouco não tem que sair. Nka sabe se pode dar só duas palavrinhas final. Sai dipôs brother ta da di sel dipôs sabidu ta continua la. Ok, pronto. Eh, obrigado. Ah, duas coisas assim. Eh, primeiro, um tá chama, acho que é muito, é muito, no, ao que não tá entrando num debate É, é ka sobri, é, é ka sobri atxa soluson também, atxa ma isso nunca tem que precipita pamodi nunca esgota, acho que há muito para se se falar, acho que nós não inicia um debate, então acho que licencia nunca está nunca está nunca está a tomar uma solução, até porque no, nós nós uh, uh, alcance em termos de poder fazer alguma coisa é, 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 é o quê? É debate sobre isso, é, é ilumina sobre isso, e, e é uma decisão que está que, que tá interfere dentro de um Estado-nação, e então isso é, a comunidade internacional está tá, máximo que pode fazer é emitir notas de repúdio ou notas de solidariedade, etc. Um, mas é claro que isso, tá, isso se não falar, talvez sejam sinais e pensamentos a, a partir de uma perspectiva de ser um cabo-verdiano e mora que não tá projeta nos, nos, nos ideia de um de uma sociedade nação a, a partir de exemplos que não tá bata hoje né no continente e pelo mundo fora portanto para mim acho que não tem não tá sair daquele debate ali com muito mais perguntas e muito mais vontade de aprofundar coisas e de e de um, e de, e de bem atrás de mais conhecimento e de, e de também questionar os próprios conhecimentos e também terceira última parte daquele, da minha, minha exposição que é pensa acho que um dos grandes problemas de discutir aquela coisa ali é que não está não tá, não tá bem para dois caminhos muito complicados. Primeiramente, é o caminho de discutir a partir de senso comum, ou seja, a maioria de nós não está falando sempre de um lugar de o que é que não tá acha que é o nosso o que é que é o nosso mundo ideal ou como é que o mundo devia ser e, e acho que mim, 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 mim que está formando nesses assuntos ali não está bem atrás de pessoas que é realmente estudiosos, pessoas que estudam sexualidade, gênero, pessoas que sabem muita pesquisa sobre a área, psicólogos, etc. Porque não tá, acredita que as pessoas, de alguma forma, tá pouco esse conhecimento nisso e que Está um eco, está um eco. Então, acho que é supremo. E que de alguma maneira tá, quem sabe uma mas se fala tem um embasamento teórico, concordando ou não, mas esta é uma orientação que ainda tenta seguir, né? Horas que ainda bem a mídia papia aquilo que eu li, etc. Por exemplo, várias coisas que não fica a falar, houve pessoas que que automaticamente desautorizam a fala, até falar que você está a falar coisa que é mentira ou que é assim, porque não fica a pensar, poxa, será que sempre que mim fala, não tem que estar tá, cita, não tem que estar cita acima na universidade, é que ali é sim, sim, sim. Então, já não fazer antes, né? Não fazer um live, não lembra, nosso primeiro live, foi um live onde teve que tinha preocupação de fazer, pera, nunca pode entrar na internet e fala sobre aquele assunto ali, sem realmente trazer E foi, mesmo um período, dá-me 12 meses para organizar, assim, dá-me 12 meses para organiza, porque por muito que um, que um passa um vida inteiro tá ler lícula, para um pode chegar num lugar e expressar uma opinião, realmente um tem que ter, um tem que ter um cuidado com a minha honestidade intelectual, com o único que está buscando informação, não significa que não tem, que não tem razão, é que significa que não tem razão e que está certo, mas que se não continua a discutir, que são coisas a partir de simplesmente é que ele fala, o outro desdiz, porque você está errado, como a boca tem razão, como você tem inventa. Quer dizer, é, é, nunca, nenhuma fala é legítima, né? Ninguém, ninguém que te reconhece, mas o outro, de alguma forma, tem, tem um, essa fala a partir de um lugar. Então, por isso, às vezes, não fica a pensa, será que, será que o que me dá fala, não tem que estar bastante a falar, tá cita de dois a dois, dois momentos, livro tal, fulano tal, porque e Simon Flow, não sei também que live porque é um tema que de alguma forma são anos que está é, é, em, em a tema de estudo enquanto artista, a minha estuda género, onde estuda a questão da expressão do género, nesse trabalho está trabalho está focado sobre isso, e demora que ele é uma coisa muito muito profundo de, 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 de pensa, automaticamente cai na questão de sexualidade, como género, identidade sexual e identidade de género, que é a mesma coisa, mas aquele é assunto de live, mas, ou seja, não está confortável para dar, para dar um, um, um palpite sobre coisas a partir de conhecimentos prévios. Aquele que, a partir do momento em que entra num território que não sabe, nunca tem, nunca está domina, nunca está fala sobre aquele assunto, de estar num lugar de curiosidade, um, um lugar de um, isso, tipo, muita coisa que, que saber falando, uh, fazer um pensa sobre ah, aquele assunto de assim, não tem que estar bem atrás daquilo. Mas essa, esse, esse, esse espírito de pessoa no comentário, pá, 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 tipo, em vez de não parar, não falar, ok, peraí, tipo, esse está falando, esse está falando aquele. Só uma nota, chama aí, chama a outra, e fala, já, olha, eu estou aquilo falando assim, assim, e talvez que ele, que ele queria que essa coisa para a maioria de botando, até porque né, a, a própria ciência é feita de isso, de, de teorias que um dia está fazendo sentido hoje, amanhã também né, está mudando a perspectiva do mundo, e, e não está aberto, não acho não, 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 não tem carência de ter talvez mais profissionais, talvez que tenta identificar que as pessoas ali que está por trazer um, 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 viés de um chancela de mais, sabe? Mais, mais científico, porque enquanto que continua a debate questões e, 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 tão sérios de, a partir de um, de um lugar de achismos e de opinião, e, e, ou uma opinião assim, às vezes, muitas vezes de, de puro dizer, sei, tipo, acaba para fragilizar o debate. E também o caminho da, de evocação da espiritualidade que acha é muito, é muito complexo de trazer isso, porque o que é a espiritualidade, né? É que é, é isso, né? Que você estava a saber. Será que não existe ali uma, um, uma ideia pré-estabelecida, ou que não está a falar a espiritualidade africana? Já a própria dizer a espiritualidade é colocá-la no singular. Então, já, para mim, a própria forma de enunciar que ela está a trazer um lugar de que existe um. Eu acho que existem as espiritualidades africanas, as espiritualidades humanas, e seja qual for o caminho que cada um te siga, percebe que isso não pode legislar sobre o coletivo, que pode legislar sobre a vida dos outros, a não ser sobre aqueles que, que de alguma forma te compactua e te decide dessa maneira, organiza nesse espaço, nessas, nessas práticas, nesses rituais, nesses, nesse, né? Aí existem os quilombos, aí existem os, são espaços chamados sagrados, espaços para precisamente ter esse, esse lugar de comunhão sem interferência de quem é que não, né? Eu não vou chegar lá, estava a falar as mesas, está errado, ainda tem dentro de igreja, está a falar igreja, mas está errado, mas esta bate na minha porta para falar um Então, ou seja, isso, há várias práticas que, que não precisa de repensa e, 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 e escuta e percebe porque que porque que, né, porque que tal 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 pensamento é pode estar condenando a nós tudo sem rapar. É uma coisa que me me falou ele quando começa aquelas lives, quando começa de conch, mora que a pandemia para mim foi um processo de corda, de corda, de corda, todo dia botar assim, poxa, você falava, você falava com uma pessoa na chamada, é francês. Você tá falava com um amigo brasileiro, e não sei daquela reunião, tá descobrindo um amigo burro, nada nunca sabe, nada nunca sabe. Então, E acho que aquele que não está a mim tá seria live ali com mais dúvidas com certeza. Então, e era, e era aquela que não tá, que não tá gostava para pessoas também, para, de alguma forma, e sair de ali. Com mais dúvidas, com mais vontade de aprender, mais vontade de ir para atrás do conhecimento, com mais vontade de tentar repensa, é, isso está disponível para para colher outras formas de hoje que é que que é que é uma forma talvez de, de oprimir outros. Se você te oprime demasiado, não pensa se se nós é que se nós nunca está no lugar de opressor e não querer assumir chicote para não bater naquele outro, que se nós faz, se nós, se é a prática de histórica de ser humano e mal que não pode evoluir. Então aquela é a minha contribuição, manos. Obrigado, Sabino. Obrigado, Supremo. Tenta bem com volta. Nós, nós continuamos, é importante. Obrigado. Ok. Thank you too. Bom, thank you, manos. Tchau, tchau. Alô. Yeah. Bonito, bonito. Um, da, a minha nome é Elmansi Massala. Um, a minha nome é próprio Carlos, também. Que está na Cabo Verde, está na Europa. Que lida com aqueles opressores, você entende? Então, um, então agradeço Supremo por um prende show na, na life, assim, que as ideias e, yeah, saber também, você entende? Assim, os posts, as ideia, visão e, e pouco pessoas, você entende? Que pessoas que têm aqueles patamar de, yeah, de intenção, vontade de leva povo, você entende? Nosso povo para nos, para nos sair de, de que esses pontos que nos está agora, você entende? Ou que nos estive. Então, tem que ter respeito para aquela e para mim, não acredito que tudo alguém, yeah, consiga realiza esse sonho, como ser uma vida não não se também não está bem bonito, você entende? Tempo, não está limitado para tempo. E nós tudo não tem nosso, yeah, nosso sonho e que não está cria e que não está tendo, que não está cria, temos, você entende? E ainda cria a viver, aliás. Um, para bem mais concreto, a ponto que as, a mim, a mim, claro, não gosto de ser simples, você entende? E acha a mim, por favor, aquela, você entende? Que lei lá, pronto, nunca contra uh, pessoas uh, que têm outros tipos que, de prazeres que se crê a tua, só que a mim contra de mostrar na sociedade, para uma sociedade, e nós tudo, ainda mais de que lá nos está construir nossa história, nossa cultura, você entende? E tá, certamente mas deve ser limpo de uma maneira livre para morrer. Principalmente crianças, es, está ser tão afetado por as coisas que acontecem em volta, você entende? Tipo, não estou logo na crianças, as pessoas, mãe, pai, amigos lá fora, tá falando que esse palavrão, botou crianças, não que está. Respeito, que até mais crianças está tudo diferente, você entende? Então é coisas que não te normaliza e aceita, você entende? Para muitas pessoas que têm um guts para falar verdade, eu, que ela é que fiz para morrer mais tempo, te afetou. Ou, ou sabedoria, mas que te dedica tempo para que ela te, essa toma em brincadeira, você entende? Então, é por isso que a, a mim acha, ou naquele que empreende, mas na pontos que não está gosta ali, é na que esse que ele é um dos fases que não faz de que liga para morrer que está na nossa pele, você entende? Os que está na nossa pele já não está bem falar, ah, shit, mo aqui tá quente, você entende? Então é que tem aquela empatia ou Flamengo tá ama, por exemplo, levanta a bandeira para cá ver, mas porque tá num num contribuição, mesmo que só pensamento, mesmo que só presença, mesmo que só uh, palavras construtivas para a pátria, para o povo, para o sangue, você entende? Como é que aqui, a mim, para mim, tá, achei que era que é mais importante, como ali. Uh, nós tudo também se companheiro, e na massa é nossa raça, você entende? Se não sou agora, se nossa raça está sofrendo, e a dura está sofrendo, você entende? E já está mais na tela, mas já não está perdido de, de sofrer, você entende? E e está continua cada vez mais, para é que tudo pessoas que tá dedica para aceitar a verdade, você entende? Para falar, ah, eu quero que fixe, não deve dar tempo para que ela não deve pôr respeito também. Como nós não temos direito também, você entende? E ter no nosso próprio país, no tempo, na, na nosso, yeah. Sta tudu ali i ala, bu sa ntende? Nton, ma mi pa kela, pa nu foka na na pontu, N ta bai pa kel pontu di tema, N ka ta fla pa kaba, pa kore ku es, pa mata-s ô pa faze pa faze otus kuzas ki txeu pesoas ta fla. Mi nha ideia é ka kela pamodi vida ten txeu pontu, bu sa ntende? Vida é forti, vida bu ta adapta na txeu kuzas, bu sa ntende? So ki N ka ten, ami pa mi pesoal N ka ta atxa nun é ka konstrusivu, é ka fixi i pamodi nu ta straga un si bu pensa na sperma, si bu pensa na na umanidadi pa kontinua si maioria di kes povu la si fladu ok nhos ba fika la Son Visenti nhos faze nhos vida ki ya é ka normal ma kila é so un opson ki sa da mo ki sa kontinua kantu tempu ki sa konsigi rizisti ke pesoas ki ta ben ten idadi kantu tempu ki ta bai prontu é kiston di vida kontinua ne N ta atxa ma kila ya é un pontu prontu kada pesoa ta disidi sima sima e kre mas kila é un kuza di entri 4 paredis abo nu ka debe ben sta ta divulga ta fla yo mi atu seksual kila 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 é kuzas ki mi pa mi N ta atxa internu entri 2 pesoas entri pesoas ki ten aver ku el ki debe sabe sobri kila bu sta ntende nton kes kuza di ka sta na fora grandi, mo ku ta fla na na pa sta na na sosiedadi ki tudu algen ta odja, kriansas ta odja, ki ser un bon ídulu pa kriansas pa fika un vida midjor ne, ku kel intenson la, si sta si N ta atxa ma ya ta fika pa txidu, sima sta li ka sta bunitu, pamodi ya sta ta konfronta txeu, mudjer kre konfronta ku omi txeu pa ten ses diveris, ses valoris, kel-la tanbe, bu sa ntende, LGBT es kre kel-la, bu sa ntende, ami pa mi, prontu, N ka kontra es, mas nos tudu nu ten nos fadja, bu sa ntende, nton, ma é ka pa nu poi nos fadja na sosiedadi ki tudu ta alimenta del, i é ka di sukundi mas, é kuzas di sta entri nos, nu konselha i nu Ya, nu nu ribati kel ki é nos i nu konstrui, nu nu ripara kel ki sta stragadu pamodi di txeu kolonizason, di txeu kuzas ki nu inxinadu ki ka nos mesmu, nu ta panha otu direson, bu sa ntende? Até na gostu i tanbe na na jardin ki kriansas ten ki ta prende sobri kela, ami N ka ta konkorda ku kela pamodi kriansas ten otu vizon, bu sa ntende? Ses kabesa é linpu i kes kuzas ki es dadu en volta ki es ta adapta el, bu sa ntende? Ki aves otu ki es ta podu pa es prende, pa es faze, bu sa ntende? Nton, ami N ka ta atxa ma kriansas debe ton sedu sabe sobri riproduzi, ne? Pamodi kel-la é un kuza dja ki é txeu responsabilidadi ta iziji, bu sa ntende? Pamodi atu seksual é, yo, é finu dimas, bu sa ntende? Sangi ku sa konekta i, ya, pensando na kes kuzas la, bu sa ntende? Prontu, si es fla ma, ma Pessoas ki ki é homossexual ou lésbica kel é um doença ele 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 ta afeta ta afeta pessoas ta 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 afeta sobre kela ta ten ta pega ou é pô ami mesmo nka ta atxa ma é doença pamodi na kel ki nta odja pessoas ta adapta ku coisas fora e ke ses ses prazer né ke sa kre ten bu sa ntende nton si nu aceita kela nu ten ki ta aceita txeu kuzas pamodi ten Omis ki ta kre ku kriansas i tudu kes kuza la, bu sta ntende? I tudu es ta ben ku ses direitu pa es fla, yo, kel-la ten ki ta ser, nton modi ki ta ben ser un mundu, bu sta ntende? I kel-la pesoas dibia difende, ate es, es dibia difende, pamodi ta ben kontra es, pamodi kada bes ta ben kuzas, kada kada pesoas ku ses gostu diferenti, bu sta ntende? Es ta ben fla, ok, kel-la ten ki ser asetadu, nos nu ten ki ser nos, bu sta ntende? Nton sa ta ben ten kes konjuntu di pesoas, bu sa ntende? Tudu asi difinidu, eu e kel-li, kel-la. Si ben ten algun kuza, na, ami é di tal rilijion, ami é di tal grupu, mas nos é un. Ami pa mi, N ta atxa ma nos é un, bu sa ntende? Nu ten ki sta unidu. I sertus kuzas debe ten normas i, ya, i kes diversu, bu sa ntende? Pa nu sabe i ruspeta kunpanheru, pa nu ten, ya, pa nu sta ki nu ta konsigi kontinua, ma pamodi si nu bai trapadjadu si nu ka ta konsigi kontinua i kuzas ta, ya, ta pasa mo, mo ki ta fladu, ta ntende? Nton, e kila i txeu ruspetu pa pesoas ki ta ki ta eleva, bu ta ntende, ki ta poi kabesa pa pensa pa nu sta nun puzison, un patamar midjor, bu ta ntende, pa nu pa nu pa nu tra nos, ka so pesoalmenti o grupu o nos rasa mesmu, pamodi pa mi undi ki N pasa txeu pretu nu sta sempri di tras, bu sta ntende, i nos nen nu ka sabi txeu di nos nu ka sabi nen difende, nu ka sabi nen asti, bu sta ntende, dialoga pa nu kontinua, txeu ta sai ku gera entri nos mé. I si ben txiga na kes pontu la. Pur isu, nha opinion é kel-la, ki nu pô kabésa na txon, nu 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 aseita, sabe. nu nu koriji kunpanheru, nu ya, nu ser, bu sa ntende? I ya, kuza ki Supremu sa faze kel-la i N ta da nha ruspetu i kel-la é fixi, sénpri N ta sigi, ami é un fan grandi mésmu i i ka so ya sabidu kes pesoas tanbe ki senpri ya i kabesa normal bu ta ntende bu ten ki ta ser normal pon pa nha na ideia pa mi normal é kila normal é é ten felisidadi bu ta ntende normal é nu sta konsentradu i nu sta ta ri bu ta ntende nu ka sta ta sufri nu ka sta oprimidu nu sta libertu na un sertus pontu bu ta ntende i nu konxe nos mesmu mas bu ta ntende si nu konxe nos mesmu mas nu ta sta mas suguru nu ta sta mas konfidensa nu ta tene mas mas siguransa i nu ka tene preokupason bu ta ntende nton i i na kiston di kila ki N ta bazia i nha pontu di vista é kila bu ta ntende. Uhum. Gratidon Bu mesmo. fla, Para e gratidon. espera Bu e fla un kuza. N pode ba ta fala sabidu só pa N e N tene más Ok, xa más pessoas ki kre entra só pa N agradese-l ok. mesmo N pode pa N pode tra-l pa N odja e N sta odja más 3 pessoas ki sta ta pidi entra bu pode Ah la kel mana li sabidu kel Andrade Neves ki N fla-u kel ora ki fla e sta linda N ka sabe má e fika Uhum. ka e ka spesifika mesmu kel kiston ki e sta flaba spiritualmenti na undi ki nu ta poi e pesoas ki ki ten kel ligason di homoafetividadi undi ki ta bai ma prontu si e kre torna pergunta-l e ta pô na inbox ma brother e gratidon mesmu e ma sima N fla e ten un palavra ki N obi-u ta fla li na fin ki sempri N ta ki N ta alerta nos Sabe. povu ki N fla ki Bu ta, e, no, nos é servus, bu sta ntende? Nos é servus sempri, nton nos é soldados, camaradas, bu sta ntende? Di un orden. Nton nu ka ta ser nunka fan di nada nen di ningen, pamodi kel é un kauza undi ki nos tudu ta txomadu pa ten kel mesmu representatividadi, kel mesmu responsabilidadi na difende-l. Bu sta ta ntende? Nton, e troka kel termu la, sempri N ta sujeri i kamaradas kel kiston li di fan é na mundu di entretenimentu undi ki nu ta fika ta ta adimira dja ntende ruspetu ruspetu é un kiston ma kel palavra fan Yeah. é ta baxa mesmu kel Ok. entendimentu di bo en relason a funson ki sta la pamodi bo ta txomadu kel mesmu mison nton kuze ki bu ta kre é pa kes otus ntende ma ten un luta grandi i i nos nu ka pode ser fan di kes luta mi é ka fan di Malcolm X Ami ntende ma se puzison é un puzison ki fizikamenti ka sta okupadu oji, mas é nha trabadju si fizikamenti N sta li pa N okupa kel puzison la. Bu sta ta ntende? Nton, nos é ka, mo ki nu ta fla senpri, nos é, nos é rei, ma nos é ka rei riba ningen. Nos é rei riba nos kabesa i riba nos kaza i nos família. Bu sta ta ntende? Nton, pa pesoas intende, nton ten sertus linguajen ki é di ses, es N sta fla-u, sosiedadi. Nton, kes artista gosta pa gentis fla-s, oh, kel-li é nha fan, ô es meste ta fla fan. Ten un kuza ki N flaba Paulinha ki N txoma-l atenson, ki N fla-l, ningen bu ka pode txoma di fan, pamodi si bo sta txoma-s di fan i dipôs bu ta ben toma konsedju na mi, abo bu ta txoma-m ami di kuzê? I si mi N ka sta ta pô-u pa bu txoma-m di fan, nton pamodi ki bo sta permiti-s a es pa es txoma-u di fan? I kuzê ki ta kauza kel-li é pamodi es ta subi na palku, es ta fika ta djobe gentis pa baxu. I é kel-li ki N sta fla-u pa nu ka pô ningen na kel palku i na kel puzison la, pamodi é un luta, é un kauza. Nu ta adimira sin, nu ta adimira Malcolm ti fin di ténpu, klaru, na tudu aspektu, má pa no, ta fla no, nos é, nos é ilementus di mésmu luta. Nton, bu ten ki persebe ma li ka ten diviza en termu di jeneral, soldadu, kabu, kel izérsitu la, no. Nu sta nun izérsitu igual, bu sta ntende? Nton, Nunka ka bu uza kela ku ningen. É fan nau. Bu fidju bu pai bu pai. Abo é pai di bu fidju pa bu filha termos elevadu pa nu uza. Fan é, é mutu suju dimas pa nos uza kunpanheru. So Yeah, poi kela no ka ta ofende, né? Yeah, mi na, mi sta prende inda, você entende? Obrigado pa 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 djuda-m, você entende? Pa mi kel-la é sempre bom pa pessoas da un ponto de vista si, você entende? Pamodi ami dja é kriolu, você entende? Ami N kria na luta, sa ta prende. Para, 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 mais um. Crioulo, boi ka Bo bu crioulo. ka kriola, bo é afrikana, bo é Africano, kauverdianu. yeah. Africano, crioulo não. Crioulo é mistura entre cavalo com com mori Ku com mu besta. com Era, djo ntende? Kriolu é ki pa bu fla ma bo é kriolu pa pode fika, quer dizer, ma português esteve lá. Djo ntende modi? Por isso ki Yeah, que, yeah. Fika Nha kabesa oja li. Abo bu Nha pasa oja. pa fla Repúblika di Kriolu. Ka ten nun país ki txoma Kriolu. Bu ntende? Nton ten sertus kuza ki nu meste liberta del. Kel ki di fan li, N kre ba fla bo izatu di kela, ma nu meste luta gosi pa nu liberta di kel kuza. Abo, abo é kuzê? Ami é kriolu. Kriolu modi? Bo, bo é kabuverdianu, man. Português. Exatamente, yeah. N ta siviliza-s duranti kuazi 1000 anu, es ka ta fla ma es é kriolu. Moru xinta faze love, Moru ka viola-s nau. Moru xinta faze love ku ses gentis ténpu interu. Bu ta obi purtugês, bu ka sabe si el é di undi. Bu ka ta, el, bu ta obi purtugês, es é diferenti di, di, di kes, di fransês, kes otu. Má bu ta odja. Má kuzê? Abri boka pa es fla-u ma es é kriolu. Es ka ta fla-u el di ninhun manera, pamodi ami é purtugês. Ah no, nu ta ba na Kelly, nos é kriolu. Kriolu ma bo kriolu kuzê? Bo di kriolu di undi? Abo pode spesifika, abo di Haiti, abo é di undi? Kriolu di undi? Kriolu. Yo, nhos kaba ku kel kuza li, é novu luta ki nu ten ki sai ku el, di ben da ku kel kuza la na txon pa nu intende. No, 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 mi ka nun kriolu. Si es é ka kriolu, i es es debe fla ma es é, ma es ka ta fla, pamodi kriolu signifika ma sa ta dignifika-s a es. É kel mesmu kuza di fan. Exatamente, sima badiu ku badia, E, ya. e, e Exato. kagó, kagó, e kagó pa nhos percebe odja, li undi ki N ta sta ten kriolu e kriolu é rasa di katxor, oras ki nhos ta ba buska, kriolu é un rasa di katxor. Modi ki es ta txomanu? Ou mulatu ou katxor. Ou, ou mulatu ou, ou kriolu. Pamodi es identifikanu ka nos é animal. Exato. E, ah, e, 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 e entendimento, mo, é sabedoria, você entende? Desculpa, minha falha, e que lá, e que as, e que as coisas, você entende? E ninguém que te aprende mais, você entende? E, E mesmo, e mesmo hoje, horas, mesmo, desculpa, mesmo por hoje, horas que põe nha nome sabido que tem ensinado brabo, alguém tá pensa mas está riba d'ego, mas aquela, se se nós refletir direito, tá querer falar um alguém ki nada ka sabe, ki tudu dia a ta buska sabe, pur isu ki el é brabu. Ma algen pensa ma ami N auto intitula nha kabesa ma un sabidu ki N konxe tudu kusa, ki N sabe tudu kusa. I kel i kel ka ta inxinadu brabu é manera di ribeldia, sabendu ma anos nu fladu ma nu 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 ka ten reis, nu ka tinha nu ka tinha guvernu, nu ka ten kultura, Nton, pur isu ki N poi sabidu, pamodi un sabidu é un pesoa ki ta kala ketu, ki ta fika sénpri ta sukuta, ki ta ten ses, ki ta, ki, ki, ki ta pâpia óras ki for, i óras ki ka for, el ta kala bóka. Pur isu ki asvês Supreme ta fla, na lives el ta fla ma N ka ta pâpia txeu, pamodi si N ka sabe, si, si N sabe, N ta fla, N ta bai straight na kuza, óras ki N ka sabe, N ta kala, N ta sukuta. Nton, alvês algen ten ki para pensa ma N poi nha nómi la, kel nómi la di di sabidu ka ta nxinadu bradu, pamodi ami é sabidu, N sabe más ki tudu. I sugundu kuza é pamodi kel nómi di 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 skravu N ta rejeta-l, N ta seta pamodi é nha pai ku nha mai ki da-m, ma mi N ka ta identifika ku kes nómi la. Sinplis, é sô kel-la. Yeah, Exato. mano, obrigado pa esclarece, não deixa nhos tempo, outras pessoas terem opinião. Mais, mais um, mais um que eu dei. Não, não, nunca te esclarece, não, não te escurece, eu. Escurece. Eu tenho que dar escola, eu tenho que dar, eu tenho que dar apoio, eu tenho que dar alguns aula de Nunca esclarece, mano. Europeu que te esclareceu coisas, não, não te escureceu. Dizer, aquele que vão fala black, é fala blackness, é fala preto, é cor de sistema solar, de, de, de escuridão que tem luz. É fala preto, black, é cor de tudo o universo. Dizer, dia que começa com noite. É a partir de meia-noite que tempo ta começa ta conta, você é novo dia. Então é com escuridão que te nasce um novo dia, que nem com o nascer do sol, não. É com meia-noite, new day. Você tá entendendo? Então é que as coisas têm que se falou, se o bata vai, é que ele está dando. Está perdido mesmo. Não, mas é, é que só boa. Pô, mas é presidente da república tá de boca, é para mais que tá deixando, mas senão não tá fica calcando um botão. É, corrige. Exatamente. É, corrige. Aham, fala. Nós nunca aprendemos, nós nunca aprendi ser corrigido. Txeu pessoa ta corrige, ta está chamando, você nem. A mim gosta de ser corrigido como eu gostaria de antes, você nem. Então, yeah, mesmo, mesmo matéria que ta da vida é matéria negra. Então, modi que está falando, não tá bem esclarece, esclarece modi. Então é aquele que me falou, no universo é tudo escuridão. Então é aquele parte que está falando. Tu, na, é que etimologia de palavras, man. A não nunca te entende aquele coisa ali, mora que bo, bo, palavras é magia. Então não tá, tem aquele que ciência que não tá fala word, sound and power. Palavra, som e poder. Yeah. Então tem libertação na som. Então você te entende, consciencializa som. Você Som. entende? Então, a hora que o bem hoje, word, sound and power. Então, luz é te viaja pa txiga terra, ma é ta ben num velocidade que ta, que ta transmiti som ku el. Você ta percebe? Então é kel-li ki N sta fla ma bu ka ta ntende modi ki es kolonizou na terminologias, bra. Então é importanti si nu tra kes kuzas li di nos vokabuláriu, nos fidju ta kumesa ku novu diskursu. Então nu ten ki Exatamente. Exatamente. É por isso ki N fla sabidu, no, no nu ten étika i konportamentu sufisienti pa nu konbersa sobri tudu asuntu i artikula sientifikamenti. Pamodi kel kuza ki el fla se nomi i signifikadu, algen ta pensa ma el sta izalta si kabesa, el splika-u el. É di mesmu forma ki individu ba faze vida ta fla ma mi N sta da pa bon, pamodi N poi nha nomi Supreme Overstanding. Koitadu ka konxe sobri matimátika supremu, e ka sabe sobri di undi ki nu ben, ku kenha ki nu studa, undi ki e ka ntende ma supremu overstanding e siensia di universu, bra. E ka persebe ma nha nomi, e ka ntende ma e ka sobri mi, e ka ntende pamodi si e odjaba mesmu publikason e ta odja ma kel-li é ka sobri mi. Supremu entendimentu é sobri kuzê? Kel kuza ki N sta fla sabidu li, supremu entendimentu é kel ki nu ta bai ku konhisimentu 360 grau a volta di tudu kuza. Kel ki N fla ntonti li na ora si, ki é krisimentu na opuzison. Memu na opuzison nu ten ki prende artikula, nu ten ki prende sabe obi. Pamodi, rapara, N odja un algen li, brother, ki pergunta-m si mi é di direita. É kel-li é un kuza ki é disnisisáriu bu pergunta-m pamodi skerda ku direita é direson di branku. Ano nu Exatamente. na esquerda nem direita. Ano nu ta viaja em ondulason. Pamodi é si ki son ta transmiti, é si ki mesmu luz di sol ta transmiti. Ano nu ka ten puzison. Nton, Yeah. mesmu Bob Marley fla Mas, si na kel múzika ki el fla, ano nu ka ta toma nem esquerda nem direita, ano nu ta sakedu riba, riba del. Bu sa ta ntende? Pur isu ki el ta fla overstanding. Anos nu ka ta ben under, no nu ta bai over. over, Nton, yeah. É kel-li ki é kel kiston, peoples bo ka kre ntende. Minina fla, Pamodi ku txoma bu kabesa di Supreme? N fla-l, Bo, bo bu nomi é modi? É besta? Bu nomi é, é, é Bela? No, no, minha nomi é ka kel la go. N fla, Nton, pamodi go? Imajina, ami si N kre panha nha nomi pa N pô-l la riba, sabendu ma nha nomi ta le, ileva nha aura, anhos go kre ba-m pa me xinta pa N pô nha nomi Ronaldo, pamodi sa Não. konvense nos akel kultura. Nunka nu ka pode faze kel-la, bu sa ta ntende? Pur isu ki sabidu fla li sin sobri kel lei é más ki mésmu sobri kistons di, di omoafetividadi, omoseksualidadi. É kiston ki el fla i dja-m di lé kes pontus, pamodi kenha ki pensa ma Ibrahim Traoré sa ben xintaba sen pensa mezis i mezis Konsikuensia di un disizon di kel-li, bo bu ta odja ma un ómi ku parlamentu ki sa ta faze tudu kuza ki el sa ta faze, ka sa ta ben kai na kela di toma un disizon di kel-li ki dja sabe ma mundu interu sa ben riba des sen Yeah. artikulason. I é kel mumentu la ki N kre kriaba li ku nos, ki é kel ki N fla-u, Traoré, nos tudu sa adimira-l, ma brother, Traoré é más novu ki mi na idadi. El é más novu ki un monti di nos ki sta li. Nton, repara, é mentalidadi ki foi inplantadu na un korpu, mano. Nton, si no nu karega el mésmu mentalidadi i bu ser un Traoré déntu bu própi kaza, nton é un Burkina Faso ki sa ta kumesa déntu di un lar. Nton, kel kuza la di ki nu sta odja na kel magnitudi la, é kuzas ki kumesa jenetikamenti i spiritualmenti ta ser kuzê? Programadu. Undi ki nhos pensa el ben Traoré? Nhos pensa Traoré ben di undi? Traoré ben. Repara, ningen ka sa pergunta kenha ki é pai, kenha ki é mãe di Traoré. É kel é maior baraka ki nu sa ta da. Pamodi, repara, si bu ka ntende kenha, tudu algen ta izalta Malcolm X, brother. Ami N ta izalta si pai inda más, man. Pai di Malcolm X, ken ki, un monti di nhos dja sabe, ma brother, pai di Malcolm X, Ku Klux Klan mata-l ku konboiu, marra-l, pô-l na txon, pila-l ku konboiu, pamodi el éra ménbru di Garvey Movement, yo. Nton, pa tudu Malcolm ki ben labanta di bandidéza, el é inplantadu kel simenti. Malcolm ben korda pamodi kuzê? El ben korda pamodi izatamenti kel simenti foi inplantadu pa si pai i pa si mai, brother. Nton, razon ki es panha pai di Malcolm es mata-l i ses mai es injeta-l ku ramedi pa pô-l doda, entri aspas, pa es pode sipara kes minis ku ideia ma es ta distruíba kel konsetu di família la. Kuzê ki ben kontise? Malcolm bai kadia I la na kadia nu torna labanta-l. Bu sa ta persebe? Nton, é kes kuza li ki nu fla na kuza ki nu sta nel é sériu, brother. Ami N ka sa ta inporta kuzê. Inda oji N oi na na kumentáriu di podcast un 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 perdedu la di di nos kumunidadi ta fla, Supremi dja bende, pamodi N ka xinta la ta ba papia sobri pulítikus é bandidu i gentis é ladron, kel-li kel-la. Brother, mi N ka sa papia pa pulítikus, mi N ka sa papia pa inpresiona-s ô ataka-s pamodi é insignifikanti kel-la. Nos konversu diretu é pa povu, man. I povu meste iduka, povu meste konversa i no nu ka leba nada ki é diferenti di kuzas ki nu ta papia na lives li ki é, brother, si bu pensa ma mil, ma 150 mil kontu ma é algun dinheru na frenti di kuzê ki é dinheru ki es ta pega dentu ses mô, yo, bu ka sa ntende. Si bu dexa-s distrai-u pamodi es tra 150 mil kontu es poi nun monumentu di ses, bu ka sa ntende milhons mó ki sa ta bai. I mi N txoma nhos atenson na faktu ki, ok, dja bu da konta di 150 mil, é dueu, Ya kanpion, ago kumesa ta baskudja kes milhons, bu ta odja su ka ta txiga na bilhons. Odja li, mos, Elon Musk sta kuazi pa ser prumeru trilionáriu di mundu. Xa ripitiu el. Enkuantu afrikanu sta na 2 bilhon, kel más riku, 2 bilhon. Bilhon. Elon Musk dja entra na trilhons. Bu ta percebe? Nton kel rapazinho ta fla, Supreme dja bendi. N bira N skrebe-l el na podcast di Oracy, N skrebe-l, N fla, Mi bendi, anhos ta pode propi kunpra-m? Ma mi literalmenti, mi fla literalmenti, N fla-l, abo pa bu fla ma un omi kunpradu, bu ten ki txeka se network, network i net worth el. Bu ten ki txeka se kontaktus ki el ten Dipôs pa bu txeka txon i propriedadi i bens ki el ten, pa bu sabe kantu ki é se valor, dipôs pa oferese-l más altu ki kel-la pa kunpra-l, brother. Nton é kel-li ki N fla, brother, ki N fla sin, Awe, el dja imajina ma mi é. El fla, Yo, el ka faze nen dadus finanseru i kontaktu pa el odja kal ki é nha valor finanseru, non sô na bens material, mas kes kontaktus i connections ki N ten, mó ki kel-la bali. Pamodi, rapara, un ómi ku kontaktu, kunhisimentu di si kabésa, intilijénsia emosional i kontrolu. Si krê foba finanseramenti é kapás di. Bo rapara, odja stória di un monti di kes ómis ki kai ki torna labanta. Monti ómis ku dinheru finanseru, es ba bankarota, kuzê ki es faze? Es torna izerse kel mésmu blueprint, es torna labanta. Pamodi kuzê? Pamodi ses network Na net, kel net worth, ses valor finanseru, mas ses kontaktus i connections ki torna labanta-s. I é kel-li ki N sta fla povu, yo txeka ses network. A povu atxa network ki ta txeka. Hum? Pior é ki es ka sabe ma primeru algen ta ataka-nu é dentu nos kaza. É ka lonji nau. É mamai, é papá, é tudu kes algen ki ta ataka-nu. Nton kes algen ki ta fla nau, kel-la dja dodu, N ta imajina kuzê ki bu pai ku bu mai ta fazedu. Pamodi óras ki anos nu poi nos korpu pa, pa kel géra li, nu, nu ten ki ta persebe ma na própi dentu kaza é la ki sta géra. Purtantu, inton, as ves nhos ta fika li na, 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 Insta, na, na Instagram, na tudu redes sosiais, nhos kumesa na nos, na nhos fidju. Pamodi mi... kel, kel karga ki nu ata poi na, na ombru li, nu pensa ma é duru, Si nada nu ka faze, pa nos fidju ta ben ser mil ves pior. Inton, oras ki algen ta fladu nu ta bende, si, si nu bendeba dja, é sima i, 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 ten un, ten un, un, un algen di, parse un, un, eh, algen di eh, Samora Machel, el fla, di e kodja inimigu ta papia ben di, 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 di mi é pamodi dja N traí-s. Anos ninhun inimigu ta papia ben di nos. Então é aquela que me tem que perceber. Não, não, a mim, pronto, a mim, de qualquer forma, a mim sagrado, pronto, assim, os podcast. A mim sempre ainda gostava de. Nos podcast, que não continua. Continua. Yeah, vamos ali. É, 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 é pouco pessoas, você nem que te dedica para aquela, você nem que te importa para aquela, você nem que trabalha, a mim então é trabalho que está por trás, você nem você estuda horas e horas. Bu sabe un xinta bu sta da povu asisti otu pesoa es ta poi no bu ten ki ta paga keli bu ten ki ta paga kela bu toma ola keli kela bu sa ntende nton abo bu sta abertu bu sta tenta abri no odja ami pa mi kela é grandi bu sa ntende ami pa mi kela É pa dja nu abri kumesa odju ta na txeu faze putu sima, sim é pa nu kumesa ta faze sima charlatons ta fla odja kusta tantu ben li N ta dau benson N ta N ta inxinau filisidadi. Ya, mi mesmu ki su ta kusta, nta, mi si mesmu si ten livru, nta kumpra pa kila, pamodi, ya, pamodi bu ka ta konsigi prende tudu kuza, abo su ta trabadja pa bo, bu tene bu tempu, e, e, é moderadu, nha manu, bu ka ta, si, dipôs ki ya bu, si bu ka txal na kriansa dja ki bu ten ke skola bu didika, klaru ki nta prende, pamodi kuza prende é txeu, kuza ne, di sima é txeu parti, kuza ne, di prende, i mi pa kel parti la ki su ta panha, é bom, kuza ne, dimas, nton, ami é gratu. Karega-l sénpri, pamodi kel kuza ki N ta fla. Inda onti N sta na jináziu la, N sta na trenu, nton N sta papia ku un brother, nton el pergunta-m si N konxe un tal influencer. N fla-l, Ná, mi ka mutu konxe kes mininus la ki es ta fla kopu leti. Nton sta un mininu ki sta trena djuntu ku nos, el fla, E, abo é ka kopu leti? N fla-l, Para, bo bu sta ta konfundi várius kuzas. N fla-l, Ago bu ta lenbra kantu nu sta na liseu, désdi pikinoti, kantu kumesa kel fenómenu di kopu leti na praia? N fla, Bo bu ta lenbra? Bo bu bai tudu kes féstas di kopu leti. Bu ta lenbra kes ténpu di ABC ku kes gentis i kes ekipas di kes kopu leti elite kantu kumesa? Fla, Mi dja kustuma odja na kes fésta la. N fla-l, No. N fla, Kuzê ku sta konfundi é asenson finanseru. Kopu leti é un kultura, é un lifestyle, é un stilu di vida ki mi nunka N ka ta konsigi txiga la. Pamodi kel ki N bira ki N pensa logu, N fla si, Brother, no nu, no, N fla-l si propi, N fla-l, Odja, Kopu leti bu ta konxe-l pamodi el ta bai midi txada so ke ba djila pe ba festa ma dipos di festa ka ten koraji da un pasu dentu Brazil pamodi sinon el ta panha mau. Medu propi ka ta dexa-l. N fla-l, agora kiston e ki mi N ka ta bai entra bairus i lugar pa N ba kunpra droga nen pa N ba festa ma nu ta konxe pesoas ki oki nu bai e pesoas ki nu sa ba perde-l. Bu sa ta ntende? Nu ka sa ba trafika nen ser trafikadu, brada. Nton é kel-li ki N sta fla ma nu ten ki luta kóntra mésmu struturas ki es sta ben tenta kria na nos, man. É ka sô sobri ami é kauverdianu i non kriolu, ami N ta skurese pesoas i non sklarese pesoas. É mésmu déntu bu komunidadi es ta kre ben da-u tabéla i kuzas baziadu na kistons ki mésmu es ka konxe, man. Pur isu ki N fla sosializa kes ideias li. Pamodi mi déntu Stadus Unidus undi ki N pasa un monti anu, bu sa ntende ki N forma karáter désdi pode fla inísiu di adulesénsia até adultu, ami N ta konsigi leba-u nun bairu undi ki N ta mostra-u undi ki ta tinha runions di Pantera Negra, di Black Panthers na New Haven, ma au mésmu ténpu N ta leba-u undi ki es ta bende freskinha, brother. Toma la. Yeah. Freskinha, brother, freskinha na bolsa ki bu ta kunpra, bu ta konku, mudjer ta abri ku korda porta, dipos ta bendeu freskinha, so ki ses bolsa é mas kunpridu ki di nos. Mas es ten uma bolson di freskinha, bu ta txupa ti ki kexada ta konjela. Mas, é kel kuza ki N fla-u, ami N ka meste provau ninhuma, N konxe bairus ka so na Kau Verdi, é internasionalmenti. Nton nu ta bai, N ta mostra-u, bu kre freskinha, bu kre rapusada na Merka, ka na Kau Verdianu nau, brother. Kel ki N sta fla-u ka na kauverdianu. Pur isu konsetu di kultura el é vastu mé. Pamodi ki N leba-u na kazas i lar ki ka ten nun kauverdianu, undi ki es ta ki bu ta konsigi memu odja kel kuza ki N fla, katxupa é ka un pratu so di kauverdianu, nau. El é tenpu stóriku kumida di skravu. Nton N ta mostra-u na várius país i várius kulturas Pra kel kumida la i nau na Cabo-Verdiano. Ta leba-u kaza undi ki es ta bende freskinha, ki bo pensa talvez ma é un kuza ki é so di nos. Undi ki es ta bende rapsada, undi ki bo bu pensa, nau, mi fla-u, mer, amerikanus me, pretu merkanus me, kolombianus, bu sa ta ntende? Nton, kuzé ki é kultura? Pur isu ki N fla sabidu kel óra ki N fla, nau, nu meste para pa nu obi, pamodi kel kuza ki dja-m fla nun sertu pontu ki é difinison di kultura, e ta dipende di kuzé ku seta, brother, di kuzé ku konxe. Nton, Kel ki nos grandi mestri fla, el fla, Stória é un konjuntu di fábulas ki nu konkorda nel. Nton, si es konta-nu mintira di Branka di Nevi nu kridita nel, nu ta kridita na Seti Anonzinhu, nu ta kridita na ma ten morti i un beju di Prínsipi Enkantadu nu ta rususita, ki é kel-la ki nu tene nos minininhas na el, ta xinta ta spera kel Prínsipi Enkantadu pa ben na kel karósa ki é kel uma pumpkin la, Nu ta ta ben nu ta toma-l. kridita na Jizus, na infernu ku paraízu. Bon, é kel-li ki N sa ta fla-u mésmu, é kel-li ki é kiston. Pamodi é kel pontu li, pur isu ki N fla, es es ka krê pa nu kistiona i pergunta kuzas. É pur isu ki N konvida John, ba rapara, é ben un tiritóriu ki N fla sabidu, irmon, para. Nu pode da nos opinion, nu pode kontrapoi, nu pode poi na tudu pontu, sima ki N fla, mas ten un kuza, bu ten ki da-l props pamodi si éra nos ki txomadu pa un tiritóriu ki é ka di nos, Nu ta bai, nu ta, nu ta ba atuaba, nu ta bai, nu ta dibateba, nu ta bai, imajina bu konvidadu pa un spasu undi ki eu sei ma 95 pur sentu di pesoas ka ta konkorda o ka ta nen ntende ke ku sta papia. Nton kantu John kumesa, No, mi dja sta bon da mon kel kuza ki N bira N fla si, logu N odja Lisa la, prau! N fla, Xa-m pui Lisa entra li. Nton e kuza ki el ta fla, N sabidu ku, ma N ka sabia, mi N ka sabia kuze ki el sen papiaba, ma N sabia ma el ta trazeba algun forsa el sendu mudjer. I sendu kel pontu la, logu dja-m reaji. Repara, dja-m ben reaji ki N fla si, No, brother, memu dentu di kel kumunidadi ku pensa ma ten so opozison, as ves ta ten aliviu, brother. Bu sa ta ntende? Nton é kel-li ki N sta fla, manus, vitória nu konsigi oji pamodi nu konsigi konversa na undi ki nu ka ta konkorda. Você ta ntende? Ou nu ka ten ki konkorda, ou bo ka ta konkorda, pamodi mi kel ki N fla-u, ami é konfortável na nha spiritualidadi, N ka sta fla nen seksualidadi. Ami, mudjer, bu sa ta ntende? I kuzê ki N ta xinti pa mudjer, mi ka ten ki splika nungen el. Bu sa ta ntende? Yeah. Splika-u kuzê ki N ta xinti pa mudjer, é ka un kuza ki N ta ten nen difini-l. Nton, kel algen fla, Abo é eteroseksual? N fla, Nau, ami é eterospiritual. Agó, Yeah. seksual ami N ka sai kuzê ku sta papia del, ma é kel pontu li, ma ami é ton konfortável ki N ta konsigi xinta ku Djan pa papia di se vida, ami N ta papia di nha vida, mi sinplis N ta traduzi tudu se konversa en relason a kuzê ki mi N ta xinti pa mudjer. Bu sa ta repara? Nton, kel-la, kantu rapazinhu pergunta-m, brother pergunta-m si mi é di direita, N fla, ami é ka di skerda nen di direita, ami no nu ta faze ángulos, man. Nu ta Yeah. faze tabelas di akordu ku manera ki nu meste. Nos sima laser, man. Nu ta da tabela ki nu ka meste viaja nun linha retu. Pamodi nada é ka retu na universu, brother. Es ngana-u ma lus ta viaja nun linha retu. É mintira, brother. Bo bu pensamentu ka sta nun linha retu. Bu konversa ka sta nun linha retu. Odja kel ora bu fla kriolu, gosi li dja nu da un otu ideia, é ta Yeah. vola. Nton nu sta Yeah. sujeitu a kes kistons li. Ago, É kel ki N fla sabidu kel óra. Kel, kel ki N fla. Ami é tão konfortável na nha spiritualidadi, undi ki, brother, ami N ka ten problema ku, mano, N ka ten un dúvida, mano. Mi N ka ten un dúvida kuzê ki N xinti. Ma e ka ta pon diskonfortável kuzê ki, pur izénplu, dja N pode xinti. Bu sa ta percebe? Un diskonfortável di un manera pamodi enkuantu el sta papia di se love, ami N ta papia di nha love i nu ta ri di mesmu manera. Só ki mi dja N sabe Bu sa ta persebe? Mi dja N sabe ma di sel é, é, é ka un mudjer i mi el dja sabe ma di meu é ka un ómi. Bu sa ta ntende? Nton é kel parti li é pa mi. Kel é pa mi i é kuza ki N ta pasa pa pa nha posteridadis ki N ta fla-s ki bu sa ntende? Nton óki nha rapazinhu pergunta-m pamodi ki na kel livru li e mostra i ómi ku ómi ta kaza. Nton mi N fla-l, E nha fidju, primeru bu meste ntende bo é kenha, primeru bu meste ntende bo mo ki ta xinti rezolve tantu kistons ki nu tene na nos komunidadi li, bu sa ta ntende? I ora ku bu rezolve kila, bu konxe bu kabesa, bu ta konxe tudu kuza bu volta. Bu ta percebe? Kila N sa fla mi mi. Nton, É kel parti li kantu ki brother punta-m si mi é di direita o no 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 mi nka ta mi nka ten ke abo é favor a no brother mi ami ami é ka kontra mi é ka favor ami é ka di meiu ami é ka di sentru ami é ka ninhun bu kre pa mi obi kuzê ki N ta xinti pa mudjer let's go i bo bu trabadju é so traduzi-l pa bu lifestyle bu sa ta ntende bu sa ta ntende kel kuzê ki N fla ki brother fla no mi pobre ka djubi na kadera ki N fla brother É no, é que eu penso, é tão boa assim que tudo, bom, você tchê, é aquela coisa que você pensa, não, é que assim que tá funciona, se uma tudo mulher que tá de obeu, minha se defende nada, só quem se explicou uma, você é o único que não tá pondo as energia. Yeah, yeah, nta txeka, nta txeka, nta txeka bu energia, que ela é forte, nta admira também pamodi mi, assim, se man ta prende pessoas que nta lida com ele mais, e se eles têm certos eh, nível de conhecimento, eles têm um, un sértu postura ki ka ta ki ka linpu, sa ntende? Ki ka leal, ma na bo asi bus palavra logu bu ta oja logu ma é ma é ma é real, bu sa ntende? Ma é ma bo bu sta bu sta da-l sen intenson di otus kuzas ki ta moderanu pa mal, bu sa ntende? Kila i pa ba subi bu ego pa kes kuzas la, bu sa ntende? Nton, N ka ta odja nun pontu asin, N ta fla, yo, el é invejozu, ô el é, ya, el é, el sta ku tras di buska algun aseitason ô alguns kuza asi, bu sta ntende? I kaba kes kontiúdus tanbe, ya, ta, ta, ta liberta-nu txeu, bu sta ntende? Ta pô-nu pensa, é, é pontu di vista diferenti, bu sta ntende? Ta da-m kuza di pensa, pô, mi sénpri N ta odja, N ta odja bu, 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 bus, bus podcast ku sa fazi, N ta fla, ya, pô, di faktu kuzas ki fla é, ya, ta leba-m pensa más, bu sta ntende? Ta pô-m na otu kaminhu. Nton, é kel-la ki ka ten un présu, mano. Kel-la é. Pesoas debe pega bu ideia mesmu i, Não, ya, não, é, ka di meu, mi N atxa-l. É, ar, Não, mas é, bo ki sta traze-l, é kel-la, é kel-la, bo ki sta traze-l. Ken ki sta não, ben não, ku pratu linpu pa ben da pa ben da si sabedoria ki dja sabe, kuzas ki dja sabe. Ningen ka sa da bu sentidu, el ka sa da di grasa, el sa ta mas dexa pa la. não, mas um é, é ka ningen ka ten posi di sabedoria. Sabedoria é ar, sabedoria é agu, sabedoria é alimentu. Bu sa ntende? Bo, ningen ka ten posi duminiu di kumida. Stadu ki ta tenta toma kontroli di stoki di alimentason pa kontrola povu ku fomi o fartura. La ki ta kontrola imoson. Pur isu ki N sta fla-u, sabedoria ele, ele, ele sta na ar, brother. Nton é parti di adikiril. É kel kuza ki N fla, Samu dja faze otu pergunta. Samu, bu ten ki presta más atenson un kuzinha na kuzê ki N ta papia. N sta faze uns pergunta. Agora imajina, Samu pergunta-m si bu fidju éra gay, éra mésmu tratamentu. Samu, bu ka sta presta minimu atenson na kuzê ki N ta papia. Pamodi si bu presta 1% di atenson na kuzê ki N ta papia, kes pergunta li ka éra nen nisisáriu, man. Un ki Não, é já so. ta já, Hum? já ta faze, já ta faze un, un pergunta retórica onde ele já conche resposta, mas até comemos, e, Mas e até comemos de topada na, na, na formiga. Não, você que ele, que ele, imagina, eu gosto de ler para você quem define, você quem foi quem papia com rapazinho. Agora talvez essa aquele um que as pergunta tipo que você pensa, mas sabe, tropeçando, assim da topada a mim, para vá, sem filho de, olha, mim, você quem fez esse sempre. N fla rapazinhu kel resposta antis di el pergunta-l. Dipôs el ben pergunta-l, kantu N odja li, N fla si, Para, mi N ka splika kel kuza, tu torna pergunta-m el. É modi kel kuza? Ami N ka ta surprendi nada kuza ki Donald Trump ta fla. Ami N ka ta surprendi nada kuza ki Elon Musk ta papia. Bu sabe pamodi? Pamodi dja N sabe kal ki é ses talking points. Ami dja N sabe kuzê ki es ta ben papia. Agora kel kuza di, Samu, modi? Não, Agora bu- ben n pode, n ami dja pode, ami dja N n konta na pode, live. Bes ki dja N papia kel kuza li, brother. Ki dja N n papia pode fazer uma pergunta. N pode fazer uma pergunta, Samu. Hã? Modi? Samu, que eu leva mal. Mas bo jo nasce, mas imagina amanhã bu encontra ma bu pai é gay, kuze ku ta faz? Não, não, é que, é aquele que sempre fala, mais que aquele é próprio, mais que aquele é aquele questão de é que coisa que mim ta falava se minha filha era gay, e pergunta é, Samu para fazer se cabeça que ele pergunta lá, e ó que foi cabeça, se cabeça que ele pergunta lá, ele te entende coisa que mesmo entre ele com seu filho, né? É aquele que é questão. Pamodi, aquele pergunta ali Não, que é pergunta que fazer rapaz, já tem 20 anos atrás, né? não, Ele é problema, é ora problema que teu, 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 já não começa a live desde, Não, desculpa, problema é que já não começa, alô, problema é que já não começa a live desde cedo, a mim não, já não cutuca aquela, que não, bo, bo, olha a página lá, olha a conversa lá, olha coisas lá tudo, aquele que se fala. Se pessoas não que está para ali e não te entende, mas tem coisas que é tão óbvio que botou de lá. Se o filho era gay, aqui tratamento. Brother, se minha filha era gay, minha... Hoje, rapaz, espera, espera, Sadi. Se a filha era gay, não se nunca usei na retórica, se vende próprio, na breakdown de coisas. Nada de levar a volta, de ba, da, da, da. Direto no ponto. Se o filho, brother, ao que tu começa uma frase, você tem que começar com responsabilidade e maneira que estrutura aquela frase, ó. Se o filho, yeah, brother, é minha filho, man. Antes de eu bem com aquele assunto, se ele era gay, repara, mal com estrutura aquela palavra. Próximo vez, se eu querer caçar na qualquer coisa, bota para aquele gay, bota pôr primeiro, talvez, depois bota pôr minha filho para trás. Mas no momento que define aquela coisa que você vai cobrar ali, gosta de que você fala. Atenção, nós temos que entender ciência de palavras e construção de frases e coisas direto. Se é minha filho, você dizer que é filho, de uma definição de filho é coisa. De uma definição mesmo de bom relacionamento, bom com o filho. Você dizer que é amor incondicional, brother? Agora, sabe, mole, a mim mesmo bem bem definiu que ele usa para dar que a resposta ele é para mó. Minha cabeça nem terminou ele tudo que é resto. Se bu filho, brother, se bu filho, sabe, para ele tila, não corta aquele resto, ele é para aquele resto que te importa. Se bu filho era gordo, se bu filho era e, e mo que tá falando, com deficiência física, se bu filho nem se associa e homossexualidade com deficiência física, mas se mostrou, Samu, você se bu tem filho, aparentemente parecendo, ou porque você presta atenção naquele coisa lá, mas Samu, se bu filho, se bu filho, você dizer que é filho, brother? Se bu filho, brother, checa a definição de coisa que é amor incondicional, yo. Por isso que me fala, na maneira que estrutura aquela frase, nem caminha nem vai longe. Se bu filho pode pôr reticências, bu pôr coisa que o crê lá, Samu. Ele era criminal. Se bu filho, Samu, bu sabe que eu sou bem cadeia ali na praia, vai ali na São Martinho, cadeia de praia, ou qualquer cadeia de mundo, bu job tudo hora de visita, bu toja quem é que toja na visita. É que primo, é que tio, aquela pode ter, mas de vez em quando. Mas você quem toja lá, sempre bu toja mães lá. Botou mãe, você para morrer, Samu para mãe, então começa com esse bu filho. Se bu filho que mata, e entra mal cimé. Se bu filho que mata, e entra visita ele cimé. Se bu filho que viola, e eu entra entra xinta junto com ele para tentar. Brother, é para aquele outro alguém que ele pergunta lá, bali Samu, mas para mim, para perguntar se é minha filho, Bu ka para pa intende signifikadu di fidju, brother. Ago, si bu atxa ma se gay o se kel otu kuza e ta muda, no, e ta kumesa ku fidju i e ta termina ku fidju, brother. Pamodi kel kuza li ki nu meste persebe pa N konklui kel kuza la sin sin. Kel kuza ki N fla rapazinhu ki ki é un frazi afrikanu na múzika, ki e fla, Amor di pai pa fidju el é inkondisional, el é for life. É for lifetime. Bu sa ta ntende? Nton, N bira rapazinhu, nu sa obiba kel múzika, N bira, N fla-l, Bu dja bu obi? El fla, Ya. N fla-l, Nton, bu ka meste sukundi-m segredus, bu ka meste ten medu, bu ka meste ten izitason, nen nada, pamodi indipendentimenti, lójiku N ta inxina-u pa bu sta sénpri na kaminhu dretu, mas kualker kuza ki ben, ntende kuzê ki é amor inkondisional, yo. É kel-li ki é relasionamentu. Nton, óki bu ta ben pergunta-m kel-la, signifika ma nada ki N pâpia bo ka ntende, brother. Pamodi dias ki N ten sô na Instagram 5 anu, brother, ta N pergunta, brothers, modi? Ten kuza ki nhos ka meste, é simi óki N ta odja-l N ta fla, uh, brother, nu ten ki leva un kuzinha más, pamodi signifika mi dja N odja, N fla, brother, mi sa ta pâpia sima ki N sa pâpia atoa. Pamodi? Nau, nau, kel-la nhos ta pergunta rapaz la pa tenta kasa-l ku kes kuzinhas li di. Rapara, oia, mi N bai so na si bu fidju. Imajina si N pegau kel frazi li ki N ba ku el ti fin, se bu fidju era gay. Sabe un sabe kuzê ki é gay? Gay é filis, brother. Gay signifika na ingles happy, yo. Ok, ago dja N trokau signifikadu di kel gay Dja N pô-el. Si bu fidju Mesmu na éra fransês. Amo tratamentu, ya, si nha fidju éra gay, kal gay ku so pidi el Samu? Kel gay sosial ô gay di happy? Pamodi kel kuza ki brother sa pidi kel óra, ki el ntende signifikadu di palavra. Es panha palavra filis ô happy, es pô la gay. Bo mi ta ben gosi na sabia, N pode fla, yo, are you gay today? Gay signifika happy yo. Nton, Samu, pa N kontinua pa N para? Bu sa ntende? Pamó, é kel kuza ki N fla-u, nu, é ka ser intilijenti, ma é ser rasional, brother. É ka ser intilijenti, é ser emosional, ma emosional ku siensia, man. Nu ta ntende? Emosional kon siensia. Ke kuzê? Konsiensia, man. Ago, É ka nton, kunsienti. é konsiensia kon. É ka kun, é ka kun, é ka kunsiensia, é konsiensia. Sim, kel, exato, ku essência, man. Nton é kel kuza ki N fla, li na kel kuza ki N fla, pô, brother, sa ben tenta kasa-m ku kel frazi li, sin, sin. Moas, na modi. Nu ten ki li konklui ku kel la. Sa ta ntende kel kuza ki N sta fla li, sin, sin, pamodi, repara, modi, man, modi. Nhos ba foi poesia di fidju. Nton nhos ka ta pergunta pesoas kel kuza la más, man. Fidju, nton é ka bu fidju. Oi, bu fidju. Espera lá, espera lá, deixa-me perguntar-lhe também, horas que, que, que ta fazer filho, ta educar é que ta educar. A nós nos ta estar ali na, na, na rede social, no ta papia, no ta papia, então imagina eh, na bu filho, nunca ta fazer. Horas que um músico ta fazer, ta, ta fazer um coisa, ele ta fazer primeiro música ou, ou ele ta, ele ta fazer badjo primeiro? Modi? Às vezes não tem. Horas que o músico tá, tá, eh, horas que horas que tem uma música, bu ta fazer primeiro, bu ta compor, bu, bu ta compôs a música ou bu ta compôs a badjo primeiro? Primeiro é música, depois é badjo. Ou não? Ah, espera, exatamente. Depois aborda aquela questão. Samu foi uma sem mãe, mamá punha irmão lá para rua para morrer homossexualidade. Mamá poi bu irmon la pa rua pa omoseksualidadi. Ago xa-m fla un kuza i Samu ke keli. N ka sabe si bu mai sta bibu inda, ma si e sta bibu, dia ke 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 ta dexa tera fizikamenti, un di kes kuzas ki ta ba duel, ke ta ben konfesa o ke ten ki konfesa, e modi ke ba asumi un puzison sosial i no un puzison spiritual, brother. Kela N fla-u sertu, mos. Kela marka ma se ka fla nhos el, se ka pidi kel perdon di kela ke kel kiston li pamodi e aji imusionalmenti sen aji ku siensia yo. E ka uza konsiensia man. E ka uza konsiensia na kela pamodi kel parti ki N sta flau li kela e ka asuntu di omoseksualidadi kela e kiston di fidelidadi man. Kela e kel kiston ki N sta flau e fla amor inkondisional. Abo si bu fidju ta mata Bu ta kadia, bu ta kontinua ta leba-l kumida tudu kinta-fera, 3 óra, li Son Martinhu. Si bu fidju ta viola, mai ta kontinua ta leba se fidju kela, abo bu kre fla ma kela é más krimi ki omisídiu, brother? Bu sa ta ntende? É kel-li ki N sa fla-u ma é ka kela ki é midida di nha lialdadi ku nha fidju. Mi N ka sai ku intenson ku pergunta-m kel kuza la, ma. Mi ntende-l asi primeru. Gosi é mesmu é kel kuza di bu mai ki N sa, talvês bu sa pergunta-m kel-la na kel pontu. Ok, dja N ntendeu el midjór. Má é kel mesmu resposta ki N ta da-u ki é kel kiston. Repara, óra ku ten konsiénsia, ku ten siénsia na bu kabésa, bu ta kumesa ta intende ma é ka un asuntu di omoseksualidadi, pamodi kel-la é valoris ki es ta inxina-nu na sosiedadi. Ok, dja N ntende. Kada un di nhos ta poi nhos puzison. Má, brother, ami N sabe si é nhos fidju, si é nhos fidju, Nhos pode ti pui na rua ma mi sabe nhos ka sa durmi en kondisons brother N sabel pamodi si nhos é umanu i nhos ten spiritu ki nhos panha nhos fidju nhos pui la pa rua ya nhos pode pinta papel ki for mamá papá tiu kel ki for nhos pode pinta nhos papel di tudu manera mas nhos ka sa konsienti i sienti di kuzê ki nhos faze, brother. Pamodi kel kuza? Nau! É pa sosiedadi ki bu mai faze-l. É pa inpulsu, é pa inpresiona sosiedadi ki bu mai faze-l. Kel-li é ka asuntu si omoseksualidadi é koretu ô nau, ô omoafetividadi. Kel-li N sa ta papia-u di lójika universal di fidelidadi, man. Mo bu sta dodu? Bu fidju ki bu linpa-l kokó, bu fidju ku nina-l, e grita-u na oredja di tudu manera. Bo, na mumentu ki nhos ten fidju, bu ka ta durmi nunka más kel mes, amu. Pa nhos tudu ki sta li, kenha li ki dja tevi fidju dja sabe kel sonu ku ta durmiba kantu bu ka tinha fidju, na mumentu ku ten fidju, omi ku mudjer, si bo é konsienti, Pó, ten omi ki ta pila sonu la, el é, kel-li é kes tipu ki N sa panhol la, é ka kel-li ki N sa del. N sa fla di omi konsienti, bu ka ta durmi nunka más kel mé, brother. Nunka! Nunka! Non só fizikamenti, mas spiritualmenti bu ka ta durmi kel mé más. Pamodi, si el sta na kama djuntu ku bo, 90 pur sentu di kama el ki sta riba kama ku pé kaskadu, abo bu sta fika na kantu, pô da-l maior N ta spasu. baza-u soku. N ta baza-u soku ku pé ku El tudu. ta baza-u sutu, el ta baza-u kel-li, bu ta tra, bo ka ta inporta si bu da koxi más. Nton, non sô kel-la, bu ta korda na meiu di noti pa bu kubri-l. Bu ta korda na meiu di noti pa poi trabiseru pa el ka kai di kama. Bu ta korda na meiu di noti pa djobe si moskitu ka sa morde-l. Bu ta korda, nossa dor, bu ben fla-m gósi li, se nha fidju si N ta pô-l na rua pamodi, what? Nton splikan so pamodi Ya é pamodi é gay N sabe Yo tudu kel kuza li ki N faze nton foi pa ke man? Bo tudu kel kuza li ki superior a tudu kes li mos No é kel li ki N sta flau ma nu ten ki para pa pensa kel li N ka sta papiau si omoseksualidadi é kuretu o no N sta papiau pa bo odja di valoris ki nu sta dispostu a intrega atoa di kuzas ki nu ta kridita na alma, pamodi kes kistons li sin sin pa fla si nha fidju é gay. Kel é pergunta ki N faze brothers Hélio Batalha ku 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 Batxa ku rapaz dja ten más di 20 anu ki N ta xinta N ta ri pa obiba resposta. Kel pergunta li ki Samu faze-m é pergunta ki N ta fazeba rapazinhus na trenu izersísiu di pensamentu yo. Ke kel kuza ki N fla bes inda oji N fla djam el. N ta xinta ku rapaz N ta fla-s kuzê. N ta xinta N ta fla si, Es ka ta sai kal ki tema. Ó ki nu txiga la fora tudu omi ta dixi di karu, 20 i tal rapazinhu ta dixi di karu. Es ka sai kal ki tema oji. Ta txiga N ta N kumesa ta papia di un kuza la N ta dexa-s ó ki es sta konfortavel na kel tema N txiga N ta fla-l, Brau, Abron, abo, imajina bu fidju matxu bai studa la Brazil, e bai Dja fla omi dja ranja amor di se vida, dipos na kel amor di se vida dja stermina kursu e fla papá N sa ta bai la oki N bai N sa ta lebau pa konxe amor di nha vida Abron ta ri e rapaz tudu ta fika ya ya N fla modi nhos ta resebe nhos ta resebe-s pa ben konxe kel kel algen no ta resebe sin ya oki oki ben e ta fla nu faze un jantar N ta traze amor di nha vida pa ben konxe papá ku mamá ya ya ka ten prublema N fla Abron mo ku ta bisti ma N ta fika ta traze-l tudu pa es konstrui kel senáriu Bon, N ta bisti bazofu. Kuzê ku ta pô na méza? N ta, nu ta, N ta kuzinha kel-li. I kenha ki ta xinta na méza ku bo? Dipôs ta konstrui kel anbienti tudu. Ya, dipôs, i óra ki txiga, bu fidju dja konku na pórta. Tindóin! Ya, mó ku ta fika? Non, ta, ta fika meiu fadigadu si, sen konxe i si menbra. I kel-li, kel otu. Tindóin! Ki abri pórta, Papá! I kel-li é Carlos. Yo, rostu di tudu amo na momento. El ta bira ta pergunta undi ki sta bu mudjer inton? No, é li ki sta kel kuza. Logo ki N fla rapaz kel kuza la, bu ten rostu di 20 i tal omi ta transforma, bra. Li kel ora go N ta fika ta da-l go. Ya, faxi. Kuza ku sta fla? Va, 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 faxi, faxi. N ka ta da-s nen tenpu di ba rasusina. N fla, no, no, ka nhos ben pensa kuza ki N kre obi. Nhos fla-m kuzê ki nhos spiritu sta xinti na mumentu, pamó ó ku konstrui kel situason tudu é moda un filmi. Es es ta xinti realmenti kel mumentu i ó ki txiga el ta fla, Abraon, fla-m faxi, kuzê ku xinti? El ta fla, Yo, uma raiba, man. N fla-l, Raiba pamodi? Nton é kel-li ki N sta fla Samu kel óra ki N fla, Brother, kel izersísiu ki N pasa rapaz dja dura. I kualker algen, ka se si Samu faze-m el ku kel intenson, N pensa ma ma el sta fazeba mi el ku kel intenson, tipu pa N ba fla, Nossa, nha fidju la pa rua, ô se. No, brother. Nos dja nu evolui na kel strutura la. Pamodi é kel kiston li. Ora ki nu ta fala nun kanpu fíziku, ok, nos tudu ta da kes opinion la di kuzê ki é normal, kuzê ki Bíblia fla, ô Alkoran, kel-li, kel-la. Má persebe un kuza, nos tudu ta karega jenétika di antipasadus di nos ki nu ka konxeba, mano, fizikamenti. Nton, nu ten ki ten atenson pa sertus reasons ki nu ta ten, pamodi nu pode sta kondena ti sélulas ki sta ta izisti na nos própi korpu, man. Bu sa ta ntende? N ka sta papia nada en diféza di nun kuza. Ami N sta fla-u sô sinplismenti kuzê ki mi N ta fala ku nha rapazinhu, kuzê ki mi N ta pasa-l i transmiti-l ka kel párti di mi N ka ta ba oprimi, pamodi déntu mi pode sta un rezultadu di un vi, di, pode nau, ta izisti rezultadu di milhons ki oprimidu. Nton mi, déntu mi, É un kaza di kuzê? É un azíliu ki N ta da. Ami, li déntu nha korpu ten ki ser un lugar di kanpu di libertason i di konsentrason, má di kel otu tipu. Bu sa ta repara? Undi ki N ta resebe traumas, má N ka ta entra temor ku dór, ku medu. Bu sa ta ntende? Nton, é kel-li ki é kel kanpu. Pur isu ki N fika kétu, N ka da ninhun opinion. Bon, kel, kel dibati staba nun kanpu sosial. Pulítiku, bu sa ntende, i epistemolójiku, tudu kel ênfasi, obi studu. Kal ki é opinion ki bu ten sobri omoseksualidadi? Mi ka ten nen opinion sobri omoseksualidadi pamodi é arte. Pergunta-m ami ki mi N ta xinti, undi ki mi N ta izisti. N ka sta tenta influensia ningen li ku kel kumentáriu li. Sinplismenti N sta fla, é si ki mi N ta xinti, brother. Ami é si ki mi N ta xinti. Mi N ta transende alén di. Bu ta persebe? Alén di, pamodi mi dja N sabe ma déntu di mi ta izisti i ta persisti. I, brother, mi N ka sabe es éra kenha fizikamenti. Mi N ka. Bu sa ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Imajina déntu bo, brother, epijenétika ta fla-u, bo ten déntu bo tudu sélulas di tudu kes ki ben antis di bo. Imajina kantu des ki éra. Bu nunka bu ka sabe, brother. Nunka bu ka sabe man. Bu sa ta ntende ma el ta izisti dentu di bu korpu yo. I bu sabe ma ora ki bu, é kel-li ki N ta fla broda senpri, é ka medu nen nada ki N sta projetou ma ten txeu bes ki bu ta ben rejeita kel ki bu ta ben ser yo. Nton, bu ta kaba pa manifesta un sertu interesi na un sertu tema i situason E ta ben à tona através di bu posteridadi. I la go ki ta ben kel kiston ki bu ta ben bu ten ki djobe na spedju pa ben labuta ku kel real situason li di ago é ka so opinion ku ta da, ago é bu fidju man, ago é bu netu, ago é bu Bu sa ta persebe kuzê ki N sta fla-u? Pamodi mi N ta da props pa nha madrinha, kes ta fla madrinha. Nton es é stremamenti katóliku i konservador na Stadus Unidus. Gentis di fogu, uma katóliku konservador. Brother! Un dia es txomadu pa un jantar undi ki ses filha, kel últimu, kes ki es ta fla Kodé, últimu filha di ses, nha prima, kuzê ki faze, ben revela ma el é lésbika. Na un jantar di família undi ki sta tudu kes família di fogu na Mérka, konservador, katóliku, ultra direita, brother. Imajina, ma más dodu go é ki labanta filha di minina, netu di nha madrinha, ki ben fla ma el tanbê é lésbika. Yo. Mas é incrível, mano. E ainda, Uma, um filho uma que casa ficou de ouro. aquele dos ali. Hã? Uma casa de ouro. Eles gritam, ui, minha mãe, ui, ui. Não? É, você, não, é que nem aquele que é moral de história. Moral de história, você dizer, sabido. É que na tudo aquele barulho que fazer aquele dia, que foi anos e anos e anos atrás, Úniku fidju ki fika ku es dentu kaza ti inda ta konpanha-s na ses velisi é kel lésbika li, i úniku nétu ki fika djuntu ku es é kel lésbika li. Agora rapara, tudu kel barudju ki fazedu na kel ténpu la, brother, dja ka skesedu, sabidu. Bu sa ntende kuzê ki N sta fla-u? Dja es ka skese kel puzison sosial, kel puzison relijiozu, kel puzison, bu sabe, pamodi na fin di dia é kel amor inkondisional ki ta triunfa, brother. Fla-s pa es poi ses fidju la pa rua. Fla pa es poi ses nétu la pa rua. Pamodi kel amor ki es kultiva désdi korda unbilikal ti kel mumentu ki mininu abri bóka, es ka pode nega-l. Kel-la sénpri ta ser más fórti ki kalker un diklarason ku ta ben ku el dipôs. Nton, mi N sta sienti na kes kuza li, brother. Txeu bês, bu ta obi pesoas ta, Brother, ku ses fidju parse, akredita, man. Ta fika djuntu ku es moradu, ta fika djuntu ku es. Manu, mi, N fla-u, mi N ten nha irmon, e ten, na States, e ten, e ten dos filha, man. Brother konservador, tudu kuza mudjer, mudjer, mudjer. Manu, se filha ben ten kaza ku un minina. Es ben faze ten un fidju, bu ntende? Tudu la é kel kuza, brother. Tudu ta leba prizenti, nha neta, N odja-l ku netu, brother, txeu bes kes kuzas li. Atenson, bon, rapaz ta da uma puzison, Donald Trump, tudu kes di direita li ki sa da omis é di direita. Mano, es ten fidjus i famílias i familiaris dentu ses lar ki bo ka ta da konta, ma es ta kontinua ta ama-s trankilu dentu di kes E kontrapuzison. ta sukundi-s, e ta sukundi-s. Ma, ma mi pesoalmenti, ami si N ten, dja N sabe nha puzison. Ma pron, ken ki kre ten si puzison, kada ason ten un, kada, kada ason ten un riason i kada riason ten un, un suporta. Izatu. Nton, si nhos ka sta priparadu pa suporta, nhos dexa. Pur isu ki txeu bês N ta, es ta fla, Nau, mostra-m kuza. I N ta fla-s, Odja, ami N ka pode mostra-u kuza, pamodi nha lus é nha lus, bu lus é di bo. Si ami N konsigi atxa un kaminhu ki é bon pa mi, si N ba da-u, bu ta barodja u ta mata kabésa. Nton, kada un buska se lus. Pur isu ki txeu bês nhos ta pergunta, Ah, si ami, si éra bo, ô da-m livru, da-m kel-li, da-m kel otu. Foi Supreme ki mostra-m kel-la. Ami antis éra algen ki sô algen txiga na mi, da-m livru. Ami N ta parti nha kabésa, N ta da algen livru, algen ka ta lé. Dipôs N kumesa ta persebe ki kada un ten si kaminhu, kada un ten si libertason. Nton, asvês, envês di nhos kumesa ta faze keston na algen, nhos faze keston na nhos. É, é sima algen ki nhos ta lé Bíblia ô nhos ta lé livru di revolusionáriu. Anos nu ka sta lé pa lé, nu ta lé pa ser. Si bu krê lé Bíblia, lé Bíblia pa bu ser. Si bu krê lé Koron, lé Koron pa bu ser. Si abo bu krê lé algun, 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 algen ki é sabidu, lé-l ma pa bu ser. Si abo bu krê muda, muda, muda mentis, antis di bu muda mentis, bu ten ki ta muda bu menti primeru. Nton, é txeus kestons ki anos nu ten ki ta poza na nos kabesa antis di poza na, na, kestiona na pesoa ki sta bu frenti. Pamodi anos nu ten ki ta ser, nu ten, nu, i primeru pesoa, i primeru inimigu ku ten é ka kel algen ki sta buskau pa mata kabesa, nau, é bo propi. Nton, as vezes, antis di nhos faze, nhos pergunta algun kuza na algen, nhos pergunta na nhos kabesa. E kela, sabe, Luracha, a mi, e kela própi, mas e ki problema é input ki nu sa ta ten. Bu ta odja, bo ka ta atxa nun lokal ki bu ta prende kuzas ki ta levau, bu sa ntende? Kes kuzas bu ta Ok, prende di ok, ok, padrinhajen o di pesoas ki sta ok, na redi sosial ta fala ok, so, e ok. asi, bu Bu sa sabe, ntende? bu Nton, sabe, inda antis di onti N ta papia ku, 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 onti ou oji, N ka sabe, N ta papia ku el tudu dia. N ta papia ku el I dipôs nu fla un kuza, Bu sabe undi ki N prende tudu kel-la? Ami primeru N tinha 11 anu, nha pai móre, ten un amigu di meu ki ben ki da-m livru di Malcolm X. Ami lé-l di tras pa frenti, di frenti pa tras. I dipôs bu sabe undi ki nha konsiénsia ba muda? Foi déntu prizon undi ka tive ningen pa nen nen pa da-m kuskus ku leti, foi la déntu ki N kumesa ta muda. I dipôs N txiga na un konkluzon, ti algen ki sta la fóra, ki sta livri, el sta na un prizon. I timenti bo bu ka sai di bu prizon ki bu sta nel, ki bu ka sufri txeu pa bu persebe un kuza, bu ta fika sénpri na kel prizon. I envês di bu sai di kel prizon ki bu sta, bu ta odja na pesoa ki sta frenti di bo, bu ta fika ta kistiona-l. Má abo bu ka ta kistiona bu kabésa. Exatamente, desculpa cortou, mas abo si bo nem bu, bus pais ka ensinou, bo na rua, na em volta di bo, bu ka odja, bu ka ta sabe nem si tem, bu aquela ideia, bo, mi txeu Ami coisas nem ki Supremo ta fala, mi ta sabe nem si te existe, pamodi abo é várias horas di lê livro pa bu sabe história, pa bu conxe bu cabeça. Aquela é, bom, Bo mi mo pa txiga mi, hã? mo txiga mo ku sta li bo ale li dentro bu sta li Hum, dentro ku nos ka si né yeah. É kel ki N sta fla-u, brother. Nos é moda, nos é moda água, kaminhu ta fazedu i nu ta sigi, man. É kel parti li ku sta fla, ma modi? Ma modi bo ali li? Bu sabe ma ten un monti inda ki ta ten más di 30 anu pa txiga undi ki bo bu sta? Ma dja bu li. Bu sa ta ntende? Ué kel minina ki N fla-u kantora la ki fla Kabu Verdi kontra Kamarãu. Brother, imajina distánsia ki el sta. Ma bu ka ta kridita ma kel minina la staba na kaza di un líder undi ki mi N ba papiaba na kel últimu dia. El ki ganhaba kel kuza di kaza do líder, si não me engano. Mi sa papiaba, nha, nha último tema ki tinha ki Kumba leba-m pa ba papiá na kaza do líder foi afrikanidade. Imagina, é por isso ki kel kuza la foi pesoal pa mi, pamodi N bira N fla si, mano, abo imagina, tudu tema ki N papia, minina ka fiksa nada, pamodi é ka era se momentu, é ka se spasu, é ka se argumentu, pamodi pa nen ka, é ka sabe nen ma kamarãu ka ta izisti, ma kamarãu ma é un marisku, ma é ka país. N fla si, uau, é ka ntende. Nton rapara, mo ki bu ta sabe si bo bu ka tene, bo natureza ta kuida. Bu ta ntende? Natureza ta kuida. Nton, pur isu ki mi N obi tudu nhos kes argumentus ki staba skrebedu, pur isu ki N fla nhos, ninhun argumentu N ka sta fla li ma é inválidu ô ma mi é a favor ô kóntra ninhun argumentu. Ma tudu N fika ta lé, N fika ta obi, N fla, sta exselenti. Es sa ta konversa ku kunpanheru, ma mi gosi fika ta lé go tudu go kultura di undi ki kada un sa ta ben, pamodi kes opinions la é baziadu na un totalidadi di akumulason di kultura. Iau. Bu sa ta persebe? Pur isu ki N fla si, é super interesanti. So ki un dia, ma rapara, N ka faze kel pergunta li pamo pa N fla si, si bu fidju ben ke fla-u kel-la, kal ki é bu reason? Pamodi dja N sabe ma kel kuza li é konpleksu, pamodi la N sa ta entra nun pontu divinu ki é amor inkondisional. Bu sa ta persebe? Nton, N ka kre ba djugaba kel-la komu un ilimentu, ma nton, e fla Deus é amor, ma Deus é ka é ka un pesoa, é un karáter. Bu sa ta ntende? Nton é kel-li ki é kiston. No, ma Bíblia ta kondena. Ya, Bíblia ta kondena traison ó ki un mudjer trai. Ma é mésmu kuza ki ki kes fla ma Mesias bai na kes ómis fla, Pamodi ki nhos sa ta pidreja kel mudjer li? No, é pamodi e trai se maridu ô e komete un atu eradu. E fla, Kal di nhos li? Para! Dentu di kondenason ten, e ta absolve-u. Nton, No, es ta fla si na Bíblia ma sodomites kel-li. Nau, mi N sabe di kel-la tudu ki sta skrebedu, mas si bu panha bu lé mésmu dentu di kel kiston la, ten tantu kuzas ki pur isu ki N fla brother, N fla, manu, bu sabe ma na mésmu Bíblia ki bu fla ma omoseksual, N ka sta, di novu, N ka sta difende nada, N sta fla-u kel mésmu kuza ki N fla Oracy sobri kel monumentu, ki nu ten ki ten bons argumentus mésmu pa nu uza sertus ilimentus pa nu ta kasadu na el, ki óra ki N ta obi brothers ta uza, pur izénplu, Bíblia ta fla. El fla, Brother, bu sabe ma Bíblia ta fla ma si bo é ka kazadu, ma sta sô ku un mudjer, nhos ka kaza, ma bo é igual a un asasinu? Ah, brother, ya, el fla, nos é sodomites, ya. Nton, lógiku é ma sta kel mésmu infernu di kel brother ki mi sta ta fla li ma el é omoseksual, brother. Nton, si nos nu sta na kel mésmu infernu, so what's the deal, ya? Bu ta ntende kal ki é kazu li? Pode fala la. E festival ki es ta bai, es é ka sodomita tanbe? La festival ta sarabudja, ta ta ku sexo diskontroladu, ku droga, ta subi, ta bai, ta ben, es é ka sodomita tanbe? Nau, ma ami é kel-li ki N sa ta fla-u ma po ten kel kunplisidadi i kel empatia ki kel karáter di kel Mesias ku sa fala di el li ten. Pamodi, mi é kel-li ki N sa fla-u, sabidu. N prende através di leitura, kel kuza ki N ta lenbra sénpri N ta fla-bu, N fla-u, sabidu, para, ten Bíblia ki igreja uza, ki ta uza pa se distinu, má mi N sta fla-u na undi ki N tra ensinamentus i undi ki N kumesa intende igreja na kel épuka, ki éra stadu, i bu ten kel un Mesias li ki é kel figura ki ben anti diskursus ki staba dentu di igreja i mesmu leis. Pamó, bo bu ten inda un monti di, dentu di kristianismu, bu ten un monti di subdivizon di krensas, yo. Bo bu ten adventistas ki ta fla sábadu debe guardadu pamodi el é, bu sa ntende, sta na mandamentu. Otus ki ta fla, nau, Kristu ben, el ben absolve kes leis di Moizés. Nton, bu sa ta persebe kuzê ki N sta fla-u? Bu ten kes pontus li di pa N fla si, Bon, ma undi ki N ta tufudja déntu di kel-li? Nton, un ténpu N fla un brother li, un brother di igreja adventista, N fla-l, el fla, Modi ki bu sta bu spiritualidadi? N fla, El li ta tenta lé sô linhas brumedju. Não, N fla si, N sta li sô na brumedjinha. El fla, Brumedjinha modi? El pensa logu ma N sta obi di vagina, ma N fla-l, Brumedjinha na Bíblia. Kuzê ki N sta fla abel? N sta tenta lé sô kes linhas vermelhus, pamodi na Bíblia linhas vermelhus é sô palavras ki Kristu fala. Yo, N fla-l, N sta tenta dexa kes linhas, kes otus linhas ki é interpretason di, skritas di, i stórias di, pa N tenta intende sô se diskursu, pa N mute tudu kel otu konversa, pa N tenta intende. Kuzê ki sô sa fladu ma el é fla. Nton, ma kel-li é un kuza ki N dura ki N faze-l. Kantu N fla-l el, ma kel brother el ten más di 30 anu na igreja, mos. Kel kuza panha-l una bedja, el fla, Modi? Mo é si memu? Bu sima nunka ka pensaba kel-la? É kel kuza ki N sta fla-u. Talvês bo pode pensa ma mi N ten ki bai igreja pa N batizadu na igreja pa N txiga kel konkluzon li ki é prátiku, yo, ki é tune out the noise. Você N blokia kes noise, kes barudjus tudu ki ten dentu di Bíblia, pur izénplu, kes tudu kes otus kuzas, desdi Velhu a Novu Testamentu, kartas di kel-li, kartas di kel otu, N bai sô na kes létras brumedju. Kes létras brumedju é kel kuza sima bu sa ta obi diskursus di Amílcar Cabral, pur izénplu, versus kuzê ki algen sa fla-u sobri Amílcar. Bu sa ta ntende? Nton, Ora ku foka, literalmenti, bu ta bai na Novu Testamentu, bu ta panha so kuzê ki Kristu fla, nau kuzê ki pesoas fla ô ma Kristu fla. Diretamenti é un otu frekuénsia, brother. Yeah. Bom, pergunta lá. Não, mas, mas igreja. Yeah, pergunta é essa na Bíblia lá, pô, mi está assim, Kabbalah ou Torá ou que Bíblia de Etiópia, tem uns assim, pô, mano, tive cruz Etiópias ali, Tem uns bíblias lá, você entende que, que isso. Real. Minha tenda fala alguns de língua assim, mano. Creio hoje Amari. assim, cal que um que um tacha me assim, pô, tem mais, pô, estar mais perto de Ruth, né? Kel ki brother fla, dja dura ki N fla-l ki Common, Common un grandi MC li ki ta fla si, ki N obiba el na 98 ta fla kel kuza li. El ten un son ki txoma GOD, ki é Ok. God. God, kel múzika signifika God, bu konxe múzika li? Múzika N ka konxe, nau. Ok. Nton, kel álbum li txoma Retrospect for Life. Bu sa ntende? Retrospektiva pa vida, man. N obi kel kuza li nun épuka ki N sta na transformason spiritual. Leituras i leituras. Nton, tudu kes kuza li foi instrumentus i utensílius ki mi N dadu pa N leva, bu sabe? Pur isu ki N fla-u, na mumentu, Kumesa nen fadiga. Bu ta mostradu pesoas, bu ta mostradu múzikas, bu ta mostradu situasons. El fla ma Deus ka ta da ómi más ki kel ki el pode aguenta. Nton, nunka bu ka ta ser perdedu. Literalmenti, i N sta fla-u Deus kómu difinison sima Common fla na God, G-O-D. El fla gaining one's definition. Bu sa ntende? G di gaining, po ganha, i own, ki é bu própriu difinison. Kuzê ki signifika? É ka bo pa ba difini kuzê ki é Deus, má é kel kuza li ki el sta fla-u, situasons undi ku ta diskubri mésmu ma ka sta bo sô. Nton, txeu bês nu ten kel kistons li di ntende ma N ten ki sta djuntu ku pesoas di mésmu relijion pa N persebe Deus. Nau, nau, é ka kel-la nau. É kel parti di ki kel kuza ki N ta fla sénpri, kel poezia sélebri di Tupac ki el fla, Kantu N sta mi sô, Na perdison i izolason N ka odja ningen sinon Deus Kandu N sta mi so ta txora, ta klama Na nha dor N ka odja ningen sinon Deus Nton el ta da un monti di difinison na kel solidon ki el staba el so ki ningen ka parse Dipôs el ta fla, Gósi bu ta pergunta-m kenha ki N ta da nha amor Lenbra? Inkondisional a el N ka ta odja ningen sinon God, yo Nton é kel kuza ki N sta fla Un fidju É un dádiva divina, yo. Nton, pa broda ben pergunta-m si nha fidju é gay, broda, nau, nu ta para la na kel parti di é, é ka nen nha fidju. É un benson divinu ki mi N dadu kel priviléjiu di li na téra partisipa na un fazi di se dizenvolvimentu. Ami é se anju protetor i el é nha profesor. El é nha master teacher. Nton, broda, Bu ta atxa ma gay é asuntu ki mi N sa ben releva peranti fidju? O ke no, brother, na tudu kuzas é kel ki N sa fla-u, é un love supreme, it's a love supreme. Nton, ora bu ta obi kes kuza li, bu ta obi kes momentu, nton kama na kel múzika e fla, ke ta fla sin, na, lembra kel álbum Retrospect for Life, G.O.D. É, é kel parti ki N sa fla, bo, bon, dja N ba na kel álbum, dja N viaja, gosi N sa ta obi. Dja N ta fla mi di, eh, di, di Bíblia, normalmenti, di, bon, perguntou di Torá ku eh, Kabbalah, kes, kes Bíblias la, você nem... Múzika, dja ben, dja ben ser, kel múzika G.O.D. Na kel Yeah. múzika tem parte ki ta fla sin, Quran, Quran or the Bible, to me they all vital. Oia, uma ke ta rima-l, man. El fla Quran or the Bible, el fla Coran ou Bíblia, to me Yeah. they all vital. El fla pa mi tudu dos é vital. El fla you gotta read them boys. Você fla bu ten ki lê-s. You just Yes. can't, can't you just can't skim them different branches of belief. El fla ko bai só ba pasa por riba di diferentes krensas ki ten. Você entende? Pamodi el fla, el ten kel parti ki el ta fla sin, e el ta da-u kel difinison pa bu. El fla, Óra ki tronpéta sua, pamodi kel-li é tudu versíkulus bíbliku, el ta fla, Óra ki tronpéta ben sua, only, el ta fla kel párti ki el ta fla, only 144,000 is gonna get home. El fla, Óra ki tronpéta sua, é kes 144 mil di kes ileitu di 12 tribu ki ta bai, ki ta subi. Repara, mi N tene, mi N sta na nha adolescência, ami N sa ta obi, mi, imajina, mi N sta so ta lé Bíblia ki txiga ben na mi si, bro, Alkuran, ben na mi, bro, N sta so ta lé ta tenta intende, N ta txiga N ta pasa na un múzika di kel tipu li, N ta pasa na un MC ta fla un kuza di kel-li ki é kel resposta ki bo pergunta gosi li. Ki é kel resposta ki N da através di kuza ki mi dja N vivi, man. Pur isu ki N fla-u, N fla asin, No, no nu ka meste ben pensa pa nu splika, no. No nu ta konta-u stórias di vida ki é tistimunhus, man. Nton, é kel-li ki bu pergunta-m ki é el, kel-la ki é resposta. Quran and the Bible, to me they are vital. They got truth in them. El fla, es ten verdadi na el. You gotta read them, boys. Nton, repara, brother da un, e da-m, si antis N sa ta leba el, kantu N obi-l, N fla si, no, kel-li é ka sô un CD, kel-li é ka sô un rapper ki sa ta repa li, kel-li é un komandu pamodi modi ki kel kuza li forma. Nton, N panha se tistimunhu, N fla, el fla, you gotta read them, boys. They got, they both got truth in them. Nton el fla, óki trompeta sua, only 144,000. Nton é kel parti ki el fla, whether you saying in Jesus name or Hamdulillah. El fla, yeah. bu pode sa ta fla na nomi di, di Christ or Hamdulillah, ma yeah. txeka li. El fla, ora ki trompeta sua, é só kel 144 ki ta ben, pamodi el fla, whether you saying in Jesus name or Hamdulillah. Kuzê ki ta ben konta é bu sabe kuzê? É manera ki bu trata pesoas, é manera ki bu vive, é manera ki bu obdese kes mandamentu. É kel-la ki ta ben ileje-u na kes 104 mil. Nton, lójika é, ka ten un fórmula izatu di livrus ki é pô lé, ka ten un fórmula izatu di kal relijion ki bu ten ki pertense, ka ten un fórmula izatu di kal país ki bu ten ki nase na el, ka ten un fórmula izatu di ki situason ikunómiku ô finanseru ku meste nase na el, má sinplismenti bu torna bu kabésa un veíkulu, un kanal undi ki kes verdadis li ta flui, brother. Nton é kel-la ki é segredu, brother. Você ta ntende? É ka ten des. É ka ten des, brother. É tudo des. Você ta ntende? Txeu dúvidas, mi. Pamodi ten txeu kontras, bu sa ntende? Por exemplo, abo na Etiópia ten 80 bíblia ki kila, abo, pamodi es ta faze, transmiti txeu, i la, la é otu, mas gosi dja dan otu pontu di vista, ya, kila dja, dja nos. Es tudu ten truth in them, pamodi verdadi é universal. Nton, verdadi, sima ki el ta fla, nos tudu nos é móda un vazu ki kebra, i kada un di nos ten un padás di kel vidru ki sta kebradu na kel vazu. Nton, kel verdadi, el sta fragmentadu. Nton, lójika é óki nu djunta tudu kes la pa nu txiga un verdadi. Kel kuza ki nu sta nel oji, ningen li ka tinha un verdadi. Nos nu tinha padás di kel verdadi i nu sta ta tenta djunta-l pa nu odja kel vazu li el é modi kel vazu ki é kel verdadi. Nton, é kel ki el ta fla ma Deus ta kebra ómi pa torna rekonstrui-l. É kel parti li mésmu di fragmentou en partis kel kuza ki N fla oracy ki sabidu fla li oji, ma nu ten ki prende kria na sufrimentu. I repara, ómis ku mudjeris di más susésu na kanpu, pur izénplu, finanseru ô kalker kanpu, é kes ki más pasa sufrimentu, man. Odja na Áfrika kes ómis multibilionáriu ki bu ten, é sô self-made men, é sô ómis ku mudjeris, é sô ómis ku mudjeris ki sufri na ses infánsia, brother. Bu txeka, karbon ta produzi diamanti. Nton, non sô na komu pedra presioza, mas komu seres humanos, brother. Ma nos nu ka kre sufrimentu. Ma bo dje flou pa bu odja ma é sufrimentu ki ta produzi bilhons, man. Bu sa ta ntende? Ma nu ka kre kela, nu kre kel kaminhu fasil pa nu txiga la. E fla, no, tudu kuza ta sirbi pa fortalese kel ki sta dentu di fe. Ago, mi N ten ki sta na igreja pa N ten fe? No. N ten ki pertense a relijion? No. N ten ki ser kriston o musulmanu pa N intende kela? No. Pamodi bu sabe kuzê? Lei universal, man. Bu sa ta ntende kuzê ki Kel ki Common fla, God, gain in your own definition. Di akordu ku vida ki bu sta vive, ntende difinison di kuzê ki é God. God é ka pesoa, é un karáter, é un esênsia, é un kultura, brother. Bu sa ta ntende? Nton, ami N ka ten ki ben na bo pa N fla-u, Deus é matxu, ô Deus é gay ô é ka gay, ô Deus é, é, é Kristu ô é. Bu sa ntende? Pamodi é li ki ben parse ku kel subdivizon ki nu ten, kel konten, kel kontenson li di monti subdivizon ki nu ten dentu kristianismu, sentenas di igrejas, man, di dinominason dentu del. Dentu di islam bu ten subdivizon. Pamodi kuzê? Ami N ten ki mostra-u, brother, ma Deus é si. Bu sa ta persebi? Yeah. É monti pergunta, monti kuza, mo. Abo si mesmo na Bíblia ta sta Deus fazendo semelhante a ele, abo mulher é fazer semelhante a ele também, tem Deus. Aquilo que as coisas é Não, mas fudido, coisas de bom, prende é tchau. bom, mas bu ta bai na, bu ta bai na Bíblia e ta fla ma Deus kria homem ku mudjer. E kria, e kria homem ku mudjer. E e fla, façamos. E fla, Fasa, bai la bu ta odja-l gosi li, djobe-l la. E fla, Façamos. E ka fla, eu faço, nau. E fla, façamos na tudu aspectu di, plural na nos tudu. El, el é propi nomi di sel. El é ka pesoa, nau. El, Adonai. El, é ka el ki ta ponta dedu la pa kel otu algen pa fla el, nau. El. Yahvé, Elohim. E aí, que era mesmo. Exatamente, Elohim, é, é que ele yeah. pode ter um outro essência, uma outra pessoa, não. Ele é, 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 é nós, eu. Você tá entende aquele essência, aquele caráter, você tá checa. Então, a hora que eles planam uma Jesus voltará, significa, me, mori, explicando, é aquele que na fabra que tem na igreja, o pastor fala, ok, se Jesus está volta, então é, é que está ali. Ou não, este ali tem. Ya, brother, nu ten ki pondera nos linguagem pamodi bu ta ka fla mininu ma papá sta, ma papá sta ta volta, significa ma papá ka sta na casa. E si, e, e si fidju ka ten bon konsiensia, bu sabe kuzê ki fidju ta fika ta faze, ta da so pa dodu, e ora ki ta ma sta ta quase ta volta, el é ki ta pondera se komportamentu. Bu ta txeka. Nton é keli ki N sta fla sin, No, ami, nton, mora nha rapazinhu ta punta-m. El fla, bo nton, i es ta fla ma Kristu sa ta volta? N fla, fidju, volta no. El sta dentu di bu sélulas, yo. Ah, ok. El ta kóre dentu di bu veias, yo. Bu sa ta ntende? El ta izisti dentu di bu konversa, bu diskursu, bu diálogu, man. El é. Bu sa ta ntende? Nton, kel kriansa ta kumesa ta persebe kel linguajen di sedu, ma el é ka kriolu, el é divinu. Oh, nós é crioulo, nós tudo, nós é crioulo. Não, nada, me é divine, yo. Você tá percebe? Yeah, aquele é um limite que expõe, mano. Aquele é um limite que expõe. A nós, já se alguém que sentar, já não toma assim, nós grande já toma, já, já não tá bem padrinhado assim, não tá toma aquilo que não dá, que não ensinado. Não, mim tá respeita minha mãe, aquilo que minha mãe já falou, já faz, e mim tem que tá fazendo também, para mim, se nunca faz, nunca se respeita minha mãe, nunca se tá sigue minha mãe. Ya, kes kuza la, bu sa ntende? Dipôs bu ta ben fika la asi. Kuza ki lei fla go, lembra ke ke kuza ki ripiti sempri ke ta kantu es ta es ten kes mos kes stórias li, stórias di parábula ki ta sirbi pa nos tudu. Kel kuza ki es ta fla ma Kristu sta na meiu di multidon ta ta papia na kel na kel kaza o kuze, un algen djobe pa janela e fla-l, Oia la, Mesias, oia la, odja la, odja la bu mai ku bus irmons sta ben. E fla-s, Nha família é kes ki sa faze the will of the Father. Nton, kel kuza la ki el fla sin, ki difinison di família? Ades N fazeba un live ku brother Bruno la na na Suísa ki era kel tema li, ki era nos identidadi. Ke ki identidadi ki bu sa ta papia-m del li? Identidadi di pasaporti di tera ou un identidadi di kriston más profundu? Bu sa ta ntende? Pamó kel kuza li, nos maiores opozitoris a nos krisimentu spiritual txeu bes é kes pesoas más pertu di bo fizikamenti, má é kes ki tene-u más distansiadu di bu pripózitu i lójika spiritual na tera, brother. Oh, that's my mother. Oh, that's my dad. I love him. Brother, ta papia-u di bu konprimisu terestri biolójiku, kel-la dja N ntende. Mi N ka sa kistiona-u kel-la. Ami kuzê ki N sta fla-u é, Di akordu ku verdadi ki dja bu konxe li sinsin, bu mai ku bu pai realmenti sa pirmitiu pa bu kria la? Nope! É kel kuza ki N fla brother onti noti N sa partilha ku el, N fla brother, abo bu sta dentu di igreja, bu sta so ta lé Malcolm X i bu sta ta lé kel exselenti, ma prublema é ki dentu di igreja ku ba fika ta post kes kuzas li na bu pájina di Instagram o Facebook, bu sta ta korda ira di bu propi menbrus di igreja i pesoas íntimus di bo dentu di igreja sta ben ataka-u pamodi kel-li es ta konsidera kuzas di diabu. El fla, Nton, kuzê ki bu faze? Kuzê ki bu faze? Nau. Kuzê ki bu faze? Bu ten ki skodje li. Skodje siginifika ô bu ta sukundi Malcolm X, bu ta lé-l na, na sukuru, sô pa bo. Ku bo ku bu Deus, boka fitxadu. Ora ku ben bu pode papia ku mi sobri kela, ma bu ten ki skodje brothers ku manas ki bu ta leba kel asuntu la pa papia ku el. Ma ka bu pensa ma bu kongregason nunka sa pirmitiu pa bu abri boka pa bu fla Malcolm. El fla, Modi? Bu sa ta Yeah. persebi ki flau? Já entendeu? In order to gain, bu ten ki ta sai di zona di conforto, di kuzas ki dja bu ya teni adaptado. Yeah. Yeah. Entende Gosi, libertason spiritual ka ten nada a ver ku bu mai ku bu pai. yeah. Pamodi si Nada. es ten kel alinhamentu mesmu spiritual, skese yo. Ya es ta amau, ma es ta amau nun konprimisu sosial. Es é bu mai ku bu pai, es kuida di bo, es ta kel kuza ki N fla bo, kel amor inkondisional, es ta dau másimu ki es es sabe, ki es pode. Ma txeu bes es ka ten más ki kela. Es ka pode ben dau kel libertason pa bu fla si, yo, pamodi ki nhos pon kel nomi João li? Bu tiu txoma João. Um, yeah, kela é. Signifikadu. Yo. Ma brother, eli fikanu um minutu pa live txiga 4 hora, 4 hora Instagram ta blokia, sabidu? Gratidon, mo, credo. Aham. Benção, yo. Bom, e ta fitxa gosi li, nem ka da konta, sa 3 hora e 59 minutu, nu xinta 4 hora na live li, ta ben fitxa gosi pa N pô-l na YouTube. Ok. Ok. Yeah. Benção pa nós. Nu sta. Não A mim sei. sta di outro lado, mas sta ku nós mesmo. Sta ta prende manente. Gratidão, mano. Sabira bo, Ok. rádio O, ta o, ben sem hoje, hoje um carronca sono, está bom, está 3 horas ali, 3 horas e 20. Obrigado pelo espaço. E a nossa luta continua sempre naquele mesmo estrada. Gratidão mesmo, mano. Yeah, exato. Nhos bai na YouTube, nhos ta, txan bai, txan salva li anti perdi. Nhos ta bai la, nhos ta odja ripitison la. Paz pa África Continental la. Yeah. Peace. Yes.